tātou tino o whaasoi fwai au. Talo flava o talafoma le si ufonga le lau mua mo le so luas fulfito me lua fe lua lua. O le so wa whaatau nu inai le wha moe moe o le leitio o le si ufonga o le lau mua e ala ilana leitio foni. O le whaanaunau o le komiti whaatonu po le sili ma le au nanga ina ia umia le leitio sona ia lava fale whaatino i le tautua. Mō tausanga o luma. O le si ufufonga le lau mua po le Samoa Capital Radio o le leitio Pasifika mo mole na amataina i tutono New Zealand. Ma o lana ta iala whaatino o le whaafia a o whaailoa la patai ma whaaola tu ma ngā nua Samoa. Whaatasi ma le soifuanga whaaleanganga e alai le whaonganga o lana lavanga ngana. O le masina fōu e atoa i le tolu se fulu tausanga. Talo na whaawaena le leitio a le si ufufonga le lau mua i Wellingtone. Le walua tausanga, talo na whaatino lana tautua mai lona ofisa i Kevin i Porirua. O le leitio foni le so, whaatoa mai a i leitu lai 5 i le afiafi. O le afiafi o le so sa o lumana i nei, luas fulu i me i leitu lai o no tolu se fulu, o le a whaataunu uina i le sauni ngā lotu, wa tāpena ina lea le maaftanga whaifi au so o whaatasi, a Wellington e Porirua ma le Heart Valley, e whaamanatu ina i le ono se fulu tausanga, o le mālotu to tasi o Samoa, ai le ngata i lea, o le atitala aloa ia i fo i male vai asolanga ngana Samoa. I le malo le kalesia e whakasa Heart Valley i nai, o lo tatala le avanoa mo so o se tasi fia awa i le sauninga. Ma ua tāpena ina fo i le mamalo le maaftanga whaifi au le iputi i le mai ai o le sauninga. E mai alawai asolanga ngana Samoa i le asoto nai whao yuni. Ma o le autu o le nei tausanga, whaawau le fōlaunga i le va au tautai. Na ta wale tamaita i Balemia Jacinda Ardern, o ana whanutanga umalava saya i Washington i le United States o Amerika i le asoa nanafi, sa langa ai le mata upu o le toe lau liliung o le tula whono i whana. Wa whitau i le taunu watol whai ngā malanga ma le asesinga le tamaita i Balemia i le United States o Amerika, ma le ngā yoinga lea na whai e se talavou, na ia ta whana i naini tamaiti a onga, ma maalili wa i le to asfuluiva o tamaiti, whaatasi e mani whaia onga se to lua. O se tasi na whelo i atu i ai Ardern, o le senator o le vaenga whaia le Republicans, Mitt Romney, e luas fultasi miliona dala New Zealand ni tupe, na foa i atu i le li senator mai le asosi mo whana i le United States, po le National Rifle Association, na ta ua Ardern. Sa tau sisia lava le tutusa o ana saunoanga na whaia, ia i lātou uma sa whailo i atu iai, ma whaasoa tu fo iai le sila fio ni usila ia ma tā upo, ma iai lavalo na taltonunga e ma whai o na whaia ni suinga. O le osfa ingai malu mo salemi kalai stete le luafis fuluiva, le ana malili wele to limas fultasi, o lo winga iai le saunoanga le Balemia. Wa folofola atu le minista o Leo Porto Williams i tangata o Kilani, o le aiele taimi e whai fuai whetau wa inga keni o lo tutupu, pei taina tā ua e whaapea, sale i mawhaiona i a sauno e winga i ni mata upu, e whaapea ua sili atu le to o te leo tangata fōu e au i kengi, na i lo le whainu mera o leo fōu. I le whailo inga matu stala i le asoa na nafi, sa whasilingi e le tamaita i minista, e whaatatau i le whaonganga e ni kengi o whana, ma whaapapa i tutono au Kilani. Lea sa ia folasia ina i fo i leono miliona tālao ni vai ngā tupe fōu e langolongo ai pisinesi i e o so whai e tangata. Whao ngā ina i ta avalenga oi e whaalea ngai whale o loa. E fitu ni ngai oi ngana ta whana mai ai ini ta avale ni pulu whana ngai ini whale i le pō lea solua. Na ta ua leo i lea solulu o ngā oi ngana i sa tutupu i le vao kengia le Gillabees ma le Tribesmen. E lua whale na whaaleanga ina i pulufana e le iseso o tanga i ni kengi na sauno le Minster e elo na talitonunga. O le a whaatino ngā luenga leo ina i a vave na whaamuta le a whaafita auli ma ia mawhai fwoi o na lātou maua ma whaasala ina i lātou lo whaia i a mionga.
Sa taʻua ni ripoti le One News, o le silia ma le 10% o kampania na whaale tonu i le tausaga taluai o kampani faufale. E le tasi se whaafita au leo whea ngai mai a kampani. E le ngata o tangata whai ngā luenga, ma le lava o mea faufale ai whaapea foi i le si itia o tau. O toi whaapopo atu iai ma le tāpuninga po le lokanga o saina ona o le whaamai ma le whaatuai o au nanga i wafu i Shanghai. Wāti le ile tele o whaafita au leo whea ngai ma le whela wa inga outa i le lalangi. Ele ile wātu nei na whaeloa ile ngā onisi o kampani. E au fiele Armstrong Downs i Wellington. Ai ona yaso utona i atu. Na whaale tonu i fol kampani faufale i tauranga o le Oceanside Homes. E ripoti na whaeloa le One News na ilo ai. O le sitia o ai tā lafu ua mawhaile ngā o le kampani. Talo mai le amatanga o le tausanga nei, e iwas fululua kampani faufale na tōwhia ina nisi, e whaawa wina au nanga masa ili ni tope e tutongi ai tā lafu. E mai leo whainga atu ai whasela iwas fulfaa. O lo mawalunga te isi atu, na ilo le pili o ta lava le nei le tausanga talawai. Na whaalia le kovana o le faltupe whaale o leo New Zealand, Adrian Orr, o tau ngā luenga tutele mga luenga faufale o se whaamata utele lea mō tutonu lava le atunuu i le tau le soifuanga ma le tamao a inga. Sa matua lele le lava le vainga ele mata ngā luenga mō tamaiti le oranga tamariki, suwinga le polkalame ono se 10 miliona tālai fisoso ni ei tamaiti na sawai na matanga. E tu sai masei loilonga whaatuma oti, i lea i loilonga, na whaalaulo i nātu i le leite o New Zealand, na whaalia ai sa fōlinga mai o le vaenga na ngā lulu e whaatumu vaenga sa misi i nei au nanga, sa le au sia le tūlanga e te tau na i ele whaatinonga o ngā luenga, e le lava, ma sa le manino foi, sa ala ngā te tau e o na tāpunia, peitai, o ia vaenga o masale i whaailoaina, na tau atu lava i le atunuu, o lea sa le lei mea uma, mai o fo i tau mawhainga e mawaile i loilonga sa whainga tā foi e tu sai maripo te le leite o New Zealand. O le tausanga i lua fesfuluiva, na tu ina toile ngā luenga i le oranga tamariki e whai aisuinga te tele, i tu ainga o au nanga ese lua mō tamaiti, ma o se vaenga ni ta iala ala le malo e se fulu e whaafetau i ai sa wanga mātanga i ainga. I whawhata New Zealand, na whaalia le pālimi o Australia Anthony Albanese e mo mia lo nā tunuu, le whaana tinati o lātou fuafuanga, ma toe wheuta ai mā tunuu Pasifika. Wa taunu ile atu Solomona le aumalanga le minstal vai whafuasaina wangi. Ma le isi to o lua se fulu, au iai le Pasifika mo se asia singa i atunu e valu. I se taimi o lo whaatuptupla i ai pea atu ngā lunga, e winga i whaanaunga o saina, i sona no fuanga wha militeli matulanga tautu pe le Pasifika i saute. Wa te tau ona la tau tali atu i ai, ona o lea usa ilia saina le si iti o lona loto i ai le itu langi o le lalolangi, lea sa avea lava mapa anga Australia mo le puipuinga, talo mai le tau o lona lua o lalolangi, pe ona sauno ai le pālemia, o le masina talo ai le na saini ai e saina ma le atu Solomona. Se malilienga mo le puipuinga o se ngā yoinga na whaate i ai le lalolangi. O le popolenga, ina nei awinane ni fita saina i le atu Solomona, ma whaatu ina i solatou no fuanga autu whaamiliteli, ai le o mamau ese mai ma au se tālia. O le whanau naunga wang, ina ia mawhai o na talieina se malilienga mātunu e se fulo le Pasifika i le Asia singa. O tutono lea malilienga e au whire puipuinga o whai ngā whaiva, ma le tele o isi vaenga pe o na tā ua lea pe pofa amatalanga na maua ele Associated Press. I ta alonga, wa whaitoina le vaenga o lo whaululu i ele au le Warriors, o na o se reporti nā lia e whaapea, na tu ina atu le au se vaenga tupe, e fitsela wonas fulu ono a whetala New Zealand. Po o le fitsela wa whetala Australia, o le totongi mulimuli o le li o Matt Lodge, e uina ia tu ua le au, ai ua ile o ngā totono le tamirsanga, e tu saima reporti le Daily Telegraph, sa au fielo na totongi mo le taimi o tutoio le nei tausanga, whaapema le tausanga a sau. O le vai aso taluai na whaamutaila na kone karate, ina ua ioe le kalapu e vave na whaamatu ese atu, malana kone karate, e lua tausanga na saini le Warriors, sa ele talutonunga, ele maua le totongi ato o Lodge, ona o lana ia lava whaaiunga, na whaamutaila na kone karate. Ele fia malanga mai ni usila ma le Warriors, ona o lona ai ngā peita ina lipoti le Daily Telegraph, na maua lona totongi atoa.
Ua malolo tu mauma le taalonga kilikiti le tamaitai o Amy Satterthwaite i le aso ana nafi. Ona e whaapea, e le i o foina atol kilikiti a New Zealand sana kone karate mo le taamilusanga o lumanai. Na ia whaalia ilo na whaanoa noa. Ona ia lava lona langona, e te le lava se tautu e mawhaio na ia o foina mo le au. Na ia ta ua le whainga tālutu langa sāwhianga iei mai iei na iaso umwai atu, ina ua ia iloa, le whaiunga le whaala patupatonga, masatu ina atua i le avanoi tupulanga la aiti, na whailoa se tasiona World Ta'alonga Melly Kerr, lona whaanoa noa, ona o se tasi le o tamaita i pitusili ona lele ilana taalo, o se tasi o teine taalo pitusili ona lele i le lalulangi o mail taimi nei. Ele ole awala le nei e te tauna whaamuta i le taalo se tamaita i pitusili ona tele ana taalonga le ODI o se tangata loto maa walalo e te tauna whaamuta le leila na tautua e peo na whaalia e Kerr. Na whaalia se tasi o whaululunga o le kilikiti a New Zealand o whainga filifilinga sa whaia le tūlanga i le leile au atoa o le a mana tua ina pea Amy o se tasi o tamaita i pitusili ona le leila na taalo mo ni usila peitai o lo vava ai le lumanai. Mai mana o fo i tu watu le avanoi nisi o teine talavou ina iati na o lātou to mai i le tūlanga o polokalame o lo o iai nei. Talafou ia male si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. Malo whaftai, ia, te maula no e whafonga i tatal fau tāleiva. Ia, o le tautua le nei si ufonga le laumua. O le whafonga mai ai, iau te iloa. Na ua whaina atu le tatou Facebook, e mana i fwoi le tatou tunu le se e ane tatou YouTube e mai mom whalongolong mai e, mese le tatou app, Samoa Capital Radio app, e whaina e whalongolong mai tatou whasalonga. Mana ia mo nai ta mam nei tina matua le no fale fia lava e. Mai mo mai lunga le screen ni tūlanga e lato Smart TV. Le o fale tono tu tatou Facebook app. Ia e tala no ane le whanau e mana ia e tau noutane le tatou YouTube app le na. Ia olo maua ia tatou whasalonga e le ai mas fale tono. Ia tatou te mafutene aso. Ia ono tūlanga ia me foi neo teknolosi e ano noa taimo teknolosi e foi taime e ano noa foi a fava e tu mai fa pe ai fo ia ale lava on le tatou litio tasi on tes ma tas famo fa pe foi tatou YouTube app le na ia e switch e tatou TV pe fa pe fi mai mo mai fa for mai tatou fa mo mo nias ia mo lava stemio na tolo lo wina le ma au mo mi sio ni se le tu le tau mai ia na ua mai au na tolo lo tu ni sio tatou fo i faina tau li mai na tatou ofisa ia e to e lau atu i se taimi. Ai mala tō le lawa vai foi tatou pesa. Se vai foi ni taimi. Ia na whanga sono to e pele o tatou programe. Mantua o le tatou leina le ofisa. Te vili mai ai pe awa pete manatu e. O mai sau fua i o le o wha tolu walu lima lua o wha tasi. O wha tolu walu lima lua o wha lua. O wha tolu walu lima lua o wha tolu. Ia male o wha tolu walu lima lua lua iwa wha. Tu sala o le leina le alu lungo le eo lua o fatas. Ia watu e lua o fa lua. O le si leina lua o fa tolu. E o le si leina o le lua iwa fa. Tolu valu lima lua iwa fa. Le si tatou leina. Whaina e telefoni mai ai. Ia po le tatou tuatu se le nei o le lima sifuru tasi Man Kevin Avenue. Porilua. Lima tasi Man Kevin Avenue i Porilua. O le awala lea o le tau whapetani o le main road a lea Porilua. O le awala lea Man Kevin pe sau il motorway lima iwa, e afe mai lo ine ia, o walana e lua ta o Champion Street, ma Man Kevin. O Man Kevin na le ili tato liti o numela lima sfutasi, pe afe su mai. A fai lek te anga i mai, i le lima iwa le sau mai la lo le Senta Porua. Ia na e anga i mai a i e te sau Porua East, e te tau mai lo ili ta wale fui mule na e tu lo tu tam tau. Ia ona e mi milo lo le roundabout, e te anga i mai li tu tam tau. Ai au te anga i le anga vale. Ia e te anga i mai tam tau. Ia fai fai wa e se le tu anga vale. Ona e malanga le se ia e pa ia foi fale o loana ia ele mo pili le petrol station i Kennens Creek. Ia ona e toi mi milo mai le tu tam tau i le tūranga o le tatou roundabout le na. Ia ma e anga i mai loa le i lalo i Man Kevin ma e sa wa maua le mai le tatou ofisa fasalau.
o ia o le fefea ia toi mari ma ana o le whawhino i tato tunu Moni. Le la tase pese. ia Ia na vai toi, ia na lua toi le lista to lisi le wa tata le mai na le taia. Le lava sa to mua fa to sia tu nei ia se fina ngalo ia fa ina no swafa a malu atu le vaenga ia tata to pese. Samoa! Vivi ingol nge se au kiki mai walen konge. Kamole meko. Tawia.
Alo fa forma tu si fonga na mo le tembe de tai au na fa sele longa ya fa afte tu le tunu yo ele lava fa tai mal fa malo paule ya no le tu ma fa mu ya tu olo tatu ye tatu fa mo le o ma tau li mai na ni so tatu lisi ya wa foi au fo yo tatu tunu ya le yo fa formai ya le lava to mo fa to sia tu ni ya fa ina se fidanga lo se so fa ile sa olo na fa le wina ya se mel fa fonga o disi ne yo fo ai wa nga le mai tatu tunu e o le tina ia i takasiano e wanga le mai lua se lau tāla. Lua se lau tāla, whaftai tele tina mtua. E ini si o tātou fōa i ele ini suafa o tūsiai. E limas futala leisi, lua se lau limas futala leisi. E fo leisi tātou fōa i lea ua hangale le mai, ua lua ai ia fōa i ale tina ia i takasiano. Fōa i me fōa i le tolu se lau tāla, ia na lima se lau tāla atoa i lea. E o leisi e tātou fōa i le wanga le mai, le sunga ia whanoti, ia o whanoti nei, ia wa mai le se lautala. Se lautala whaafitai le anga lei. Leisi e tātou fōa i mai a Miss U La Namu, o upuna po suafa na halo iai. Miss U La Namu, lua se lautala. Lua se lautala. E le tātou fōa i le sau mai au kilani, le mana o whaelor suafa, lua se fulutala, lua se fulutala, whaftai tele. O le whono whauwhautua, Samoa i Wellingtone, wangale le mai, tolu se lautala, whaftai tele, le whono whauwhautua, te whono malo tolu lau, malo fisa. Wangale le me fo i le sui pule nu o pole lua, whautua ia isi Ford, fua i le se lau lima se fulutala, se lau lima se fulutala. Ang le mai sunga la ifoni sa pani ya tama ia mai le lolo moto saute fa tai le ifoni se lautala ya le sunga fo ya lua po fa ngai fo ai mai le lua se lautala fa tai le sunga fo ya si anava ya o tasio sui fa longo fa fonga le tatu ditio wang le mai se lautala fa tai le le
o le au ainga o tolovaa, ia tolovaa, ia maiava, wanga le mai mo le sunga tasi, maiava tu tolovaa, wanga le mai lua se lau tala, lua se lau tala. O le sunga ia tongi taleni, wanga le mai tolu se lau tala, tolu se lau tala. Tau ili suafa na wa mone. Tau ili tongi taleni. Wanga le mai fo ia tolu i tau walesi, tulu i tau walesi, wanga le mai fa mo le yaso se lau tala. Se lau tala fa tailo to wanga le. Tasi o tatou pisinisi mai le motu i saute i kala estete, sunga fa yoso sua ma le fai ngā luenga fa le tua ma le fualo ma le fai ngā luenga le tautua atunu wanga le mai se lau lima se furu tala se lau lima se furu tala le si tatou foa i wanga le mai ai ia M Chang Found Donation ia po Chang Found Che se lau tala foa i wanga le mai e ili tatou foa i le mana o fa i lo swafa fa se lau tala. O le sunga ia W ainganga, ia o le suafa na le ia o le tupe o fua ia lima se furu tala. Sunga ia whania auta, tulo, whania auta, po sunga tangaloa, whania auta, ma le ainga, whale tua ma no whalo, fua i le se lau tala. Ia wanga le me fo sunga ya malo fo mata utia fo ai mai le lima se furutala. Ia o le se tatou fo ai o le sunga le fo mai le au sa li lo Dr. Sadat mo yava fali tua ma le whanau wanga le mai lima se lautala. O le tasi o tatou Walcook Islands lea o Pati Maora wanga le mai se lautala. Ia whaaftai tele le tua lei, te loe. Ma nei foto e vate o tō lau istatou fua ia mai ana le la, wha mole. Ia, o le peo na mata mai tai au. Te tala e, alo ia le sunga le toi i whaaferenga ia nove vai la au, Reverend nove vai la au, man whatua ia penina. Mane kalesia, e tasi le afe tā la. O le sunga ia Fosia, Tanielu, e se lau se fulu tā la. Whaaftai. Ia, o le mafutanga whaiwhiau, so whatasi, i Porurua, Wellington, ma le Hart Valley, ia e se lau o i awhi tāla, karo kou sea, se lau awhi tāla, e awhi tāla, ia, o le sunga le whaiwhiau to ina, Reverend Malaki Moi Awa, ma le whatua, whapefone Galesia, e tasi le awhi tāla, ia, whaftai lega le lei, ma le lofa, ia, ma le mano tātua tunu. Mano. O te loe mana ia le whaonga le o le tatu telefoni le o le tonu walu lima lua i wawha. O le tonu walu lima lua o whatonu. Peo le ina nai tua e whaingo fie na tali atu le tatu o whainga luenga. Ia i fwoi nisi le tunu le whaonga malina le ni te ua misi atu le whaai. Ia o le telefoni le i maa luma emo. O le telefoni le i whafo i ta tangi. Ia le mela na mana le whaonga le o le tatu telefoni na mwhauna e mai e lo fuat. O le ngalo o se taimi o le nei tai ao, ia o le nei aso la ile o fai pese le lau mua sound, a fonga ia i pespesenga le lau mua sound, a mai se foi pespesenga le ula fala, o me se taimi o le awauni. Ia o le akolosi atu foi sa mor sunga ta se salem sem, i le taimi na o le lua, pia fai e tala fea ngai marisi, tato a wala le mo sota ingo on Facebook. Ia o le saua i leo on fasa launga o le pese, foi mana musika. Taimi na i le porta o le lua. Ia le la fa fo le tulu i pespesenga le tatou o whainga luenga. Ia te lau le fa fonga le tulu si fonga le fionga la wan. Ioi, ua peo lenta fa tula utala. Ua te lea ni tatou whaonga ina te leo pese a le au fo i fatu pese mai la tu. Mole. A le aso lalne. Ia o le te leo taimi ia o le la fa fonga mai le tulu. Ia ua laina tua i le sunga le li pule mai la au whainga luenga. Ta fa fonga le au le matua le leia o pese o lau sunga. Ia o Savalina, o Ana, ia pe o la tauna le tele na solo i tatou pese le aso nei. Ia, e mwhai fwoi e mori mana o mai ei pe to e usu atu le pese. Ia, wha pea mai, ia, o te mana o e tu atu le lua suta la to e usu mani pese a tu fuele na usu le la. Ia, pena. E se lau ta la, O te lo, wana we fo la vua mata o pese.
Ai o tu te mina na le ma to pese va pelo le tu. Le vai lo fol mai le o so sani le bes. Le wo yo lumal por kalame. Ia o le au pese na le la pese le sonne. Io ia a su mai lava e tele manatu e bana fai lo suafa ia. Fai lo e lungo pepa le fenga wenga lo fenga mai tu si no tatu fuai. Tu si foi lungo le reference o la fa momonga o lo suafa lo telefoni ia ma le NB o le numero pi ia na matu vai tu ai mtai tu si nai lua. Ia na matu lo le ia ele la wina lo suafa. Ia fa manu lua tu foi ia ni suafa ele sa watu. Ia la tasta to pese vai foi. Ia no lo vai tu as val mai maten pese le ia malilisi o le lisi le o ai se isa ile tu pese le val pese le fieta so mali di ton ia le colisio avele le la ta tu na lo siva ia nga foi mo wa o nga ir colisio avele le fasa lau tu ila tu fasa lau ma isi colisi la colisio avele ma sta to me alofa io a me se le tam to ia avele le fa nga tu le tio tu fasa lau ia to no ne me sto me alofa tai Uaya ina bua, Wangwa foi le tia vele na saunei. Samoa ta frefe ile tai ua sua, ua ta ale manu ole vau matua.
fianga tamo po tau nofo tamo lau malili tamo mo tolu ya fatali atu sto fo Temdei ya lewa le me fo tatu tunu tatu lisi le wa maluma mo atu tatu lisi wanga le mai sunga le fa fengainga Pastor Tomasi Taito mo le tua ya Ruana fa pe fo le kalisia ale maola po le Livingstone Evangelism Ministries I Lower Hutt wanga le mai tasi le afe ta la tai la lei ta la so fengainga ai lava so fengainga Pastor Tomasi mo le tua ya Ruana wanga le mai sunga ya le ana ala tise elise se lauta la le ana ala tise elise fo ai mai le se lauta la wanga le mai sunga ya tau fe ite sto ina le ma filo ya nafi se lauta la fa taile ang le lei wanga le mai sunga ya Teofilo Tuala tasi le se lauta la ya ye stasio fo ye le mana o fa ilor swafa fa taile la lei ono se furuta la o le sunga ya nu fo mamako fo ile limas furutala staina le limas furutala no fo mamako malanga mai le pasi sa le train jo sa le pasi le nau lava mai lan se le fa ftai tele lava tamara le tua sunga ya se ngali kapeli fa tua mana ainga fo ile fetu se furutala fetus furutala ya mana fo le fatu e le si vai con tatolisi aftai le lisi le wa ulu mal tem nei fa wa pea le anga le mai le lofa pe ona yai fo sio tan yelu na mai ana la tola lo tona le la e se lau se fulta la fa aftai ya ol faltua ya to reka moresi male fanau e ono se lauta la o le sunga ya pati ma ora ya ki orana ki manuia ya lewa lofa mai se lauta la sunga le si tole le a Rarotonga ya ole faltua ya fualili se malo felangai ya wanga le mai le limas futala faftai ole fionga ya lilo mayava yoane ya wa alofa mai ma ona alofa anga mo le tawara mai le sunga le pule ya afamsanga te anu molesi lua se lautala faftai ono pene awenga e lua se lautala le anga le mane alofa ya faftai tai le vaenga o tato tulu le alofa mai faftai lava le anga le faftai le alofa ma no lava so telefoni sul tato tulu fafo to Wellington ya tulu mau o lo anga le mai ya faftai tele lava fa melu ya tule tu nga lu tute mi foi le tu ya onga le fa nau ma no lava le anga le ya o lo fa solo pea o lo yo va no tato officer le ina na le tolu va lima lu i va fa tolu va lima lu o fa tolu en faina e telefoni ne ai o le tali atu le fa nga luenga yo fa o mai le lisi i tato officer e pe fo ringa mai tauto le o to e o la mai tato Facebook page ya fa tai foi la winsinia o lo ngalu pe il tom foi nga mai tato page le aftai le o la tato Facebook e fene mai mo mai anga le mai foi ai lo te va tu le lisi le pe ona anga le me for sunga le di fo mai o ne va yaso sa mo wala no fa tanno ai le sunga ya le ausali do doctor sa tato mo avai na tusi ya ma lo fa tai tele ma lo finau fa tai fo ila le ya fa wona tato fa fianga e ye stasio o tina sa tu ula na me lo fa to tono le tato te nga tu pe nafi na matal no male tinale na vidi mai fe mai ya le o mal fa ila utama e va tu sa me lo fa le tio ona o le la malanga ya ai on nafi vidi mai na tama ma ya le o va tu me lo fa si utina tu sol talatina mai o malo fa ila fa na ave sa me lo fa le tio o to fa ngal le tio le matto do il fale tala na lo tua me la le fa tai tu va le fo va la o stasio fa na nei ne lo fa mai ya e la matto to va tu me lo fa matto matua e le fo fa to no matto fa na va tu me lo fa na le tio na tu so le no e dai matua io o la no fo fale ya e o fa na fa ngal ya per le tio le tai to do ila to fa fi ya la to ia ma se la tata no to lo fale wala o ia fale pe na la fo wa pole ali te leo le fale to tasi o a ki le tio e tu i le fo le mukuka ia no pisa o ala ia le
latu leo tamo tasi tala no atu mana musika e pe ia lau tumu tono le fala Io tai a po musica fa mboi loto le zingo dai. Mo vol fia e fa vol tato fa fia ngai. To la ula to wanga le limbo to lufa. O le lava tu mautai matano mo le fia ngol minsta. ia Pa fa mo so na va no. Stai mi vol tai o le la for iva e o la o me le fia ngol li pule ia mis foi ia suio la foi pese le mo sound ia wal por caramele o le tala la urungo le vai so la il swinga. Ai o la le ta u to ma u swinga. Ala fa fonga mai la for iva. Sunga le to ina Reverend lau una lau yang o la fia ngai mal por calame o le asi singa le afro sfulu. Ia Charles Futasi tu mau perta tu por calame na o le ina la utina. Ia i lava tatou o foi pesi tu tonu le vale mo silfia. ma tu ala tato por kalame atol taiao ma tu ala tato pese foi le ta tangi le o sunga le ia tangaloa foi le taulanga tangaloa ah Pese le. ia pese fia pese tu e ila taimi le la mai tato foi pese le la se tato sunga la pese ah se fa fonga la ia le foi le tato tu ile foi le tato foi pese ma le sunga le pese na pe tu sa ma le sunga tama e ona pese ah wa pese le na fatu alo ia lava e le sunga ya taulanga tangaloa mole por calame o le atol taiao o si fonga la mo Sa o le. ele fatua fa pese na fatu moses na fatu a mol por calame atol taiao mol si fonga la mo Ata umala pese le. mane Ya, os me fa fonga to sulo minuti on talo le iva. So
Ia malo whawhitai, si whonga no mua tātou porkalame, ia ono tātou iei nei taimi, leo toi 5 minuti ona tāne tāne iwa whawhonga I tātou talfou. Ia awhano le iwa porkalame o tala laurunga le vai aso, ma le swinga leo whaatūlanga mai le tātou ofisa. Ia le weilis tātou fōa I leo tauri mai le tātou ofisa, sunga le whawhiangainga Reverend Toi Tu Ano Sio, ia ua fōa I mai le lua se lau tāla. Tai. Tai le fionga le riti a kono. Le ua maua tātou, o sunga ia Toi Tu Ano Sio, sio nalo le to ala tālo le Mona Pasifika. Mona Pasifika, Ia, ma lo whawhitai lau ia so o tama titi la ingo sion o whatua. Ia, e so o yen tino ai le so o yen tano. Le vai te inu whainga malanga le tau te iai. Io e. Longa tu pea malanga ia I saunga le mu. Ia wai le paiana ia lua tu mani usila po Australia pea. E al pepa le tusta uana tau tus folau. Le te ua, le ufasa lau mai lava tato whainga malanga. Siaki tus folau to ina mautino o le lei. Anafin tata le noa ai. Fo ile ai lalo I folo le ono masina ia lau tus folau. Tau whafau. Lim whaina ai anu ile fo ile le vale. Au ava ai atu ana po. Ia, ua sau le fo ile whaitau tu le sole. O whapele a vai, na mata no tu fue le tio le vaenga le ale o sau tonu. Ma tu a tangi lo tu te mai tai fai poipo. Oh, tangi le mara va le lo le fo o tau atu tanga te fa. Le, o le te mai tai Peritania, a le la honeymoon la. E o I le tunu le o Portugal. Oh, yeah. Le ala wa sa salu matu o ai ngo fa ma vai le mara va le la o malana. Paanga lau. O nei lan fai ngol vai aso. O lo o iei nisi fuafuanga e fai ei o I Portugal le tauna au wai. O se, o le tele o fuafuanga ia me se foi o le, o ni whaafea a inga rei. Lise meo o me tūranga tang. Ai ta o tuatul passport. E expired passport nei laso se furu au kuso. Le toi roma sina. O fa pelo. O va ai ei le. Ia o fiwa la fai stausanga. Ta se tala le ofisa vale. E lim faina ia. Le va e fa fo mo le passport ia va tu fa fo passport emergency o ia pe to ti taru va ia so ta fa ta le vai tau no vai tau fa ma le la un bato ate le fa le tu ona tangi ia le o ia fa pero ia vai ta o fa natu a ona I tupu ia ta to le vai o le ta o foi no tu te fa nau si aki tu so la o matu ale na la pisili tama ala foi pisili tina o la pisili tama ia tina ta penal malang ala pisili tama ia sia kitu so la te mi umalea ia pe o ngalunga fe fatasi ai le on mana tama la o lo la expert passport tina pe alu pe la tu mleva le o na to sa dum to vai tu so la te se wa final malang sia ki le tau na ilunga to le o masina matu o tu so la po le nga tu so la ya lo ye pela vano tato le no telefoni tolu valu lima lua iva fa tolu valu lima lua iva fa fe na tan no tato fenga luenga ya tamaita ya Sevelina fa pe foi le tira ya Ana ya Mtsunga Mari ya Mtasi mayava tutolva ya
ia ma ua le tonu ia so titi foi na sui mai le na foa ia ia atu ma ua tali telefoni te whaftai atu lo tō wanga lei mo lo tō alofa ma no lava le anga lei ia ai o tātou lisi e taunu mai lava ia le lisi o tātou me alofa le aso ia mo tō laulawinatu ai ese foi tu fuele le tūlanga foi le nai o tātou uso ma nai tina ia inga ma lātou e leo man na o whailo ato la to suafa. Sao lele. Ia o lae wa mai le nganga foi le fisosoni mai. Ia ai le o lilo, e lilo la il va ai o tangata. Ai le o lilo silfanga le tua, le tūlanga e peona, ia i tato me alofa le neso. Ia sao la. Ia au le nei lava aso ia, o le mātou lava whaiva alofi ni ma le nei aso, o le tō lau lau atu mwhailo, atu tūlanga o lo tō ang le lei. Ia wale whafonga tāpa i o tātou tunu, man wha moi moi. Ia o le si vai na foi o lo le e whai tātou wha moi moi. Ia le manatu lava i o por kalame, ia wha mo le ia pili la inga po fuanga. Ia. O le mela vai tutoi, o le mena e te anga lei, a le lava lau wha soa, ia ua le popole. Ua lava le popole utau tā fori soi fuanga o tātou iai. Ia le whatau niva yaso, ia whana e su mai yaso fau, po le vase o le tua. Ia u mai e whali stila u fuai. E leo le whainu mela e tā ua. Ai tā ua le nganga fua. Pe anu whai atu, po le lima tā las, fun tā la, ala wa e fua i mai e. Tua te lele nā tupe mo le fisoswani. I le whaangai o inga ma le la e luma le tātou li tio. Ia, wha mua lava pili tongi vanga uma lava tā ua onga le whanau, o pili o le moli, o le vai, o le tā vale, me uma lava le mokesi. Ia, o le ase me tutoe, whaftai, ai ale lava le whasoa, au le popole. Wha mua me taunu wha mua. Le la tātou pese, ia, te pena mali tātou telefou, ne me ruto ilu, marasi ufonga leo lau mua, mani tua tātou telefoni te walau mai ai, tonu valu lima, lua i wha. Ia po le tonu valu lima, lua o wha tonu. Tonu valu lima, lua o wha tonu. E ili o wha i luma. O wha, tonu valu lima, lua o wha tonu. Ma le o wha, tonu valu lima, lua o lua i wha. Tai. Fia te whaatala whātulu tātou tunu o le whae ungo le neiva yaso, a lo mai o se whao popongo le tautua masani le seu fongo le lau moa, a wala i ane tala whau mai Samoa. E le wheloa inga le autu stala, ma le sui teitai o le vang whao po whai le JPP, le whionga whontoe pi alo wafo, ma le whailo tuse le vang whao po whai, le whionga le ala le pule rimoni a yafi. Wala wha i loa i o loo wa ai ana tolo i e le mata opo. Wa tu e sea i mo se vai te mea o no fo i masitotongi, tiu te wha pāle me nepo sui whai pule, o le teitai o le tua ngai, ma le whailau tusi o le vang wha opo whai. Sau no le whon toe, o le ale tele vavea na sila le vang wha opo whai le mata opo le nei, ona e mana o mia se te me matua wa ai te toa iai. Peita ina saunua fo i leala le pule, wa faisi mamafatua le whaasalanga le nei pe a fuatu, ele ese mai isi mata opu na tūla i mua isi fo i sui fai pule le maota, sa whaatino la vai to tonu le maota fono. Peita i o mata opu o whaamalo lo le tu maua i la ua mai o la to finga wha fai pule, o ni la fonga sa la whaatino i whafo mai o le maota fono, mai ua mai a fo ona fai e le whaai unga le whaamasi nonga. Wa atangia mai ai le whaatala nonga. E le umale mata opune nei wa tūla i mai. E ono toia o atu i le whaamasi nonga. Nisi fo i mata opu ese mai le nei.
Wa whamanui atu le fionga le te tai o le antunuu, le fionga te mai tai pāle mia fia mena o mi mata afa. I sui tausi tusi fau wa whaolu fale ne le asosi o tausi tusi a Samoa. E amatalia la tau ngā luenga mau o nanga, e so tau au mga luenga le malo. Wa toi whaamanatu atu le fionga fia me i la ilantou wa whaolu fale, e iai nia o onga e mawhai o na whaatepa iai ilantou le asosi, ai maise le tūlanga whaataitai. Ona ua ese le vaitau le nei ua whola waile sao Samoa. Wa alia e mai ei me ele i te tupu mawa aia mua. Na whaamalosi fia me Naomi a ilantou. O ua iai lo lantou whaasino manga mai au o na tō manatu i se vaenga taulai po le vision. E whai mawhetuta ia lau le nei wha moe fau o lantou la sia. Ma le avei o Samoa mano whanga po se atunu e ola sao loto. Ma fia on tangata. O loo se solo fo il wha moe ta iala mo le lumanai o Samoa. Mai le lua fe lua se fulma tasi se i o antu i le lua fe lua se fulma le ono. O fautu atu fo il te mai tai pāle mia. Ia na ia tausi le nofo fealo fani, le saunga le mō. Ma le sa o lo tonga o tangata uma. Ta pena e fi nau le mea tali tonu iai ma aua ne fe tu na i ngō fia le tali tonunga. Ai meise pe a whaitio ina i lantou. Ta ofi mau ianga tau sili ma mio tau waloa, e mausa li matulanga ma walunga, e whaatino i nai lau mta whaioi, ma ia ono sai, pei o upu masani, e le aise mea e maua ma le file mu. O le whailonga ino le tuto tansio le antunu i le aso lulu le vai aso fau, Wa whata atia mai ai le whataunu wina lo sauninga masani, e le malai tia whaulia tae au. Ai o le ale ai ni sa vali wha aloalo e pe o le masani ai wha ala pupitonga, o a onga ma e ka le sia, wha pia fo imatanga ruenga le malo. O le a whaia lava le tūlai wha aloalo malu le malo e le sisi na e o le tanga vai o Samoa. Ai e na o se swinga i le o le asisi na le tanga vai. O le asisi na lava le tamaita i pāle mia, le a fionga fia me na o mi ta afa. A wha ilo mai anga fili to mai manoshem leo, o le swinga le nei mai le malo, o a tala feu ngai le antoanga le ono se fultau sanga o le malo tuto tasio Samoa, e amana i ai le urua i tamaita i Samoa, o a tula i mai a vema pāle mia o le atano. O a te talo ato fia me na o mi le atano atoa ma e ka le sia, a o ina tale se furma le lua le vai luanga le pole aso lua ma le aso lulu. O na tata leo longo wha ilo ilo, wa ulia e sa mo le ono se furto sanga, talu o na ia umia lona malo sa loto. O le pepalata mai mo le fasa furma le valu i tūla o le wha maumonga le soifua malo loina le wha mai o le COVID-19. Na wha mawina le awa ulio le aso san te nei se o mai le aso lua le vai aso nei. Wa wha au popo le tolu sa lau ma le lua tangata fau, wa a fia i tuto no le fasa fulvalu i tūla le sia mo le wha mai. Ma wa si tia lau wha o tangata sa mo wa a fia le se fultolu wafe se lau fasa fulma le lima. Ai mai le foi numera, e to a lima o loo tau fia le temi nei no whanga wha apitoa le whan mai mto tua. E le ito iai se tasi o wha au popo ia ilanto wa maa le liu i le wha mai, o loo tu mau pe lava le numera lua se fulma le lima. Pei tai o le au whai o suenga po rat test o mai a wha au ngai le atunu. Wa wha mawina le o atu le se lau mali vafe, lima se lau wha se fulma le tolu. E lua reporte le to e maua mai se au ili linga, pa ua 4% o le atunu. Wa o iele maa walungo le tuilo na lua, ma le tuilo na tolu. Whapea 40% o tui mo le whanau la aiti mai le 5 tausanga e le se fulutasi tausanga le mātutua. Manuia le whae unga le vaiaso le tātua tano, whasoi fwai au. Talo flava o talafoma le si ufonga le lau mua mo le so lua sfulfito me lua fe lua lua.
O le so wa whaataunu ina i le whaamoemoe o le leitio o le si ufofonga o le laumua e ala ilana leitio foni. O le whaanaunanga o le komiti whaatonu po le sili ma le au aunanga ina ia umia le leitio sona ia lava fale whaatino i le tautua. Mō tausanga o i luma. O le si ufofonga le laumua po le Samoa Capital Radio o le leitio Pasifika mo mole na amataina i tutono New Zealand. Ma o lana ta iala whaatino o le whaafiafia a o whaailoa la patai ma whaaolaola tū ma ngā nua Samoa. Whaatasi ma le soifuanga whaaleanganga e ala i le whaonganga o lana lavanga ngana. O le masina fōu e atoa i le tolu se fulu tausanga. Talo na whaavaena le leitio a le si ufofonga le laumua i Wellington. Le walua tausanga, talo na whaatino lana tautua mai lona ofisa Iman Kevin i Porirua. O le leitio foni le so, whaatoa mai a i leitu lai 5 i le afiafi. O le afiafi o le so sa o lumana inei, luas fulu i me i leitu lai ono tolu se fulu, o le whaataunu uina i le sauni ngā lotu, wa tāpena ina lea le maaftanga whaifi au so whaatasi, a Wellington e Porirua ma le Heart Valley, e whaamanatu ina i le ono se fulu tausanga, o le mālotu to atasi o Samoa, ai le ngata i lea, o le atitala aloa ia i fo i male vai asolanga ngana Samoa. I le malo le kalesia e whaka sa Heart Valley i nai, o lo atitala le avanoa mo so se tasi fia awai le sauninga. Ma ua tāpena ina fo i le mamalo le maaftanga whaifi au le iputi i le mai ai o le sauninga. E mai ala vai asolanga ngana Samoa i le asoto nai whao yuni. Ma o le autu o le nei tausanga whaawau le fōlaunga i le va au tautai. Na ta wale tamaita i pale mia Jacinda Ardern, o ana whanutanga umalava sai i Washington i le United States o Amerika i le asoa nanafi, sa langa ai le mata upu o le toi lau li liung o le tula whono i whana. Wafitau i le taunu watol whai ngā malanga ma le asesinga le tamaita i pale mia i le United States o Amerika, ma le ngā yoinga lea na whai e se talavou, na ia ta whana i naini tamaiti a onga, ma maali li waile to osfuluiva o tamaiti, whaatasi e mani whaia o ngā seto o lua. O se tasi na whelo i atu i ai Ardern, o le senator o le vaenga whaapawhai le Republicans, Mitt Romney, e luas fultasi miliona dala New Zealand ni tupe, na foa i atu i le li i senator mai le asosi mō whana i le United States, po le National Rifle Association, na ta ua Ardern. Sa tau sisia lava le tutusa o ana saunoanga na whaia, ia i lātou umasa whailo i atu i ai, ma whaasoa tu fo i ai le sila fio ni usila ia mata upo, ma i ai lava lona talitonunga e mawhai o na whaia ni swinga. O le osfa ingai malu mo salemi kalai stete le luafis fuluiva, le ana malili wele to limas fultasi, o lo winga i ai le saunoanga le pale mia. Wa folofola atu le minista o Leopoldo Williams i tangata o Kilani, o le aiele taimi e whai fuaifeta wa inga keni o lo tutupu, pei taina ta ua e whaapea, sale i mawhaiona i a sauno e winga i ni mata upu, e whaapea ua sili atu le to o te leo tangata fou e au i kengi, na i lo le whainumera o leo fou. I le whailo inga matu stala i le asoa na nafi, sa whasilingi e le tamaita i minista, e whaatatau i le whaonganga e ni kengi o whana, ma whaapapa i tutono o Kilani. Lea sa ia folasia inai fo i le 1 miliona tala o ni vai ngā tupe fau e langolango ai pisinesi i e o so wha i e tangata. Wha o ngā inai ta avale ngaoi e wha alea ngai whale o loa. E fitu ni ngai o inga na ta whana mai ai ini ta avale ni pulu whana ngai ini whale i le pō lea solua. Na ta ua leo i lea solulu o ngai o inga nei sa tutupu i le vao kengia le Gillabees ma le Tribesmen. E lua whale na whaalea ngai nei pulufana e le iseso o tanga i ni kengi na sauno o le Minster e elo na talitonunga. O le whaatino ngā luenga leo ina ia vawe na whaamuta lea whaafita auli ma ia mawhai fwoi o na lātou maua ma whaasala ina i lātou lo whaia ia mionga. Sa ta ueni reporti le One News o le silia ma le 10% o kampani na whaale tonu i le tausanga taluai o kampani whauwhale. E le tasi se whaafita au leo whea ngai mai a kampani. E le ngata o tangata whai ngā luenga, ma lele lava o mea whauwhale ai whaapea fwoi i le si itia o tau. O toi whaapopo atu i ai ma le tāpu ninga po le lokanga o saina ona o le whaamai ma le whaatuai o au nanga i wafu i Shanghai. Wāti le tele o whaafita au leo whea ngai ma le whela o inga outa i le lalangi.
ile watu nei na whaelo ile ngā onisio company e au fiele Armstrong Downs I Wellington ai ona yaso utona iato na whaale tono I full company whauwhale I tauranga o le Oceanside Homes e ripoti na whaelo ile One News na ilo ai o le sitio ai tā lafu ua mawhaile ngā o le company. Talo maile amatanga o le tausanga nei, e iwas fululua company whauwhale na tōwhia ina nisi e whaawa wina au nanga masa ili ni tope e tutongi ai tā lafu, e maile au whainga ato ai whasela wivas fulwha. Olo o mawalunga te isi atu, na ilo le pili o ta lava le nei le tausanga talo ai, na whaalia le kovana o le faltupe whaaleo leo New Zealand, Adrian Orr, o tau ngā luenga tutele mga luenga whauwhale o se whaamata utele lea mō tutonu lava lea tunuu I le tau le soifuanga ma le tamao a inga. Sa matua le lava le vainga ele mata ngā luenga mō tamaiti le oranga tamariki, suwinga le polkalame ono se 10 miliona ta lai fisoso ni ei tamaiti na sawai na matanga. E tu sai masei loilonga whaatuma oti, ilea I loilonga na whaalaulo ina atu ile leitio New Zealand na whaalia ai sa fōlinga mai o le vaenga na ngā lulue whaatumu vaenga sa misi I nei au nanga, sa le au sia le tūlanga e te tau na iele whaatinonga o ngā luenga, e le lava ma sa le manino foi, sa ala ngā te tau na tāpunia, peitai, o ia vaenga o masale I whaailoaina na tau atu lava ile atunuu, o lea sa le lei mea uma, mai o foi tau mawhainga e mawaile I loilonga sa whainga tā foi, e tu sai maripoti le leitio New Zealand. O le tausanga ilo afis fuluiva, na tu ina atu aile ngā luenga ili oranga tamariki, e whai aisuinga titele, I tu ainga o au nanga ese ilua mō tamaiti, ma o se vaenga ni ta iala, ala malo ese fulu, e whaafetau I sa wanga mātanga I ainga. I whawhata New Zealand, na whaalia le pālimi o Australia Anthony Albanese e mo mia lo nā tunuu, le whaana tinati o lātou fuafuanga, ma toe wheu tangai mā tunuu Pasifika, wa taunu ile atu Solomona le aumalanga le min stal vai whafuasaina wangi. Ma le isi to o lua se fulu, au iai le Pasifika mo se asia singa I atunu e valu. I se taimi o lo whaatuptupla ia I bea atu ngā lunga, e winga I whaanaunga o saina, I sona no fuanga whaamiliteli matulanga tautu pe le Pasifika I saute. Ua te tau ona la tau tali atu iai, ona o lea wasa ilia saina le si iti o lona loto iai le itu langi o le lalolangi. Lea sa avea lava mapa anga Australia mo le puipuinga, talo mai le tau o lona lua o lalolangi, pe ona sauno ai le pāle mia, o le masina talo waile na saini ai e saina ma le atu Solomona. Se malilienga mo le puipuinga o se ngā yoinga na whaate ia ai le lalolangi. O le popolenga, ina nei awina ni fita saina I le atu Solomona, ma whaatu ina isola tau no fuanga autu whaamiliteli, ai le o mamau ese mai ma au se tālia. O le whanau wang, ina ia mawhai o na talieina se malilienga mātunu e se fulo le Pasifika I le Asia singa. O tutono lea malilienga e au while puipuinga o whai ngā whaiva, ma le tele o isi vaenga pe ona tā ua ilea pepa o whaamatalanga na maua ele Associated Press. I ta alonga, wa whaitio ina le vaenga o lo whaululu I ele au o le Warriors, ona o se reporti nā lia e whaapea, na tu ina atu ele au se vaenga atupe, e fitsela wonos fulu ono a whetala New Zealand. Po o le fitsela wa whetala Australia, o le totongi mulimuli o le li o Match Lodge, e uina ia tu ua le au, ai ua ile o ngā totono le tamirsanga, e tu saima reporti le Daily Telegraph, sa au fielo na totongi mo le taimi o tutoio le nei tausanga, whaapema le tausanga a sau. O le vai aso taluai na whaamotaila na kone karate, ina ua ioe le kalapu e vave na whaamatu ese atu, malana kone karate, e lua tausanga na saini ele Warriors, sa ele talutonunga, ele e maua le totongi ato o Lodge, ona o lana ia lava whaaiunga, na whaamutaila na kone karate. Ele fia malanga mai ni usila ma le Warriors, ona o lona ainga peita ina lipoti le Daily Telegraph, na maua lona totongi atoa. Wa malolo tu maumali ta alonga kilikiti le tamaita I o Amy Satterthwaite ile aso ana nafi, ona e whaapea, ele I o foina atol kilikiti a New Zealand, sana kone karate mo le ta amilusanga o lumanai, na ia whaali ailo na whaanoa noa, ona ia lava lona langona, e te le lava se tautu e mawhai ona ia o foina mo le au. Na ia ta ua le whainga tālutu langa sawhianga iai mai iai na yaso umwai atu, ina ua ia iloa, le whaiunga le whaala patupatonga, masatu ina atua I le awa noi tupulanga la aiti,
Na whailoi se tasi o na wol ta alonga Melly Kerr, lona whaanoa noa, ona o se tasi le o tamaita i pito sili ona lele ilana ta alo, o se tasi o Jane ta alo pito sili ona lele ile lalangi o mail taimi nei. Ele ole awala le nei e te tauna whaamuta ile ta alo se tamaita i pito sili, ona tele ana ta alonga le ODI, o se tangata loto maa walalo, e te tauna whaamuta lele ilana tautua, e peo na whaalia e Kerr. Na whaalia se tasi o whaululunga o kilikiti a New Zealand o whainga filifilinga sa whaia le tūlanga i le au atoa o le a mana tua ina pea Amy o se tasi o tamaita i pito sili ona le leila na taalo moni o sila peitai o lo vava ai le lumanai. Mai mana o fo i tu watu le avanoi nisi o teine talavou ina iati na e o lātou tomai i le tūlanga o polokalame o lo o iai nei. Talavou ia male si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le aso. Samoa, laui loa I le vasala loa, longo fa tutu I la o le Pasifika atoa. I tue fa o le lalo langi, sila mio ma sila mai moa, I se mafua anga walai o na o talanoa. Maluru atu a whauila vea tu tātou pese. Io no le ua tāpena pena mai fo tātou ofisa e whatulanga mai e tātou fe pese le so mai. E leila o lela ala ua tu lisi lisi fau le utaunu mai. Aftai e tu e lava le tunu. Io lisi la nei. O le sunga ya seu manu whangai fiti ma le tausi. Wanga le lei mai lua se lau tala e tauala mai le fionga le li pule a whamsanga te alu moresi. O le sunga ya pa le taiso wha solo, ia walofa mai a wala mai mo le whalitua ana. Marea. Ia se lau tā la, wha taiso. O le tamama tua ya lea ia wila au, wanga le lei mai, ia le sunga ya to ina matua ya lea ia wila au, lua se lau tā la. Tai, anga lei. Tai lava e to il tamama tua. Olive koko, wanga le mai se lau tā la. Tai, olive. Salami ka ele Teofilo. Salami ka ele Teofilo wanga le mai tasi le se lautala. Tai. Ate tele lava. Le sunga ya le ulua ya lii la wano a ching. Le ulua ya lii la wano a ching wanga le mai se lautala. Tawala mai sunga ya tasi mayava. Tai le ulua ya lii. Tasi lea boyfriend a tasi. Yeah. Ya le sunga ya whaasa valu tau fale male a inga. Wanga le mai lua se lautala. Tai.
Whaftaitele la whasavalu, lua se lau tāla. Sunga ia Alessandra taitasi, ia le toa luatania si usolen tatu whailoai. Wanga le mai, lua se lau tāla. Lua se lau tāla. Alessandra taitasi. E whape foi le tina ia aitalele whaivalu. Wanga le mai aitalele whaivalu. Lua se lau tāla. Lua se lau tāla. Ia le isi tātou li sfona le ua tau awina. Ia alea la a... Wawai roi nei whawhiwhianga. Marea. Ia si whatūlanga, mai li tūnau lea mai, moa mai lea tunu. Ia, i tato whawhiwhia. Marea. Lau mua sound. E mesel por kalame o tala lau rungo le vai aso. Ia e peo na fufuina fo imoneas. Freile. Ia e, malo lava, lo tala pe lava no tato leina, sumai foi. Limas futasi man Kevin Avenue, faina e fio mas sumai ai. Ia po le tato telefoni tolu valu lima, lua i wafa. Tolu valu lima, lua o fa tolu. Ia, lelei. Reia. Vou voltar a PC. Samoa, laui loa I le vasala loa, longo fa tutui la o le Pasifika atoa. I tue fa o le lalolangi, sila mio ma sila mai moa, I se mafua anga walai o na o talanoa. Ia, olo e whawhonga mai tau tua si whonga le mua whawhtaile whionga le minister. Onu Paula Pito, so William Sio, tu sai mono na vanoa tato por kalame le yaso. Ia, so i whonga manuia lau whionga Pito, ta alofa lava. Ia, so i whonga manuia lau songa te fue mal to ofisa maman. Ia, mai se fo ile tato watunu olo mau mal tato por kalame nei tai au fo. Para ono wako ngai pe fai ese po le kiofoni, ia. Ia, le whanga solo te minei, ia, e tawati ai fo istatu le tio tawati ai nei Wellington. Ka no fase. Ia, malo lava whaftai mo nei av noa. Ai. Ia, o fia watu lava noa tata noa i onda i fia. Oi. Alo, tano va Pito? Ia, sau noa mai ia. Ma le foi le watu lava noa tate whasoa i le malanga foi le palmia. Fi whanongono foi le atunu nisi o tala o malanga, ma nisi whaenga, whamole mole ma le whaaloalo. Ia
le ai o le me taua fo le o le na avele vala lia fo el malo New Zealand le fionga fo pa me ia Jacinda Ardern ina ia ofo le ma abatu le vala lia fio mai fo le fionga ia fia me pa me Samoa e asia si mai New Zealand il terminela le wa mai le tali wa ioe le fionga pa me o le a ta penga la ngamalanga a wa fo le asia si mai New Zealand ia a o fuafua fo'i mo isi fontanga fo'i whaava malo. Ia o lea lau o fuafua o le mātina o iuni. E le mai a le leil tāpen penanga umma o le po kalame fo'i. O lo o iai mea ua talasanga ina mai fo'i fia wheloa I fo'i tātou o tunu. Fia hasiasi fo'i lava inisi o a tina e fo'i o le awai mai fo'i nisi o lau whengaluenga mai Samoa. Ia olo ia I foi fa mo mangele I ngai I Wellington I Wellington wa foi le mausta lo nga lulu e foi le fionga le komsina foi ai komsina dato malo ia manisi foi fontanga le ngata foi le fionga palemia ia ma le fionga foi ana na mahuta ni stava fafo ia al mato foi sui le Pacifica lo avea foi no fai pule ni sta tonole Mautofono. O tāpen penanga na le ngā lue nei le matanga luenga fo il vai fafo. Ia a nei se fo I matanga luenga le Ministry of Pacific Peoples ina ia whamautu mai. Ia ai pei o le tāua fo I le malanga ma le fio mai fo I le fionga le parmea. Ona o le tausanga nei o le whamanatu ai le ono sku tausanga. Taru na tuto tasi Samoa. Ia o le vai aso le ngana Samoa la a mataina fo I le vai aso la sale a sau ia ono o le ua fai lava le tonu fo I a whangasa ma lotua malama fotua malama ma tātia talua fo I tāpena penga o mail wha moe ia sa o tātou se le lanu mumu ka e ai lai fo la se tofa ia whanatonga lo taula mua le whamnatuina o le vai aso ngana Samoa o le ale whaia se tātou official launch ala faila vai lunga le pena fai lang. Peita iana. O le ua tātou langu moki. Ola le ia nisi o a onga ma la pototonga a mata mai lava I kai kohe I Northland te I o Invercargill. O le ua maua le ava Norfolk ia le atunu uia ina ia whamanatu ai vai aso le ngana Samoa. Ia mata tātou whamanatu ai fo I le on sutau sanga talon tito tasi Samoa. O Samoa la ua le taunuu le vala ulia mai malo I fafo mo le aso mo iuni le vai aso la tau ona o lo whiangai fo la tau ia ma le COVID ma o lo ngā lue pe se au wala vave e tā ofi e fo le pipisi le wha I Samoa wa e la le to wha fo I le committee o lo wha fo ina le tāpen penanga fo le tito tasi Samoa. O le aso mo iuni o le a whai aise whai ngā lotu I lunga le penga whai lang. Ai, o le wha mo Samoa, ia a mata tu lava I le amatanga iuni se I o I le aso muli o me o le lua afe lua sultolu. O leo le a wha manatu ai le ono sultau sangata lua ntito ta Samoa. O lo iai le wha mo o le masina o au kuso e wha manatu ai le ono sultau sanga o le whengainga whaale wo a New Zealand Samoa. Ia, ma le tā penganga tu foi I le whaiungo o September whai ai, e whamasani le whai ai fia fianga al tuwila. Le whamomoe na atonu o le a whaatanga ai ma lo mai atungu I whafo. O nā siasi atu, ia makako paki ai foi la ia o fia fianga e a tiri whamanatu ai le atoanga fo le on su tau sanga talu na kuto ta Samoa ai o le tau sanga atua nei o le famo moena al malo Samoa ia o tātou fo o le tau sanga atua nei ia o le a te I fofua te fo ia I tā penanga jelo tātou ngā luanga tauna whailanga e o kusa o whaino tā ua nei le la sanga fo o le atina o tātou ainga ma le atunu ia o le mea lava tauna whai ia pe o se talatu lea te fue. Mana ia tele o le umanino nisi o vaenga ia le winga la malanga mai palmia tātou Samoa ia o le tempo o kuso se tema le pe te o malanga ia palmia tātou malau fionga
ia e fa na tu le va ngama ia ma no lava ai ma tau tu pito le malanga volta tau pan mi i fafo le ase tala mal malanga tsinta O le malanga le fafo le malanga i Amerika ona o le ua levan ta penga ma tau whenga fo i osi wha le lei se whia ngai ngā mō meo wha tawa inga i le trade agreement ma Amerika. Ia le ngata i lea. Ona o fōringa fo i wa iai le Pasifika i leo o mai o sainga ma le naunaunga fo e sainga ia maila na ia vae ngā tau i Solomonga. ia mo Ea pei o mafuanga nei e tā wai lava le so tai po i mamalo ia o tātou paanga masani. O New Zealand ma Australia pei o atunu ulava nei le Pasifika o le taula mua le sosoani anga i atunu o le Pasifika. A le mau le wa iei le mau o New Zealand. E au fo i Amerika la tau ia o na sasaa mai ia la tau fo i tamaa a inga sosoani i atunu o le Pasifika. Ona o lo mo mea le sosoani e meise tau tamaa a inga. Ona o le COVID ma tūlanga fo i tāpunginga o whaitu toa ia tunu. Ma ua whai ngai le lātou lava tamau ai. Ia e mai ta watu le maule a mai Solomona. Ua whaangale mai e saina i. Ia ona o whapea o saina e o so se mea lava fesili atu i ma watu ia. ia mo Ia a le popolenga le iai ia New Zealand. Ma le popolenga fo ilo ia inisio pale mio al Pasifika o le Pacific Island Forum. O le avea le awa e sainga malato vae ngā tau fo i Solomona. E ono o mai ele popolenga o nisi fo i o taua i o tā penga e ai po le ale mea le a tupu matula i mai i le saunga le mū ma le five mū o le Pasifika. Ono le maua motu o le Pasifika tai ua lewa na whai. E so se taimi lava e whai e se fufuanga se atu uputo tasi whapene. E ao lava o na sila mamao i le saunga le mū, ma le fi le mū o atu motu umal Pasifika ai awane i manatu na o lātou. I le mato whelo inga fo i male malo Amerika i palau le malanga le na iai. Ia o le lava sa momolia fo iai ia le mau o le malo New Zealand. E ao ia Amerika o na te saa mai le lātou whaamanianga ma le lātou oa. E fesosoani e ia tu moto le Pasifika. Lana o se mea te tau. Whapena fo le matou mau ave ia te tānia. Aua leo mai le Pasifika ma le manatu whatau waa mai. Ai o mai ma le Pasifika ma le anganga lofa ona o se ma le anga na tūlai mai le Pasifika. Ma fo mai fo i lātou fo i taimi o pūlenga whakolone. ia mo Ia ua tāpenga la ia e le malanga lea o le ua maua mai le tala o le a whaile whelo inga fo i ma le Palestine o Amerika. Ia mai au fo i o le sinta upo le tau alava le Lucia ma Ukraine. O le ua afia i fo i tātou o le taungata o pengsingi mai si mau mea. Ia pela se talatu na o le vai aso le asau le asolulu o le malanga ia o i fiti. Ona o lo o iai koi a teosi a inga teutanga inga a malo le Pasifika ma Amerika whaatau i le Tuna Trade Treaty o se maulea e te tongi mai Amerika tupe anga i atunu o le Pasifika ina i mawhai e ono maila to wa a whaangotai. Whaangotaina le o ngā sami le Pasifika. Na mata mai i Palau ia alela malanga uia e a watu le lango New Zealand i le maua le Pasifika ina ia alofa Amerika saa mai pēle tō alofa ma saa mai la o tō tamao ainga e sosoani i le tamao ainga o ati moto le Pasifika o le wha moe lo ngā samlin wha moe i ia e maua i fo i lo la tō tamao ainga mo le tausingo o atu motu mata adato ainga fo le Pasifika. malo ia waftai tele pito mo nei e se si vaenga ti manatu e taun fai lo le tunu ua le ta fatofa loka ko i le o le kiofongi a tonu sei a mai se tusi fo i le matanga luenga MPP ina i mawhai fo na sosoani atu ni nisi fo e whaasala launga te tongi ina i sosoani atu fo i la autopokalame ona
e moni lava upu po le tāua la o tonga luenga. Mo le longo po i ali i po i le tātou watinu. Tāua po i lava le lua tau sanga le pui ngol tātou watinu. Uma tau singa po i le saunga le mū. Ia mau le saunga le mū paviti ia e tāua mo lumana. Ia e pei waka ke ia whai pa ngai whai po le teo poni a mena. A mai se tusi i le matanga luenga le Ministry of Pacific People se i tātou swala upule ai mau e kukuli la whangaunga i ngā se i o sa i kupe mai so swangia ko kongan we. Whamea, tala lau matou whanongonongo. Ai se tele tupe tole tio, tupe lau mai au pito whatu e tele ana le maue matou. Ia e whaftaite. Langa o ala kupe ala malo, ia i lawa mea whapiko e anga i ai. Ia o mele le kio. Ia ai so ia wala e ia mea ka o advertising budget te mawhai e ngok so swangia tu ia o mea filtanga i male. Wa e ono 4% le matou tautua fa tu pele Radio New Zealand e ono 4% le matou tautua le fast 4% so e matou ia ai uma va tu foi do mela ti se le na ono 4% e le se tu petele ai fa tai mono wa no lo fionga ia wa le sai fo lo fa sai fo ia le tu fo lo mua a tasta to pese vai foi e le table tile.
soifua e tatou tunu, ta tonu lava ia o lo manuia nei teimi o le tae au, ia awan whaafonga le tunu urungo le tatou ala leo tasi ono tesi ma le tasi whaamo, e basi full tatou app, YouTube, ma Facebook, ia tenu nei lewa mai mo mai, ma sinsila mai, e la foi pese le laumo sound, ia o le la matou tau mwhai e usu atu pese i e lua, o le vi o le si ufonga o le laumua, ia o le na fatuina le sunga ia ai ono, niu sa le a feunati, ia ma le pese le o le ata o le tae au, le na langina le sunga ia asiata ta ulanga tangaloa, le la matou langina ia mata toen por kala men tae au ne, ia mai lea, ia le matou se leo matou maana, si le la e ima, ia le atatu fo i le sunga le dipule, sunga sua, pesa vidin kasiano, le pese le a mata el por kala me o tala la urunga le vayaso, ia matala tala noa to le fionga le dipule tu sai me fa moi, ia e usi mai ala fa fonga, sunga ia sua pe te rato por fetrenga fa maulano, sunga le dipule a msanga, Sevelina, Anna, si la e ia ma nei fa pe sunga mari, usi mai fa fonga mai moa. Malo Samoa, ilele tio atato faluai, omba fai o na feso atai ai. Watu ele fanga ifoa, ilo super malo Samoa, ilele tio atato faluai. Wamba fire na feso tai ai. Oi tai au le talele, walai o le tato bene. Ia sole pongisa, o mea uma whaingata. O nei tau sama ua tato wa miai. I nei manuia ua tato wa mai.
au le tala lele wala yo na tato bene ia so e pongi sa o mea umana whaingata o nei tau sanga ua tato au lia mai i nei manu ia ua tato maua mai o le tai au le tala lele wala yo na tato bene ia so le pongi sa o mea umana whaingata o nei tau sanga ua tato au lia mai i nei manu ia ua tato maua mai. Malo, tai dana lei, tai lofa. Mono to silfia u fai langi fo longa ia le sunga ia la fausia. Sunga ia ai ono. Iu sa lea feudati. Ia al termine, ia al pesene o atam tai au. Pangina sunga ia siata taulanga tangaloa. Sumena poa. Watunu pele Samoa Awa e te o la whaanoa noa Ata ma e tala noa mai I nea umaro o mawhati ai Pisao Samoa whaalongolongo Le ata leo le taiao Ata fifia Por kalambe o le ata fifia Ata Famanaya Ata la ia ilunga O solela Fama isau fika Namona ilo ufia fia Ile au fai ngaluenga Malo fai ole fai ma Tau tu
ata fifia. Por kalame ole ata fifia. Ata, pamanaya. Ata la ia ilunga. Tu ilunga, o solela. Baba isau fika. Ata fifia. Por kalame ole ata fifia. Ata, pamanaya. Ata la ia ilunga. Tu ilunga, o solela. Baba isau fika. Tua tato no mela na vili mai tolu valu lima lua o fa tolu valu lima lua i fa le la mato se ati fa folo ofisa tali atu no telefoni ya mal tato account na no Facebook ala vai foi ya na sauni mai lo le se tato pese ya va ftai lava alo va ftai.
Fatalo fatu mo lo fa lo fa fonga nga pa i mo lungo Samoa mo tato fa sa longo le tula e tula mai se fone ya so pe ma sanya yo terminated in matata no atu itala lo lungo lo yaso ya ne yaso pa o tala lo lungo le la tata no o le tala o le foa i lo fa tato fa fonga pe o ma vengo fu si fonga lo mua e le fa ngo fia ona mato fa ye po kola me fa pe ni tausanga ia taltunga i temi umwai tiden fa tala no benis fa pe la bele fa seli nga tu pe te fa lu si fomo lo mo tau sanga ai mate baba ai popole fo in malo fa i tato o fa fonga e le fa mo fie e pe ona mo wol sa no nga mate te fomo o le temi tau na baba ai to si fomo lo mo fa tau so no fa tu ma o le o tato tono le lo mo po lu a tono no fanga fo ini tau ona fa mo tu si fomo lo mua a wai to te lo ta tangata Samoa mal Pacifica lo le bainga ni New Zealand ia ona i fo ia so pe ona mo i longa so ta inga fa ni ona po ia wa la rangi a to ta to di tione ia te le io ma vengo lo fa i pe ona to mo i longa social media le tau mo fie le fa inga venga ia tau fa le mala to ma to fa le me sili ina ia mawhai o no o atu niso Samoa i whawha tu New Zealand whaasara longa ma siu whonga la mua o le siu whonga la mua po le Samoa Capital Radio o le litione in whamunga whaawhai ni New Zealand ina tausanga tasi iwa i valua i whaasonga solo mai o mai nei tere o tele i o swinga tu se o le tausanga lua whima le lua ta o i tato i computers ale te mumo ia na o tei fo ia ma CDs le na amatai ia ma pese wo ia le mo le vinyl ya sola na amata mai ne tio ila tofu ina amata le si fonga lo mo ina fa so solo mai ne o mai ne yasu o fai mo fie ia fa sa lo mo lo technology fa ne ona po o le o mo lo mo le app wo afis fu ono na fa ile app si fonga lo mo le mo mai ni so to fa sa lo ma ile smartphone app ia on sa wela ia fa ile tato YouTube o Facebook ia o le mai vai nga ese ia whaasalonga. Pei fo ina mai mō nisi o toi whaasalonga mai Samoa, i le teimi a o loka tātou le lua tausanga, na watu ai pōkalame le wainga mai Samoa. Ba o le mwhaitoi o tātou Samoa, ia pe lang tautua mai le sunga ia tāsisa le mseng. O steimi o le so, o tō te sirisila i fo i whaasalonga mai a tāsisa mai Samoa, lo ta wā fo la tō ni kulingi e po le ukulele lai ta wā o teimi ni. Ia o le lua e le wha pe mō mai le awa no tāsisa. Ia ma la tō fo i se tato si sila fo i la tō ngai venga mai Samoa ma la tō whaafifianga. O le nganga o le so o le whaafifia o mātou. O tausanga na mawai, a whai tato sa i ngā tupe. Ia na le tato o le pese ia mātou ta telefonu. A le nganga o nei vai tengi na tau whai mātou e whaafifia. A mese a le tata atu ia mō o theme songs po pese i amatai po kalame ese tai au. Sabrina ma ua tele ma nafa mo po kalame nei tai au tasi i tai au tai tasi was for really. A le so pe to sila mai le ma fa tasi mai a songa ia sua po telenga ia famau a mato so sani mai fo tu la mo tato musika. Ia tonu fo e avoi ese sila mai tato atu o ta te mo le ma no foi ma le sunga ia so ai au kanga o tamo menio i tala se tau su ia fo le ma mental capacity ia wai a tonu ia ngā fo i tau so sani i te mi pa fa so so le tuolo so i fo ia fo si me tau su ia ma fo pa a pe o le nganga na fa mo ina infai ia fa talo fa tu so lo sunga ni tai au so i fo la pionga sanga ma pe ho mal lo kis fa sa la o si fo lo mo tai mo la no ia malo alfa malo si mai o leo o mai tau mai ni tanga te fio lolo a o le kitala Sabrina ia talofa ma le foi lo kulele le o e tu e ia talofa man por se por o fio sana fa tam fo in si mai a so ia me se foi le malo le fa foma a paulo tu le kulele ia o le mana ia fai na o si tem ia ali o le leo ia po sasi fo le fam talanga ma tu fai ia po se fo tanga le notice tem o le mele tau a ai le la fa so solo to ai po kalame e fo stendo le uli nei to fa fonga mai inisio la foi po kalame tanto la tamo fai a toi so to a pese o la to foi po kalame amatai e ma tonu o le foi la ba vai lumana o la a ye ti temi e foi e sui ingo pese
e amatai por kalame ia ma mesele di swing of your technology ama fo ya so tona i autole mai mo mai over le old school tausa ata wa se pese pe mena ata e kanu kale fo le record fo le vinyl ia na tau le ni le lunga pese tau fa lunga upu fa lunga mtawa awa so ni mo ma codes po nota lunga le YouTube e fai ngo fie tu pulanga le o ye termine ona o pese e sawe ma lyrics po upu pese awa sola ia fiu tawa le palangi mtau fa a so ia so ale pe fai ngo fie termine so ia atono le la atono dan to fa fonga po kalamel sunga ya so talo e po kalamel lo o le si po kalamel fa tawa tele tato litio ona ele tato nunga ina o amata litio o le si vaenga le tele na mai ba o le tele tu petato o le fa sala i me le ton sala tato ona o tato le malama i fe o inga mi to ni sila nei tu la fono ina te ia le fa mi se lo ma ba to ya mo en fa sala i fo pe o le tāua na po kala melio is a me se fo le suma ya so o yele sa fa matala vaenga i mata to mamna ye pe le o su ye fo ta to guling tong le ni vai tem ele pe usi vaenga ni sila le va to le telo me lo tu koi ya fa ta ya so omla ni fo na wenga o tam fa le va ye ta to po kala mi o Sabrina ya malua ka ta le kulile mesili na o tu fi lolo la ta kulile ale la ta to se tu lista to pese le la fa ya tu le theme song le pese le ale le to fa fo ma mai ama te po kala me le lo je ma to tam fa ya tu ta tu pese le So
se vai nga pe tang foi tu na tu le tu la ai tu vai no ta tu po kalame o lo o pise ta tu leina a ta ya tu o lo a te no me ta tu fa na lu ni ya pe fa nga so no yo ta tu po kalame ni ya so tang foi ma tu fa fi ta tu fa fo ma sui fo ni ya so it's a fun day for us o le paso ni fa fi ele ngata mato ni tu se sui foi no po kalame le so ia ma tang fai e watu ni se musika nei whawhiwhia i o tō. A ia se si po ni si mana o ia ma tō tang fai a o le pesi tono le si lo tō la le no mana ia. Ia ona wala o muta o pesi ma tō le tang fai whai ma tō homo. Tang fai a o ia na tātu le stemi ni o leo a tono le stemi ni o leo ni la tang. Ftua wha ma popo mai le tātu ma tō a whai ni. Ia o sua ia ma o ni la te le tang fai a masaulina. E pek ia isi vaenga ia pa whai la tō musika mo le so. Ia la se tu foi fa wa tu ia e vai ngol tato po kala mi nga so ronga la le so ia e mani tele tato fa foma lo what to do Samoa wa la le oi no ole basa o te mita inu ese poso se mea ona ono ingoa ole Samoa ua beata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po tau sonoia oi tupulangai o te ole ina nei e fia faa Europa e naunauia e maua le poto sili awane ia oa ona ono ulu aia sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ai ina nei sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile a mao sei tau fi maula wanganu ia whaile a maula ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia faa Europa e naunauia e maua le poto sili awane ia oa ona ono ulu aia sili no loto lo uatu nu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o puapuanga whaamua le atua i o wala mamea uma awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole
Ia e toi whaatalo whaata fo i nei vaenga le tai au tau tua masani ale le teo si fonga lau mua mai lona ofisan Iman Kevin i pori rua nei. Ta lo lava ma lo lava soifua ia o ma whaatasi fo i maana whaawa watu nisi o vaenga fo i o le tau tua. Ai mai se tau lau lau watu nisi o foa i o lea ua tau no mai i lo tātou ofisa nei. Ia a whaapea e tele o whaafonga mai lo suafa i le lava na whaeloa mai. Ia o na toi wha o atu leo nisi o suafa lo ngā lue mai pea ia le ma malu foi lau fai ngā lue ngai wha mau mau ia matu ina mai ia mato lau lau watu. Ai o fua ila nei nisi ne o fua i o leo ua mawhai ona wha o mai le taimi nei ia whaaftai tele lava le anga le lei o le sunga ia Wayne la ai e lua se lau tā la o le sunga i le ao le moa ma reko la ai ma le faltua e tolu se lau tā la o le sunga ia tā wā tui maolo mai ava e se lau tā la ia o te loa isi fua ina ana wha mole Malo whaftai savilina ia o le tamaita ia sa lota sami wha awala mai lea mosiuna uso ia i rasa isa ako ia le EPC le ula fala band ia e se lau tā la tamai au noa malosa savilio ia e ua lofa mai i le se lau tā la sunga ia piva matise leota ia po le fale ainga Samoa le tai i nai o le Samoan taste ia le ua lofa mai i le 5 se lau tā la Savilino si vaenga lea lea e donate mai lava i masina taitasi fale ainga lea o aita lele fale tuaia aita lele fai valu ua lofa mai a wala mai a Mari ia ma le au whainga luenga e lua se lau tā la o le tamai a Ferretti le au pepe e a wala mai lana a me alofa mo le fionga le pule a whamasanga e se lau tā la ma alofa ftai ia ma alofa ftai o te tu utasi atua ia wala au ma ia foa ineina tu ina mai o le sunga ia tā wātu i maolo mai iawa se lau tā la ia e alofa mai mo silia la e tasi matu fue i o tamai o le atal taiao le ntatou suina tu pese ne ia vaenga ia le atal taiao nei ia ma le sunga le awa ona ia le mua mare ko la ai mal faltua tol se lau tā la Wayne la ai lua se lau tā la ia whaaftai te le lava le anga le leima le anga alofa ia o lo whaaso solo mai lava ia lo tau a au fuai ia ona whailoa tu foi lea ia o lo ngā lue mai ia tato o whai ngā luenga ia ai a whapea lava e misi atu lo suafa ia lea toi wala o mai te o misi le mato o whai ngā luenga ia ai o lo ngā lue mai lau whai ngā luenga ona tu ina atu lea whaaftai e isi taimi tau whaafonga le pese le uso ia ana ia Elizabeth Samoa ia o pese se tatou whaafonga i fo ilona pito il Pasifika ia lea la ia pese ina toi sasi o pese whainta a tu whaatou pe awa malo whaftai Savilina toi watu tasi fo il tālisi lea le ia o le tamaita ia sa lota sami ia lea nā lofa mai ia hawala mai i rasa isa ako ula fala band se lau tā la tamai au noa malosa Savilio ia alofa mai le se lau tā la o le sunga ia piva matise leota ia mai le Samoan taste nai 5 se lau tā la faltoa ia aita lele fai valu awala mai mo Mari ma le au whainga luenga si fonga lau mua lua se lau tā la ia mai le sunga ia Ferretti lau pepe awala mai mo a whamasanga ia e se lau tā la whaftai lava 5 foai whaftai langa lei ioi a le afa o le sefulu o le po le silima minuti o le malai ia no tau whaafonga lea i la tātou pola kalame o le asia singa i tangata i mautanga sengase ia po oe fo i o ngā sengase i tutonu fo i o le lau mua nei ia mai la tau mwhwheo nā watu ele nei tau tuar si ufonga lau mua o lo whaawau lava le tātou kalame le peo na masani ai o le tatalo whai tō mau ia lau whai ngaluenga pa ia le atu i so se whata whai taulanga ia wā lava ia i la tōlo o whata o tolia tino i mai o le tino ia mga sengase i le nei fo i vai taima le tau sanga ma lola whaftai
Ia ua to ia fo le tatou lau nei vai ngol tai au ini si fo wa im salo lia sa fo ine o le ua fa wa tu sa la vai tono tatou te nga tupe ia le ua mafai ona maua mai le taimi nei o le sunga ia msalo le sautu fa fonga mai ia le sunga ile ali io le sunga ia Dr. Sadat Moiava 5 se lau la o le sunga ia po le fionga le au pepe whaau ia msalo ona o ingoa lava po swafa nei o lo au mai tono le i te unga tupe le au pepe whaau se lau la walofa mai foi ia le sunga ia usipua Maris ia po o Maris ia whamalulu atu pe awha i le saol ta ongo lo swafa ia 5 se fulu ta la whaaftai tele lava le anga le lei walofa mai foi Roy ma Tom ma Yava e 2 se lau ta la ia o loo anga lei mai le sunga ia tasi ma Yava o le sunga ia ngatu ti e se lau ta la ngatu ti se lau ta la ia o swafane o lo au mai tono le tatou lisil nei ia male leisi vanga le umfen fao ane la latou foai e 5 se lau ta la o le sunga le ia leota piva ia matise o le salmon taste e 5 se lau ta la whaftai tele lava le anga lei ma le alofa Malo, Savelina ia o le foi i o le sunga ia moalia semitone ia ua alofa mai awala mai mo sidia la ia e se lau ta la o le sunga ia moalia leana e mai tono tatou te ngā tupe ia e mai Amerika ia whaftai leanga lei o le isi foa ile ana o na le wa whao o mai le siti mantua fo yo isi te ngā tupe o na ese fal tupe ele mawhai ona maua tatou te ngā tupe le taimi lava le la fo mai ai ia ona o lai transfer pe whaoi mai ia msalo pe to afiki se taimi o nei aso ia e leanga i te ua to au so ane o le ua umal tatou le telefoni ai mai le sunga ia ta alii ngatu o te le lola po le swafa lava lea ta alii ngatu po o ngatu ia whaamalulu atu o le swafa le mai ta alii ngatu ia o le foai lena e se lau ta la whaaftai te le lava le anga lei. Mahalo whaaftai. Ia ai mana ia Savelina toi whamanata o tatou numero tatou te ngā tupe ia po le account sim whai ona lafo mai betu mai tonu la fōai. Mo tangata i tu tonu o New Zealand lava ia o le account name ia o le Samoa Capital Radio. O le numero o le account o le tolu valu. Iva o tasi o 5 lua iva, lua tasi valu o tasi. Toi wafunga mai tolu valu, iva o tasi o 5 lua iva, lua tasi valu o tasi. Ia manatua e tu silo swafa i le reference, tu sielo swafa ia mali numero o lau telefoni. Ia whapea fo i malau whainga o lau o lau fōhai. Mo tangatai whafua tō New Zealand, ia o le account name o le sifofonga o le lau mua trust, ia o le account number, po le numero te ngā tupe o le tolu valu, iva o tasi o 5 lua iva, lua tasi valu o tasi. Tolu valu, iva o tasi o 5 lua iva, lua tasi valu o tasi. Ia o le manatua lau reference, ia tu se lava lo swafa le alu ia ufa maumaunga. Ia malau numero telefoni. Le si vaenga ana mo la to vala au mai e le o mfena tali atu lau vala au mai. Fai lava na tu lau ta au pupo lau fi au fo il telefoni ia ona to vala au atu le o se so ma to e mai se sunga atu foi fai so ta ia tuai ma to e vala au atu ai pe afa pe to se fe au lungo tato telefoni ia malo lau faftai. Malo.
Ia, toi whaamalo atu. A whai lava e whai fuena e fia whaaleo mai lunga le tato le te olo. Le tato laufoa ia olo o maolewa noa. Ai pe lawan whailo atu le taimini o le tato po kalame o le asia singa i ngase. Ia olo talia pia le tato po kalame ia atono staimi ia ole ona wha no to fa fonga mai le tato po kalame na ia e olo o fa wa o to lava le tato tau to termine e si fo ile nei na ona toi fia fa sa watu o fa o Sofia ma semitone mai America e se lauta la ia tawala mai ia Asilia la fa o Sofia ma semitone ia o le mea lofa le tawala mamao mai lava i le United States of America se lauta la ia lo lofa mai ai mo le tofa ia Asilia la fa tai te le lava le anga lei ia ma le anga lofa ai o lo tala pel tato noa ia a fai lava ia sa fo ai ia mfena e su mai tato ofisa nei lima tasi man Kevin Avenue ia o inei porirua ia e te asiasi mai fo e lo maua ia le pai ma le panipopo fai le tato i ti ia ma talta noa i titi i ma le au fai ngalvenga ia ma le ipu kofi vevela ua malulu ia po le ipu ti ia e wha mafanfana e fo i oi le nei aso ia e wha ngā solo lava tato po kalame isi tato po kalame i olo o anga ia tfo ia ia mwha so solo mai tato o fai ngalvenga peo no tau whafonga ia mai e usu ta itasi ala tau pese o pese lava ia o mo meo po kalame ia o lo star tu ai noa sa tau leitio ia mele fai salfa le anga i listanga so pese o pese listanga ta ia o ia malo ia ai fa malo fa taimo na yo tato wompa anga ia na o mai tato official ni tai au lo mo le vanoa pe lima tala ta lia malanga fia ia wala valta watina ina foi so ani foi tato tautua ia la vai foi Savelina sina fa fianga a lo fa tuai tato wompa anga
Favianga pesa nei taimi o le tai au ina ua tula email tatu taimi toe 20 minuti ana tā leo le tula se fulma le tasi ia le nei vaenga le tautua le sifonga le laumua ia toe whaatalofa ma toe whaafero ia tula tatu atinu ia na e toe pofo i se lilo ia i le silafia le tatu atinu le wha moe o le sifonga le laumua le tatu ala leo le tasi ono tesi ma le tasi wha mo ia i le nei aso ia e tu sai mala na le tio foni o lo fanga solo le taimi nei ia ua matua pisi foi ata to leina ia i le wala mo le tinu o lo nga lue foi la uso ia mala foi nga luenga nei ia i fafo atu lista to potu le ia ua le fa ma poina o lo to au fo ai ia mo lo to o ma fola le lea ia to fa ta lo fa ma to fa ma lo atu le taimi ia i le tatu tinu ia mai se foi o avea foi le si fonga ma la to paanga ia i le aso ma le aso ia le ngata le tatu wala leo le si fonga la mua le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ia ai fa be fo i lunga le tatu app i la to fo o lo mafuta mai ai ia o lunga le tatu Facebook ma lunga le tatu YouTube ia i le taimi o le tai au o le ua sa vani mai tatu taimi ina ua toe 5 minuti ona tā leo le tu lai se fulma le tasi ia le fo ua o se mai mo nei taimi ia ona le fo ua se atu nisi vaenga o tatu o whainga luenga ia ua fo inisi o fuanga po kalame ia ona toe se mai foi la ia ole a susu ia i foi la whainga luenga le yaso ia umalea ia watu le fafo ia sau le ona ua matua pisial tatu o whainga luenga le taimi nei ia whaapopoina lo whaamapopolo tau au ma fola Samoa ia ele ngata ia ila tau lo wala au mai pe tatu telefoni e pe ona whaelo atu ia e whaapea foi ia ila tau lo tu ane o la tau ia la tau sosoani ia ma la tau mea lofa po donations ilungo le tatu
I lunga tātou pinga te whailangi pa le tātou o kia umle nā, ia e mesi lātou o loo ia tunu mamau, ia toi whaatalofa, ma toi whaafta iatu, ia i le tātou o tunu mālo le anga le lei, ia e mālo fo i le alofa, ia i le tamu whainga fo i o le tātou ala leo nei, ia wā fo i le anga i luma, ia o le whaale le la fo i ngā luenga, whaafasa lau ma le tātou tautua nei, ia i le tūlanga e pei ona ia i nei le tātou ofisa i nei, limas fumaritasi man Kevin Avenue Porirua, mo i lātou e leo si la fia mo le teimi mua, ia o le tātou tuatusi, o le numero limas fumaritasi, man Kevin, ia i nei Porirua. E tūtonu ai le awala, ia le tātou ofisa whasa lau, ia whapete si la fia, ia le holea, le community holea i Porirua, ia o na pasi al community hall na pasi mal tama i round about la titi ana ia saula i titi ai lunga pe tolu sela umita pe fa sela umita ia le tuanga vale ia pe anga i mele mo to wei ia ona e mau alo lea ia o le tatu ofisa fa sala ia o tumu fu ta vale luma le tatu kapaka ia i luma la wala ia e wa fo ila tau ia o tau pau mai ia wa fo il fa mo le tatu le tio e le so e mantua a uo se le mea leu te piki ia uo ma upa anga o e fia ia tau o e le fia ia tau ia faali lo fia i lo vala mai ia avatu se lau tarale o lo fatua i le sunga ia tas ia vai la le mana ia ale ona fia sunga fo tatu ofisa te lele avano o le mana ia le tau e te suma ia i tātou wheloa i tātou lulu lima, ia mwhais tātou tala, ia matau au mai lau au foa, ia o na whaifo i leo lau li siti, mana tua, ua ne i ngalo lau li siti e pe a fo i lele te suma i, ia o e tā pā lau li siti, ia ua fo i tātou me hoi o tax, ia le nā, to e 5 minute ia o na tāle o le tūlais fumaritasi, ia o te wara watu ia uo ma upa anga o uainga o e avea umanatou au mea mai ia o le taimi ane o le toa tele o uo ia o se taimi ane mo te wheloa iai ia ilunga le awala po o tanoanga fo ilunga o pēna tawai nangi whamai au e te pole o mo te so se mea te alu iai mo te watu so se mea e te foilele te whelua iai mo te e te vaai mea au matu watu ia lea la ua o ieli wha moe moe le tātou tau tua lea sole nei ia lea la lau wha atalitari atu ia pe te susu mai ia o matua pe te wala au mai la ua lai whafo le tātou au tali telefoni ia le sunga tu fue ia le usa sunga sili la ei va pe fo le usa malu fai valu ia munisi o tatou fainga luenga ia ana savelina fiona li pule ia ma le sunga malo ia su pe tel sangato o lo o fa tali atu ia o lo tali fo telefoni nei taimi ia ana na vala au fo ia wori nei fafo fai ia o lo fa tu le atalo taiao ia tu atu ele selau tala mo le wori nei fai mo le atalo taiao wa vale mana ia ia na e fai ia tu le lua se rau lea hea wura whatuai le sunga ia tasi mai awa vai la mana ia na tātou pese nei ia te tūla ia nei siva mali tātou pese lea ia tātou si siva whatasi le si fonga le la moe wering toni minuta tāre tūla si fumatasi ia te tau le leile pese na mane so Yo!
Fong Malia sunga aswa Felice Mikaele sua mo nga luanga ia o fetau le fo le pesen na man tatu fa mo le so le tiofone le fong le mua ia o lo au mafola ia ma to tele tu ila lo au mafola pe sumai ia ma to te fa felo ia tuai ia ma to fa ta lo fa tu ia o na ia pe sumel tatu office fa sa lau ia o pesi fo tatu le na stem fo ila tamai o na tu mai fo ila lisi ia la uso fo lo nga lue ia ma tu fa fino lo nga lue le time nei ia ona mai fo ia ona laula wina te fo lo to pa ia mo to malu ia mai fo ila to ia ele mana o fa ilo la to suafa ia ma lo lava ia pe ia on ta uela uso le taona le la ia o lo sile le tu lo au fo ia ai to fa ma lo ma to fa ta fatu fela fo se va nga nai te ma futa mai ai ia e lungo le tato Facebook ma lungo le YouTube so se va nga lo langi ma lo lava ma futa mai ia man tua ia a uman tongi au pili o le ale me wa toe ia ila ato ia pe te tongi pili I polurua o le ale me toe na saua fa tafa mai lo ta vale I lima sultasi man Kevin Avenue polurua ia nice sa vali mai le ia atu me la pau se me wa toe tonga pili lo mtua vai la le tapa foi le o la unisiti foi Alo la va fatu so le uso va alo ja malo la fol fa malo si ne ta o ta fe lo ja sa o mai ni so le tu si mai po fe oi ja ja va tu le to ala ne al pa la ni mo e la o fol lo to mo ma fa ja no no fu tu mu trata o vilia upa te sa Ona fa pensi vai ngale la I mo pa la ni so mo mai tas vai la me na te na pite so stay me out no atu ai ate ulua masile ai te vai atu ai pe e fu le ya lu o winga na te ro le telton ole ala na ma fu anga tonu ala na la ina sauta vale na fo lo vai mo moli mai o ngalu se fa telton o lu vale ya se tala si dia la ya va to polo le upa la sa volta ta vale le upa ja e di so tato fo ai le wa mana ya pe ya na to mua fa to se atu tai au ne I lava se suafa ile sa watu ia po se fo ai le sa watu ia po se suafa fo I sa le mana o la watu ia ai wa sala ile fo ngal wenga nei ia fa mangal mai oni sine fo ai fo tau au ina ia o ia kopo amu o fo ai mai le lima se furu tala lima se furu tala fa taitele o le ekalesia le Assembly of God, Church of Samoa I Kilburni, sunga le whawhengainga pasta upuia, ma le whatuia sunga a titi leota, ma le ekalesia atoa, fo I mai le lima se lautala, lima se lautala, whawtaitele lo tō wanga lei. O le sunga ia suena tiiti, whatutua, ma le ainga, lima se lautala, whawtaitele. Taile lofa. O le sunga ia misa kolose, ia misa korse fo ai se lauta la tawala mai ia te nei fa te tele la misa tele ngalei ia o tasio tato fo ai sau mai lo motu sau te Dunedin ia le fionga mata fa sau leone mata fa fo ai mai le lua se lauta la tawala mai mo silia la ei ia lua se lauta la ai fo ai mai le se lauta la ia wala mai le atau le taiao ia fi tato tele lo tele mata fa ia o le tufa tasi le fo ai mata fa sau leone mata fa tolu se lauta la mai la loi Dunedin fa te la lei e li stato fo ai le o manatu e fa i lolo na suafa ia taula mai ia te nei se lauta la ia lo se fia le tua la fionga mal fatua fa tele la lei fa lei atu ia o le fo ai le umana la atu le la ia tina ia matua ia taua tui maolo ia maiava ia se lauta la fo ai mai ia taula mai mo atal taiao fa taitawa ia I must for sunga la so soni pe na tolo lo wina le mo ma recall ai mo le fale tua tolu se lauta la sunga ia weno le mo la ai lu se lauta la pe na tolo lo wina ia mo la to umana la wino la to swafa ia le taimi to la tu ai ia mo lo to sil fia alo tala pele tato ia telefoni tolu valu lima lua iwa fa ia mo le tolu valu lima lua o fa tolu no mena na foi na vili mai ai ia pe te su mai foi ile lima tasi man Kevin Avenue I polilua ia la mai leo tato fe loa le maluru tau mo le ipu kofe nei masina vaenga tali ele ipu kofe lo su mai
Whelo i fwoi tātou whainga. Ruenga luta pena mai sia tātou pese. Ia leo toi mao na se e mai lone o tātou whai pese. Ia whawhia atu. Awa pe fwoi te su mai, o talu wai ona le ise masini e posa leo whainga runga nei. Ia nao le tino i tupe mātou te talia. Pea e sau. E nisi o tamana o mea nafi ia. Ia le ise e posa masini fwoi lea. Ia lana mai e le tino i tupe whamul. Mole lava. Ia ma tātou te ngā tupe nau whailo atu. Lunga tātou YouTube on Facebook na watu el fasa longa ya pe afa pe te no foi sia tu no mau na mo tātou foi ni usila ya nau fai watu after tele le vanga le yo alo ta wata ina ya so fa mga longa ya na ya su mai tātou ofisa le atal atu ya le finga longa tātou fa ta lo fa afa pe te mo ne fa to ya nga fo ya tātou le tio foni le yaso ia le tātou whiro i fo ina i tātou pā angai māsani o na tātou tala noa i lungo pengat whailang le tala moni tala na tutul wha ma leia i o le whiro i fo ina i ta mamati na o mai whata alo whātu wha malo mai whawhitai atu i tātou e le tali tonunga e le tai au au le nei tau tua i lo tō wanga le lei ia o le tua lavana te whaamanu i atu i mea uma wau tō whawai ia la tō se atu whasalonga e te oi ale uta pena mai tātou whai pese nei musika le lau le mai au nei ngalo o le tā o le tasi, e iei le tātou le sungala wano le la pese atu foi. Pokalamele o le laulangi o so nei. Afa le tasi, o le ase e mai lau tō o fai pese o le ulafala. Ulafala, ia. Tā pena mai ulafala. Afa le tasi. Tā le lua, kolosi tātou fasa lau e sa mor sunga tā sesa mana lau fai pese. Lau tā pena mai. So le ua tō sila la ia. Tu sa pe ama le tu la le la pokalamele na, fai ama le liu mai nei lau voai. Ia. Whaisinga malolonga toi wha wau mai tā se samana lau pese. Ia, o le tā o le tolu. Ia o le atoi sui mai lole si tātou whai pese. La atoi se e male lau mua saung de whawhiwhia. Tō mamti nā matua umalawa i mauta malawa, tōno mauta tangata matua, whale mai, tōno ta avale o e mau me whasa lau. Ngale le atu le tuam whaamanu i atu le yaso. Tai tu tolwa. Alofa, tai fue, malofa ngā lue. E oro pisi o tui whafo ia e maloan whaamalos. Ia tātou ngā le yaso. Tau tuli sol mau mari. Tu sol mau si le la i me tan fai. Ya ele tengia mau tu. Ya ele se me ira o nei tangata matua e pe se la i tawan no fo le la tu e fta mo e tamit. Yeah, but mo ya matua mata e pepe. Ya, ole fa solo tatu fa fianga, ole time ole aso fo nei. Ole la tau fai ia ta uma vi o fionga. A fa pete fa fonga mai le vi o tau fia anga le la tatu. Ia mana la la mai. Ia le no fa longo mai le tatu le vi o matu nu ia. Matu lima sfruta la le so sonin tatu. Ia sa le le. Ia te. Malo. Ia va tai. Ole vi o le fia anga o sa le aula.
Levinga matango fio le fiongo sale aula ya na usila fia umai tatou ia le vaengo o Samoa ia sale aula ia o sale aula o il moteri sala fai ya ai vai fetau ia le pe ana fai mai se angelu e tale vi le fiongo sale aula ia tatu lo le fiongo sale aula e tu mo ta vale la sale aula le e tatu no le fionga sale aula ia e tu lo ma ta vale la sale aula le ilu mo ta to visa fa lau ia le we tu no ta to visa ia mo le fa malo ia sunga le ia le fo i wa to ai tau no mai le sale aula ia wa fo i sala to fo i se me alofa ia mo le ta to nga luenga mo ta to le tio foni mo le fo fa tai vai le mana ia pe ia ma te tala no ma se angelu ia le ala u mai atu le vivinga le fionga sale aula ya e foi stai mito ta fo o ya luale nei aso ta tu mafuta fa pe ya ale la tele ina ta tu ya vivinga ma o fioanga ia ma ta tu mafuta tu ina va se ipa ia le fia na nei le tu lai lima ya na fa ta tia tu sunga le o ya tu fu e po klamo nei aso ya ai ta tu mafuta pe ya e to ma fo ya ai fa ta si me fo ila ia o foi pese ya ale la mua ya awa fo ia nisi po yo pese le wa sa ni mai se fulu 5 minuto te nei le tu las fu martasi ya fa after te fo ia au sale aula le wa itono tato ofisa te sa iole so ni tato tua ya ma tato le tiofoni fa monia le tu le yaso ya le la ola au se e tu ya le wa mai le ia le pese mai le motere sala fai ya si tato watu i ya foi pese tato lisi na wa tam fai mai ya sai dava mo la no so fe tau ya lo wina le lo tai no le vi le fionga sa le ya ai o melo i mestasio alum tam fa na la fionga so le la fa me wa tai lu mo ta vale o la sa wi office ai ta u tu lo no ya male ya le walo fa melsunga la wina le msam o mel se lauta la fa mo mo ni yaso after tele ya me se foltina ya tu le toa o mel se lauta la mo ni yaso after tele la voltina tu after fo la sunga la wina ya ta pe fo na le maile tina ya ilinga no pio ilinga no pio ya fo maile se lauta la se lauta la wala mai sunga ya mari fa valu tai ya pe fo le sunga ya fereti le au pepe te lona umana la watu ya te la watu ya se lauta la fo mai yang le mai wala mai le fionga fa msanga
Tai danga le. Tai lava. Ia o le la tu atu ilo sunga ia la seki mal tata o fepesi. Mana ia. Ia malo fa tai. Tai ia. O le ala se atu. O le o mai a mai le tasi o le e fa pena fa ngol tatu ma ftanga ne ia so mantar vi o le fi o isa vai. Ia pese o le fi onga sa vai. Ia tatu ia vi ingo fi onga upon. Ia ma manono ma polima. Ai o le pese ran nei. O vivi inga o le fianga o si o mātou nui sa lesi. E le au sa le lesi, whea la wana te whaafonga mai ai. Ia o vivi inga nei o le tātou nui o sa lesi. So le hau fwoi o lesi sa lesi ali. O tam whana o sa lesi. Ia sa lesi. Ia, le la whatari tali atu. Ia le sa lesi le i tātou visa. So full 20 minute o te ai nele stu nasi fumaratasi. Le sunga ia sila tamen. Mo le vi o le fianga o sa lesi. Patja! Robert! Hey, hey! Oh! Yo! Fio mai oi sa le si ma tua fa. Ma pu ma le lautina lau le lei. Fio mai a tu sa nga ma ni le lei. So yo! It's all pele play o se ponga ti fa. O nei mautana. Ua sala la. Fai mai o sa O le vivinga na o le fianga o sa lesi, ia angai mai lo le fatal tali atu le sa lesi il tato ofisa.
Ai, o lea ua le tono le tātou fisa ia le tātou fe pese, ia, o le atu i loa le tātou me poata. Ia, ua fo inisi o pese ua sauni mai ai. Ia, ma le whaalo lava. Patalo fatu le pai mo le tātou whaafonga ne foi tu la. Ona na fi, toa o mai aranga wenga i po le ti afa le lima. Ai ma te o tu whaafonga sua, o ye tanga tu se vali whaafo tātou ofisa nei. Ai sau, ia o siu so lalo tonga. Sa wa baila na so so ani tato le tiu. E lo bona to ma ne fo e se pese ro tonga ni ten. Ani la tam fe to ana. E mo fo e fa ta ye to si so ro tonga le na mai baila na so so ani mo tato. O le se tamo fo io pati maora. Ya pati a fa fonga mai ia pese ni fa to amo o le tato o le tiu vo. Lo nga no fa ta si mai si mo to Pacifica e po kala me so fo malo luina. Nei la so atonu e inisi taimi tātou e funi pese isi motor Pacifica. E la mo tasi o mai tātou le wha mo si fonga la mua.
Pese round tonga le na umatu nei malola ba ana fa manos ni siri le wo fi rolo fo yo le ni ngana atku Ireland ya i pese le na palu le na mon mana o mai tolu maluiti ya ile pese le mon mana o le na mai o le tolu maluiti a tolu mo tolu fa forma ile por kalame o fa maro mo fa tunga le sa fatala no ai muianga o le pese lea. Nata o le whai ngō leo le amatanga o le pese lea, wha peata ita ai whai ni sound effect, me o i o musika mu. Ai lei na whai au la tō whonga. Ia o aso la, e lei ai ni me i e whai e tu ai ngā leo, se leo whai ngō whiana mau e aso ni. Ia na whai umai whonga o la tō pese ma. Ia le la tau whai ma tō whai la meo whiu tau wa o ni whai ngō leo, manu i e la amatanga. Ia le mo e ma tō. Ia le la tā ki e le i tarau ma tau whai o so atu, e le pese le tō mo wit, by the golden elite.
tasi mo le pale to ia free ni ete io le fa ta te il programma ia la ma to tam fa io so tu le pesi le ia si so mo le fa to to ne ia ona ta to le pesi ama te lan programma si ti atas ia so lo quando
sofo ai le suia loto fia foi atu ele mafai ona onofo o anitu pe mani o ataua se isi la bala fanua ai le mafai ua sili lava ne aina moni mama tua tina tina ea o ela kona mai ita tafia foi atui le aiha e fia ba ai atui o folinga Maua lunga le inga o le tua le nei aso. Lona alofa no nanga le nei, o mai lau tau soifua ma le tātou hola. O ma whaifo i ona toi whai loa i lunga o pēr ua le ea. Ia pē lama no tau silafia. Ia o le taimi o le ina i lau tina, pē tai. O au tau silafia fo le nei aso. Ia o pese pesenga lava i le oli. Oli ma le whaafitai le vi inga o le atua. Ona lona alofa ma lona anga le nei. Le ngata fo ina mafuta whaatasi matamaa. Pule o le nei i le awhionga ia awhamasanga, e mai se fo i le awhionga le li i mamalu o le malo. Sua, ia tina au le le nei. O i o tina ia ana, ia ma le tamaita ia savalinga. Le fa, ai mai se fo i ia le e tasi o le pule i tutonu o le ofisa le nei whaasalaua. Ia malo whaafitai le alofa ma le anga le le. Ia o le... Whaafitai lawa whiredi, ia tō monsi le fia le au whaafonga fo netai au. O Ferini o le si founding member o le si ufongo la mua. Na amatana whaavai me si ufongo la mua o malue a ia Ferini sa te tono o komiti whaatonu sa ie fo ie whaia ongo ia o ma amata na amata ia o ma amata i tono o Wellington ma New Zealand. Ia na ie fo ia le tono o komiti whaatonu i ua ina tai fono. Pea ma le fitu tau sanga o tai fono o le whaitua ia Ferini. Ia o na fitoa maroro ile ia tausanga wo mbaya tune ia tu fo ia lava no fo mai mai le laiti ai maroro ia ai tu te fa fonga mai as for o le si le po kala me fata o si fonga la mo a feita to review bisa ni dinga fo io na mona ma tu fa tuanga po kala me o le si po kala me le ia fo i ta fata o le mbalo le tino o le na ila o tina a tonu ni ava no ia ele mo vo stemma tata no ma le tina ia firini Momoli atu lo fafta i tele o u leva i tatu pol kalame o le si pol kalame le ta o tele ya te au le fa nganga o lo soifua fo i o le ati tau tua mo le tatu le tio firini o le wa fia ni tau sa o fa ya nenga renga le wa sa wo i so so ni sa linga tu pel tatu le tio le so ia so so ni le tio va pele ma no si te o le fa tua ia ma mo si tele tatu pese pe tatu no si fongo la mo i le wa tau soifua ma whaafitai lo whionga whamasana. I le tau whaafitai fo i o a ni sea o ngā lui lo matua. Pawale whamoe moe i o aluatu i lunga o whapea mai kapeli elu. I whaafitai lo ngā luenga na whai. O mea nā. O a, o le si mea o te whiawhia i tele. O te whiawhia le tatou le staff. Lau whionga. O le mori tangata whai ngā luenga a whiawhia lawa. I le aia se si mea tā ua i lo le whiawhia. O lo whiawhia le mawhitanga i nei lau ta ino tato mafutanga ia ai mai se foi tamai ta ilale lei ia male o fa se fa le tua porta mai ta ia mai ta me mana le tua foi ma ta e le pese mas a tele lope al pese le a la talupe
Ia le la se sui pese ni. Le si pese. Matalupe I maluana le lau olive o le foanga na fa'alele a o talangu Samoa fo I mai male lau olive mata e fa'ailo le lolo amasa le lau olive na whaia mo le taulanga o te io e maho amene e sililo tau I perina e tele a whatawina e le lava tala meleke o lo manongi ua sasala ua mua ina e leli tora o la manatu e sililo loto lo le yoritana a whai watau soina o ita e tau le toro ina whirina e le a whaina e le liua le vai o sina pa ia si o tamata I lo talima le loto mali e fasili sirina le lalo langi po ai sena te whaamani e ina le toto le holo e whau na o le vale tau fi mamau I la tapele e a po ua e a si o ta whamau le whaai unga o nau tonau a mai wale au leina I lau mali e whea noa ai mangalo I tailo tawanga whau E o le whamatala o le pese lea o le pese al whaiwhea. O le pese lea o le pese al whaiwhea au whai lea o manu sa whaiwhea au I iwa. Manu. O lana pese la I a ta whaonga. Ta whaonga le sa whai a unga I mali whao lea whawhine o le whaiwhea au I. Whangaloa o ngalo nia. O levan whai a unga I mali. Pese la lea a manu. Ai le ino nofo la anoa. Le ta te mana tuai pese. Le a te awa mai a kōtu te le lo tale pese le a wharongo tu ama tā tātou e le pesa o aisi. Ai mana ia. Maro la ia whainga ia pokalami na utina instantaneous aisi me impromptu. Impromptu le ia le o whai fo ia le o pa o so mai le pese ia o le alisi mai ngol ina ila utina tai o ni pirin. O pese a ama fo. Ja, mai se spese na tat spese ai. Alo. Na. Ya Samoa matalas. Ya, ya la kan fa ya tu Samoa matalas. Ya Samoa matalas. Ya. Cocina. Si o mi
moa ea, lea tualo, whaawae e moni lea, lea oro, malo, tali ilani, Samoa e malo, au whaatasi. Tua ua malo tau Onai upu whaala e au Tua miso tai au Samoa lo ia sao la Samoa la Samoa ea lea tualo whaawae e moni lea lea oro malo tani ilani Samoa e malo au whaatasi Samoa ea lea tualo whaawae e moni lea lea olo malo tali ilani Samoa e malo au whaatasi Samoa e malo au whaatasi Nā, lo whakatai. Ia pēr fo i manatua, fia awato e lo whaanga i Samoa. Ai mai se fo i o nei vai taini. E la ngona i fo i ale, a lo wha anganga whaatina. I mea o lo tutupu mai le atunu. Ai mai se fo i o se tasi o alo i le fionga i a fia me. Ta i o Samoa. Whetaui ma le mau. O se tina ia mātou, lewa na mafuta, e i whaifiso ta inga i pe ona sila fia. Ia, o le fionga fio me, ia wana o ia lava le alo whitau i mamata awha. Sa tala noa fo i ai, ia ai, mana ia fo i le, mana tua le peso i le Samoa e le o atunu pele i le loto. Ia le fo i alo whaanga i le. Ia. Samoa le atunu pele i le loto e mita loa nganga ia te oe o vai ta whele mu ma le sami e i ila e atuluia mai e le masina atu maunga wha solo e la foi ana Paolo i vai tu loto ta la wai no langi pese ma o fala mo i le tausani o manulele Samoa e o te alofa tele ia te
fua talo mawhai Ulu maufi mapalu sami Masina i aina i ai Tangata uma e whea lofani E alofa fua iso o se tasi E le tio moli mau mai le tasi tu si tala O Samoa e penina o le nei wasa Samoa e o te alofa te leia te oe E mita mita no uanga ia te oe Lau sa ngā whamasanga, lana mai le mea no whalto ina i a tātou lau atu i oe whisalau tāna e lofa mai I lau whionga rei i ta imani Maluro, Maluro. Io de la la fai tātou le pesile o tau o langa a Solomona. O mai la lebal tātou tei. Ia. Ia tonu le pesile o tau langa a Solomona. Ia mo o tō na whanulonga fo il pokalame na wha malomo whatunga. Tātai loa e fo le mafua ango ni pesi. Ai se kāna te kiti na whai Hawaii. Ia na lele isi senga ia te ia o fatua ma upol pesele na anta man mala mai fo le le nga le pese ma le fa mo mo le ai ana fa pe ata te sa mo ya sola ayo le pese pe o le pe o wa nga fo yo tanga tutu ile pe va ila lo nei sa mo ko ia le ai o le mena ma fo le misa na fa ia wa i no lo fo ia tu na pe le le la ta mo fa ia ko ni tai oi ia ma nei fo
tama poto e fua fua ai ale ana e tau walea ai o matua ai whaanoa noa ai o loanganga ai ita ua soa tutuila ua e lau ita vai o Samoa isisifo e mativa ai malaya oe o oe lava wa e whaalu mahina Samoa masio na olanga na ose e lava lava e palapala o i mea e whai ai ana tau mawha le ai ni lea ai tuhu apa e susu e tina si ana tama tonu masina whawhangaloa i le mama Asea e walai usoi rota whaleanga mai te tamai moa male e io mai Awane e tawatua i tamata si o taolanga mana tua Samoa o le perina o le masa O le pesele foi o pesele a Maria ma patia e na fatuina te milia a feo ai foi ai foi o tutuila mo mai e mana e foi le nganga pese ai o va ai atula o tulanga e ai tutuila foi vai pe ma volunga la to mana to tanto ma tiga po e ai ma foi pesele a wa pese wale ma ia ma sai ma lo fa ia le na ia e moli atu fa tele la vai le te fa ai le fio a famsanga ia mai se foi le fio ale malo ia tama tai ia savalinga ia ma o falta ia male tina ia ana tala bolo to ia tina tala bo ia ana ia pe foi le fio ia tasi ia fa tele la mo mai foi fai unha fa ia so mai nelo matua o sau o ta fia o le o sa ia tu fa o so tanto pese manuia lava molia tolo fa anga le malo le o fa forma ia mai se foi le fio ia tasi lo fa foi no tanto por kana menias ia mal malo le nei fio ia fa masanga ia ele ngata i le nei aso o malava fa longo mai ai wa ma toni na tasi aso o mai la ngona ale fia mal fa aftai ile na luenga tele o lo faia pela o fionga a famsanga a me se foi da foi nga luenga ia so taitasi o se fa fia no foi ile atunu ia la to ia isia so pe te iwo left out ala foi ia ringa ia alu atu no pokala me e o va ver anto fia o mo ia me fa tele to tele le o ngal me si fonga la mo le malo le fa fon ia ele fa ia sta to vi ia ile atu ba tai lamba Ja, tu se e tia o tasi tato fasaloma. Samoa
Fia te whaatala whātulu tātou tunu le whae unga le neiva yaso, lo mai o se whao poponga le tautua masani le seu fonga le lau mua, a wala ia le tala whau mai Samoa. E le wheloa inga le autu stala, ma le sui te tai o le vang whao po whai le JPP, le whionga whontoe pia lo wafo, ma le whailo tuse le vang whao po whai, le whionga le ala le pule rimoni a yafi. Wala wha i loa ai o loo wa ai ala tau lo ia i le mata opo. Wa tu e sea i mo se vai te mea no fo i masitotongi, tiu te wha pāle me nepo sui whai pule, o le teitai o le tua ngai, ma le whailau tusi o le vang wha opo whai. Sau no le whaon toe, o le ale tele vavea na sila le vang wha opo whai le mata opo le nei, ona e mana o mia se te me matua wa ai te toa iai. Peita ina saunua fo i le ala le pule, wa whaisi ma mawhatu o le whaasalanga le nei pe a fuatu, e le ese mai isi mata opu na tūla i mua isi fo i sui whai pule o le maota, sa whaatino la vai to tonu o le maota fono. Peita i o le mata opu o whaamalo lo le tu maua i la ua mai o la to whinga whai pule, o ni la fonga sa la whaatino i whafo mai o le maota fono, mai ua mai a fo ona whai e le whaai unga le whamasi nonga. Wa atangia mai ai le whaatala nonga, e le umale mata opu le nei watula i mai, e ono toi o atu i le whamasi nonga, nisi fo i mata opu ese mai le nei. Wa whamanui atu le whionga le teitai o le antunuu, le whionga le tamaitai pāle mia fia mena o mi mata afa. I sui tausi tusi fau wa whaulu whale nei le asosi o tausi tusi a Samoa, e amatalia la tu ngā luenga mau o nanga, e so tau au mga luenga le malo. Wa toi whaamanatu atu le whionga fia me i la ilantou wa whaulu whale, e iai nia o onga i mawhai o na whaatepa iai ilantou le asosi, ai maise le tūlanga whaataitai, ona ua ese le vai tau le nei wa whola waile sao Samoa, wa alia e mai ei me ele i te tupu mawa ai mo mua. Na whaamalosi fia me Naomi a ilantou, o ua iai lo lantou whaasino manga mai au o na tō manatu i se whainga taulai po le vision, e whai mawhetuta ia lau le nei wha moe fau o lantou la sia, ma le avei o Samoa mano whanga po se atunu e ola sa loto, ma fia on tangata. O lo se solo fo il wha moe ta ia la mo le lumanai o Samoa, mai le lua fe lua se fun maltasi se i o antu i le lua fe lua se fun maleono. O fautu atu fo il te maitai pāle mia, i na ia tausi le nofo fe alo fani, le saunga le mō, ma le sa o lo tonga o tangata uma, ta pena e fi nau le me tali tonu iai ma aua ne fe tu na i ngō fia le tali tonunga, ai meise pe a whaitio ina i lantou. Ta ofi mau i anga tausili ma mio tau waloa, e mausa li matulanga ma walunga, e whaatino i na ila mta whaioi, ma ia ono sai, pei o upu masani, e le aise mea e maua ma le file mu. O le whailonga ino le tuto tansi o le antunu o le aso lulu le vai aso fau, o whata atia mai ai le whataunu wina lo sauninga masani, e le malai tia whau le tae ao, ai o le ale ai ni sa vali wha aloalo e pe o le masani ai wha ala popitonga, o a onga ma e ka le sia, wha pia fo imatanga ruenga le malo. O le a whaia lava le tūlai wha aloalo malu le malo e le sisi na e o le tanga vai o Samoa, ai e na o se swinga i le o le asisi na le tanga vai, o le asisi na lava le tamaita i pāle mia, le a fionga fia me na o mi mata afa. A wha ilo mai anga fili to mai manoshem leo, o le swinga le nei mai le malo, o a tala wheu ngai le atoanga o le ono se fultau sanga o le malo tuto tasio Samoa, e amana i ai le urua i tamaita i Samoa, o a tula i mai a vea mapale mia o le atunu. O a te talo ato fia me Naomi le atunu atoa ma e ka le sia, a o ina tale se furma le lua le vai luanga o le pole aso lua ma le aso lulu, o na tata leo longo wha ai loilo, wa au lia sa mo le ono se fultau sanga, talu o na ia umia lona malo sa loto. O le pepalata mai mo le fasa ma le valu i tūla o le wha maumonga le soifua malo loina le wha mai o le COVID-19. Na wha mawina le awa uli o le aso san te nei se o mai le aso lua le vai aso nei.
wa whaau popo le tolu sa lau ma le lua tangata fou, wa afia I totono le fast full valu I tula le sia mo le whaamai. Ma wa si tia lau whae o tangata Samoa wa afia le se full tolu wafe se lau fast full ma le lima. Ai mai le foi numera, e to alima o loo tau fie le temi nei no whanga wha apitoa le whan mai mto tua. E le ito iai se tasi o wha au popo ia ilanto wa maa le liu I le wha mai, o loo tu mau pia lava le numera lua se funu ma le lima. Pei tai o le au wha i o suenga po rat test o mai a wha au ngai le atunu. Wa wha mawina le o atu I le se lau mali vafe, lima se lau wha se funu ma le tolu. E lua reporte le ito e maua mai se au I li linga, pa ua 4% neo le atunu, mo o iele maa walungo le tuilo na lua, ma le tuilo na tolu, whapea 40% o tui mo le whanau la aiti mai le 5 tausanga, e le se fulutasi tausanga le mātutua. Manuia le whae unga le vaiaso le tātua tunu, whaasoi fwaiau. Talo flava o talafoma le si ufonga le lau mua mo le so luas fulfito me lua fe lua lua. O le so wa whaatau nu inai le wha moe moe o le leitio o le si ufofonga o le lau mua e ala ilana leitio foni. O le whaanaunau o le komiti whaatonu po le sili ma le au nanga ina ia umia le leitio sona ia lava fale whaatino I le tautua. Mo tausanga o luma o le si ufofonga le lau mua po le Samoa Capital Radio o le leitio Pasifika mo mole na amataina I totono New Zealand. Ma o lana ta iala whaatino o le whaafia a o whaailoa la patai ma whaaola tu ma nganu o Samoa. Whaatasi ma le soifuanga whaaleanganga e alai le whaonganga o lana lavanga ngana. O le masina fou e atoa I le tolu se fulu tausanga. Talo na whaavaina le leitio a le si ufofonga le lau mua I Wellingtone. Le walua tausanga, talo na whaatino lana tautua mailona ofisa Iman Kevin I Porirua. O le leitio foni le so, whaatoa mai a I leitio lai 5 I le afiafi. O le afiafi o le so sa o lumana inei, luas fulu I vome, I leitio lai ono tolu se fulu, o le whaataunu uina I le sauni ngā lotu, wa tāpena ina lea le maaftanga whaifi au so o whaatasi, a Wellingtone Porirua ma le Heart Valley, e whaamanatu ina I le ono se fulu tausanga, o le mālotu to tasi o Samoa, ai le ngata I lea, o le atitala aloa ia I fo I male vaiaso ngana Samoa. I le malo le kalesia e whaka sa Heart Valley I nai, o lo atitala le avanoa mo so o se tasi fia awai le sauninga. Ma ua tāpena ina fo I le mamalo le maftanga whaifi au le iputi I le mai ai o le sauninga. E mai ala vaiaso ngana Samoa I le asoto nai whao yuni, ma o le autu o le nei tausanga, whaawau le fōlaunga I le va au tautai. Na ta wale tamaita I Balemia Jacinda Ardern, o ana whanutanga umalava sa I Washington I le United States o Amerika I le aso ananafi, sa langa ai le mata upu o le toe lau liliung o le tula whono I whana. Wa whitau I le taunu watol whai ngā malanga ma le ase single tamaita I Balemia I le United States o Amerika, ma le ngā yoinga lea na whai e se talavou, na ia ta whana I naini tamaiti a onga, ma maalili waile to asfuluiva o tamaiti, whaatasi e mani whaia onga se to alua. O se tasi na whelo iatu iai Ardern, o le senator o le vaenga whaia le Republicans, Mitt Romney, e luas fultasi miliona dala New Zealand ni tupe, na foa iatu le li senator mai le asosi mo whana I le United States, po le National Rifle Association, na ta ua Ardern. Sa tau sisia lava le tutusa o ana saunoanga na whaia, ia I lato umasa whailo iatu iai, ma whaasoa tu fo iai le sila fio ni usila ia mata upo, ma iai lavalo na taltonunga e mawhai o na whaia ni swinga. O le osfa ingai malu mo salemi kala I stete le luafis fuluiva, le ana malili wele to limas fultasi, o lo winga iai le saunoanga le Balemia. Wa folofola atu le minista o Leopoldo Williams I tangata au Kilani, o le aiele taimi e whai fuai whetau wa inga keni o lo tutupu, pei taina ta ua e whaapea, sa le I mawhaiona ia sauno e winga I ni mata upu,
e whaapea ua sili atu le to tele o tangata fou e au I kengi na ilo le whainumera o leo fou. Le whailoa inga matu stala le asoa na nafi, sa whisilingi e le tamaita I minista. E whaatatau, I le whaonganga e ni kengi o whana, ma whaapapa I tutono au kilani. Lea sa ia folasia inai fo ile 1 miliona tala oni vai ngā tupe fau e langalongo ai pisinesi, ie o so whai e tangata. Whaonga inai ta avalenga oi e whaalea ngai whale o loa. E fitu ni ngai o inga na ta whana mai ai ini ta avale, ni pulu whana ngai ini whale ile pō lea solua. Na ta ua leo ile solulu, o ngai o inga nei sa tutupu ile vao kengia le Gillabees ma le Tribesmen. E lua whale na whaalea ngai nei pulufana e le iseso o tanga I ni kengi na Sound Orleman Star e elo na talutanunga. O lea whaatino ngā luenga leo ina ia vaveo na whaamuta lea whaafita auli ma ia mawhai fwoi o na lātou maua ma whaasala ina I lātou lo whaia ia mionga. Sa ta ueni reportia le One News o le silia ma le 10% o kampania na whaale tonu I le tausanga taluai o kampani whauwhale. Ele tasi se whaafita au leo whea ngai mai a company. Ele ngāta o tangata whai ngā luenga, ma lele lava o mea whauwhale, ai whaapea fhoi I le si itia o tau. O toi whaapopo atu I ai ma le tāpu ninga po le lokanga o saina ona o le whaamai, ma le whaatuai o au nanga I wafu I Shanghai, wāti le ile tele o whaafita au leo whea ngai ma le whela o inga o ta I le lalangi. Ele ile wātu nei na whaeloa ile ngā onisi o company, e au fiele Armstrong Downs I Wellington, ai ona yaso utona I atu, na whaale tono I full company whauwhale I tauranga o le Oceanside Homes, e ripoti na whaeloa ile One News na ilo ai, o le siti o ai tā lafu ua mawha ile ngā o le company. Talo mai le amatanga o le tausanga nei, e iwas fululua company whauwhale na tōwhia ina nisi, e whaawa wina au nanga masa ili ni tope e tutongi ai tā lafu, e mai leo whainga atu ai whasela iwas fulwha. Olo o mawalunga te isi atu, na ilo le piliota lava le nei le tausanga talawai, na whaalia le kovana o le whaltupe whaaleo leo New Zealand, Adrian Orr, o tau ngā luenga tutele mga luenga whauwhale o se whaamata utele lea mō tutonu lava lea tunuu I le tau le soifuanga ma le tamao a inga. Sa matua le lava le vainga ele mata ngā luenga mō tamaiti le oranga tamariki, suwinga le polkalame ono se 10 miliona tālai fisoso ni ei tamaiti na sawai na matanga. E tu sai maseilo ilonga whaatuma oti, ilea ilo ilonga, na whaalaulo ina atu ile leitio New Zealand, na whaalia ai sa fōlinga mai o le vaenga na ngā lulu e whaatumu vaenga sa misi I nei au nanga, sa le au sia le tūlanga e te tau na iele whaatinonga o ngā luenga, e le lava, ma sa le manino foi, sa la ngā te tau o na tāpunia, peitai, o ia vaenga o masale I whaailoaina, na tau atu lava ile atunuu, o lea sa le lei mea uma, mai o fo I tau mawhainga e mawaile ilo ilonga sa whainga tā fōi e tu sai maripoti a le leitio New Zealand. O le tau sanga ilo afis fuluiva, na tu ina atu ele ngā luenga ili oranga tamariki e whai aisuinga te tele, I tu ainga o nanga ese lua mō tamaiti, ma o se vaenga ni ta iala ala le malo ese fulu e whaafetau I ai sa wanga mātanga I ainga. I whawhata New Zealand, na whaalia le pālimi o Australia Anthony Albanese e mo mia lo nā tunuu, le whaana tinati o lātou fuafuanga, ma toe wheu tangai mā tunuu Pasifika, wa taunu ile atu Solomona le aumalanga le min stal vai whafuasaina wangi. Ma le isi to o lua se fulu, au iai le Pasifika mo se asia singa I atunu e valu. I se taimi o lo whaatuptupla I ai bea atu ngā lunga, e winga I whaanaunga o saina, I sona no fuanga wha militeli matulanga tautu pe le Pasifika I saute. Ua te tau ona la tau tali atu I ai, ona o lea wasa ilia saina le si itia o lona loto I ai le itu langi o le lalolangi. Lea sa avea lava mapa anga Australia mo le puipuinga, talo mai le tau o lona lua o lalolangi, pe ona sauno ai le pālemia, o le masina talo ai le na saini ai e saina ma le atu Solomona. Se malilienga mo le puipuinga o se ngā yoinga na whaate I ai le lalolangi. O le popolenga, ina nei awinane ni fitafita saina I le atu Solomona, ma whaatu ina I sola tau no fuanga autu whaamiliteli, ai le o mamau ese mai ma au se tālia. O le whanau naunga wang, ina ia mawhai o na talieina se malilienga mātunu e se fulo le Pasifika I le Asia Singa,
o tutono lea malilienga ya while pui ngā whai ngā whaiva ma le tele o isi vaenga pe ona ta ua lea pe pofa amatalanga na maua ele Associated Press. I ta alonga, wa whaitoina le vaenga lo whaululu i ele au le Warriors ona o se reporti nā lia e whaapea na tuina atu ele au se vaenga tupe e fitsela wonas fulu ono a fetala New Zealand. Po o le fitsela wa fetala Australia o le totongi mulimuli o le li o Match Lodge e uina ia tu ua le au ai ua ili o ngā totono le tamirsanga e to saima reporti le Daily Telegraph sa au fielo na totongi mo le taimi o totoyo le nei tausanga whaape ma le tausanga a sau. O le vai aso taluai na whaamotaila na kone karate ina ua i oe le kalapu e vave na whaamatu ese atu malana kone karate e lua tausanga na saine le Warriors sa ele talutonunga ele maua le totongi ato o Lodge ona o lana ia lava whaaiunga na whaamutaila na kone karate. Ele fia malanga mai ni usila ma le Warriors ona o lona ainga peita ina lipoti le Daily Telegraph na maua lona totongi atoa. Wa malolo tu maumali ta alonga kilikiti le tamaita i o Amy Satterthwaite i le aso ana nafi. Ona e whaapea, ele i o foina atol kilikiti a New Zealand sana kone karate mo le ta amilusanga o lumanai. Na ia whaali ailo na whaanoa noa. Ona ia lava lona langona, e te le lava se tautu e mawhaiona i o foina mo le au. Na ia ta ua le whainga tālutu langa sāwhianga iei mai iei na yaso umwai atu, ina ua ia i loa, le whaiunga le whaala patupatonga, masatu ina atua i le avanoi tupulanga la aiti, na whailoa se tasiona World Ta'alonga Melly Kerr, lona whaanoa noa, ona o se tasil nei o tamaita i pitosili ona lele i lana taalo, o se tasi o teine taalo pitosili ona lele i le lalulangi o mail taimi nei. Ele ole awala le nei e te tauna whaamuta i le taalo se tamaita i pitosili ona tele ana taalonga le ODI o se tangata loto maa walalo e te tauna whaamuta lele i lana tautua e peo na whaalia e Kerr. Na whaalia se tasi o whaululunga o le kilikiti a New Zealand o whainga filifilinga sa whaia le tūlanga i le au atoa o le a mana tua ina pea Amy o se tasi o tamaita i pitosili ona le leila na taalo mo ni usila peitai o lo vava ai le lumanai. Mai mana o fo i tu watu le avanoi nisi o teine talavou ina iati na o lato tomai i le tūlanga o polokalame o lo o iai nei. Talavou ia male si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. Ia malo whaftai ia nāua mai ale toi awina ato tatou talafou mai New Zealand nei ia le ngata leo tatou talafou mai Samoa ia toi wha malo atu ia whapeo le whato ati mai lau li tio le whaalongolongo ia pe le whato a e mafuta mai fo i le tautu al sifonga lau mua ia o le aso leo lo whaatino i nai ia lana li tio foni ia wala vale a fsosani fo i ngaluenga ia a whalenga fo i o le tatou maota nei. Ia e whaamalo ato lo mga lue to o lua atu pea. Ia maleuso ia Savelina. Ia e to lau lau fo i. Ia nisi fo i whaiona alofa mai fo i il tato wha moe moe ne aso. Ia Savelina o nisi nei o nai tato wompa anga le ua alofa mai. O le sunga ia Yese tanu vasa. Ia lea e awala mai, tawala mai mo le au whainga ruenga sifonga lau mua. E se lau tāla. O le tamaya o le sunga ia sengi wa lesi tapu. Ia e se lau tāla. O le tamaita ia Luis ai ono. Ia le walofa mai i le 5 tāla. O le tamaita ia ye maima tafola. Ia e mai mamao lava le alofa o ia maima ia 5 se lau tāla Australia. Ia e tawala mai mo le sunga ia tasi mai ava. O le tamaita ia poltina ia Evelina Samifua. Ia e se lau tāla. Savelina na ini si vaenga ia oe. Ia, o le foa i le nei, ia ua whao o mai fo i maanga le mai ai, ia le sunga le toi ina malolo pensione,
Reverend Risati Sone Ete, ia malfaltua ia Fereni Ete, le afta o manea tualpo kalamea, atina ia Fereni Ete o le ina i lau, atina ia wanga le mai le fitu se lau tā la, fitu se lau tā la. O le tata po kalame pe o le sa folfola atul tan le la o le asia singa i mo tangatanga se ngasi, ia sa sauni mai lava ia le sunga i le toe ina malolo pensione, au se taita to fa pet nei le ofisa ia le safa atali mai ia le sunga le toi ina i le ilona maota ona ole se sele fe so inga ia ai ole me alofa na o tau au ia le sunga ia ile toi ina malolo pensione Risati Sone Ete ia malfaltua e fitu se lau tala ua anga lelei ma alofa mai foi le sunga faife au toi ina Reverend Laui Ula Young ma le e fa i Wellington i ole kalisia le fa potonga Yesu i Samoa ma tunu i fafo i Wellington le sunga ya Reverend Laui Ula Young ma le e kalisia fa potonga Yesu i Samoa ma tunu i fafo i tono Wellington waanga le mai i le fa se lau tala fa se lau tala fa taitele lava le anga lei ma le anga lofa o le sunga ya savai inaya Leo Hunt, Masau Hunt. Ia po Sau Hunt. Le sunga ya savai inaya Leo Hunt, Masau Hunt. E lua se lau tala. Lua se lau tala. O le susunga ya ofisa ma ai taua ena. Ofisa ma ai taua ena. E se lau tala. Se lau tala. Ia ma o lo tawala mai le sunga i atu fue. O le wanga lei mai fo i ulia vui e se lau tala ia e mai la alfanga o sa lesi misalo po i lato ia sa anga lei mai ia ona o pesia mavivi inga o lato e kalesia a lato nuu ma la alfanga ia mai to malo ia sa o to whaafonga mai ai o i ulia vui se lau tala whaftai tele lava le anga lei o le sunga ia leo tangawi ia wanga lei mai foi i le lua se lau tala. Ia o le sunga ia Selina Fuyono e se lau tala ia wanga lei mai foi mol au fai ngā luenga le siufonga lau mua. O se tase nei foai mai le kalesia PIPC porirua wanga le lei mai i le afe tala whaaftai tele lava le anga lelei. O le sunga ia lio whanaea ma o lai pa ese ma le ainga. O le sunga ia lio whanaea ma o lai pa ese ma le ainga wa anga lelei mai i le lua se lau tala. Lua se lau tala whaaftai tele lava le anga lelei. Ia o le sifoi foa i le ua taunu mai. O le susunga ia Sekuini e Sarah e se lau tala. O le susunga ia Fiti Semanu Willi, anga lelei mai i le 5 tala. O le susunga ia Ola Tangapou e se lau tala. Ia whaaftai tele lava le anga lelei ma le anga lofa. Ia o nisi nao foa i o lea ua tauli maina. Ia o loo wha ngā solo atupea. Ia a tau no mai lava. Ia o na wha o tau whaafonga wha i lea tau lau watu. I le mamalo lau whaafonga. Ai whaaftai tele lava le anga lelei ma le anga lofa. Ni fo i vahenga o le aso. Malo whaaftai Savelina aone ngalo. Ia e tau lava i leitu la e lima le tato tau tua i le aso. Ia o le 5 tasi, man Given Avenue, tato tuatusi, ia pefa peo fia mori mai foi, ia saufoai, ia ponio vadvale alofa foi il tato le tio. Ai la vai foi, Sabine tato pese, ia fafifianga mai a Felice Mikaele, ma le pese ulufia lo au, faftaileanga lei. What
Ia whaamalo atu lau whaafonga nei fo i waenga o le awauli tautua al siu fonga lau mua leo toe 20 minute ia o na tale o le itu la e tasi tal jono lo whiangai fo imtau maftanga o le awauli ia lo whanga soro pepo kalama tato le itio siu fonga lau mua i lana le itio foni ia i le nei aso o se so sani foi ngā luenga tau a tia el tato le itio. Ai e se tasi o foa i le nei o le safa o mai o Tom Mateu Malaifono. Tom Mateu Malaifono fa se folo ta la. Fa se folo ta la fa aftai te le lava le anga le leima le anga lofa ia manisi o foa ia o umana to lau ina atu fa aftai lava le anga le lei. Ai o le taiminei ia o le atu o atu tatou whaasalaunga i le tatou sui whaasalau mai Samoa le sunga ia ta sesa Lam Sam ia se itu mai fo ilo la tau sau i le tatou whaamoe nei aso tatou leiti o foni ia o na mai a fo ilea tu mai le tatou tau tua nei e whaawawai nisi o tatou po kalami ia ma le tatou whaamoe pena ia ilea so whaaftai tele lava le anga le lei whaaftai fol whaafong mai. Ia, o vivinga na o toa mua ni vaenga o le au le ua toe sifulu ma liva minute ia o toe neo tale uli tu lai tasi ia tali tu lai tasi tatu si atu fo inisi o polo kalame lo fau per tanto tau tua tu lango le tanto le tiofoni ne yaso te fa talo fatuai ia mau folo fatu le pa ia malu le tanto tenu ia le umwhaiona mafuta mai lungo le tanto tau tua ma le tanto o nang faftai ia lango mai aftai foi ia le fisoswani mai le tanto le tiofoni ne yaso ia le tau ma au fo i le ua tu ina mai fo i le tanto le tio ia lango suai fo i le tanto o nanga ia ili nei fo i vaenga o le tau sanga manato le ua ta pena mai le tanto proklame mai Samoa le ua fatasi mai ia le uso ia po le uso fatasa lau le soia ta sisa Lam Sam ia ua le tanto proklame ili nei vaenga o le a woli ia ta sisa ia e redi mai lo tanto inai i Samoa ia o la tu atulole avanoa ia ua le tanto proklame nei vaenga o le fiafi ia ma le faafoma fo le tanto tunu
atutu ila Samoa ai se I whai e tula o tala o tuana I o le laumo o tua masanga mai ana mu Isi o ia I le pama ane I o sofa I mai se fili lea Ona I o na tufale ta I o lava fo I le nuku o kanana Si ona e a mawhana whana pe angi malu mai fisan Ona ia o wha atoan e pula tu wha I o talo e pal Ma malu pule ngā amata le ai se wha atu ala I ai Sauloa o sau malanga I le vai o ali I e te tali tonua O le vai o mani e toa O le vai o ali I lena Ia le ufa uila vea tu tātou pesipisenga nare nei vaenga o le au. Houli le ua toi se fumalona minuto toi neo na tale uri tula tasi i Aotearoa New Zealand nei. Manatu ia le umawar fisota inga maleuso ia ta Salem Sam ia mai Samoa. Ia la tu ina tu waila vanoa ia wale la tu hui pulu kalami ia live directly from Samoa. Ila nei vaenga o le au. Houli ia over to you ta sesa. Avtaimu le vanoa le vaenga o le houli. O te whiwhia whatala whatu I le whafonga mai mō fo el tātua tino. Ia I le nei fo I vaenga le aso el teimi I Samoa lea ua mai tau atu lea ua toe se fulma leono minute tale I tu lai lua. Ia elo se teimi nei sa fuafuaina e tu mai ai ia whaasala launga tu sa o atu I nei Samoa le tautua le si fonga le laumua. Ia au se mai nei teimi le mai boanga ma le wha moe fo le aso le tātua le tio. Ia ona e iei foi tua noa o le au fai pese le nei. Ia ua tātou wawala au lia. Ia e whaalau I loa foi le tāleni pese I Samoa. Ia le tau whaelo, City of Samoa. Ia mal Island Boys. O le a whaafia. Ha? Ele nei aso la alatu whaafia ni pese mātango fia pese Samoa tuai. Ia o le a pese sui foi sau whaafonga mas mai mo foi. Ia le wha moe ngal ni aso mal tātou whai pese sa pese foi malangi nisi o vi inga tuai al tātou tunu. Ia mai lo tātou ofisa au tui Wellingtone. Ia popori roa. Ai mole terminate, ia City of Samoa, male Island Boys. Tai. Hey. Yeah. Aloha everyone. Yeah. My son Elijah Shaw and my son Junior Tassi. And it's his birthday today. Yeah. Happy birthday, son, again. Yeah. Lela sa un itu betul fai bese fa fi auto ni. Uli. Yeah. A 1, a 2, a 1. No savali ile ala mana tua le teine tau sala loi matai maringi via vaia o ele suiti. Come back to me. I want to hear seu poepa o mai ilo fofonga piava ailo wa faola. Ai mole ma fetu o le langi tia e se ta feo ai inei mau chala ua pisa o ai no o talima o ai wa mama ile la langi o anga sala filo ai satan ile faselenga sa vali means go for a walk. Tala means too much talk. I love Fayate Oi means I love you. Take it easy, fi lemu. Take it easy, fi lemu. I take it easy, fi lemu. Yeah. All right. Yeah, let's see. Here's how to call Talo Fatini. All right, ready? 1, 2, 1. Talo Fatini. How are you today? Do you remember me, baby? Won't you come and play? Oh, so you wanna play? Let's go. Let's play.
Le vale fa'alomo so leo manaia e teine sauia se ie alofa maia sau se ita ti ita vale sau se ita eva nei o sau se ita ti ita vale sau se ita eva nei o mana ya ole aso wa ila ole sami teine e sauia you're my only honey sau se ita eva atu ifanga tomo e tama se fa ili tafia fa alongolongo sau se ita ti ita vale ma sau se ita eva vale yo sau se ita ti ita vale ma sau se ita eva nei o ma sau se ita eva nei o eva nei o Ia, se i pati mai i le whaafiafianga ale Island Boys mai Samoa nei. Ia, e manatu. Pati mai. O e whako paki e vili mai. Ia, e manatu, ia, wa, e nisi nei whaafiafianga le ua au iei le Island Boys mai Samoa. Ia, ai se toi tau mwhai atu nisi tātou whaafiafianga. E se teimi, tu wantu i New Zealand, ia i le wawae foi. Ia ai toi foi mai le Samoa. Ia ole a sui foi se isi au wainga, i se isi foi au fai pese. Ia ole a mātou pe pese. Ia le teimi o te pese atu ai. Ia ai o te pese atu roa pe roa mal tātou YouTube. Ai pese roa pe mala internet. Ia au i ole. Ia se masaro pe toi tasi se lantu pese whaafia ian toi se watulea e le tātou ofisa autu i Pori Roa. Whaftai. Tele al sami. Ja, safe. Oh, mangi maka. I know. Yeah. Follow mo ko ya kasi sa fay mai. Ole Island Boys. Sorry. Ole sa Island Boy media. Lava Island Boy ko ba? Le ula. Ya. Wa. Tele ale sami. Telefo ila awal vao. Tele manu fele le langi. Tele tama afakasi. Ai sili ai o ela upele. La lele yo Samoa ea. E mate mai o la tupua. Be te loa lei ingoa. Let me hear your whisper. Let me hear your sweet, sweet sound. And let me put my arms around you. Let me hold you down. To my lolima. Tantala, my dear. Boa. Tawina eloa. Oloa lo falena. Yelela Island Boy. Tele o le sami, tele fo ila o le vao, tele manu fele le langi, tele tama fakasi, sili ai o ela pele, la le yo Samoa ea tawina iloa, o lo
tua lo farina. Let me hear. And let me hear your whisper. Let me hear your sweet, sweet sound. Let me put my arms around you. Let me hold you down. To my lowly mouth. It's after love, my dear Boa. Tawina Eloa. Oloa lo falena. See my boys? Ilunga Malalo at sa ilunga malalo. Hey, hey. Yeah. Yeah, tengah dia. Ia o whawhiawhianga ne sia o na maua ia fua le Samoa e tutongi whawhiawhianga nei i wa au mai ala wale tautua ia lau paanga nei Samoa. Ia se isui e fua ele ngato se mai moanga le tanto o paanga i lungo le tanto YouTube ia whapena fo i lungo api fōlinga le Facebook o le tanto app e whapena fo i le tanto frequency ia ai o le ua whaamanu e nei fo i tanto le nei yaso ai manatu. A sube nei Samoa o se wha eri o se musika fo i lele whaafia lotu. A o ina malanga me nei Samoa. Ia a whai e se whaso whanau e o se whai poiponga. Ia a pea whape la atu e whai whaatolu lo whai poiponga. O e hawa noa au whai pese o whai pese o whai poiponga tai tolu tai lua. Ia ma tulang whape nai so se function e malanga me nei Samoa. Mala au lela whai pese le Island Boys. Ia e boys uma. Oi, tol. Ya. Ai, wale ma fai na o mai tai kai pese le nei aso. O talo fa tope le fono ali sidi ol poli ul nei aso. Ai fa ngol neve aso. Ya manatu o le wa mala o mai le afionga al tanto pule. Ya o fa te ia fo ile nei fa fia fianga ai mai se au fai pese. Ya mal tanga talo bilone nei Samoa masiana fa na u to lua. Ia la tua e a fa pe to e si se la to pe se lo na lua fa la lo mo le ia so ia la le ua mo le mawina ia le avano fa avano me la to temi ia pe se to ai mo tanto le ia fiafi ia atu le avano nei la fa nau I o e ale ke fo fa pe kan ka ki nga maka ya sinki ki nga fo leo sinki ai la pese lo fa na le yo lo pese lo fa na ya san la pese ya la pese nga e pi ya o solo nga me sino me va vi lo Épico malele Tangiaya Hawe Tamatamatagie Épico malele Tangiaya Hawe Tamatamatagie Tokero Tamatagie Tahiti Tangiaya Tamatamatagie Awe Épico malele Tangiaya Awe Tamatamatagie Mama mama Uria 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 Takera Tamatania Tahiti Tangiaya Tamatamatangie Awe Épico malele
e tangi araia awe tama tama tangia Ya, tu fantasio tu au mole fafia fianga mata ngofie. Ya, ile nei foi a fiafi. Mai manatu, ole anto ele li watu tanto ofisa au tu, ya, tu va mai foi se tu fafia fianga. Ya, nau tu va ai mamai mo mai. Da mato kulele valu wau le sa saluina. Valu Ya, ele mai foi tamiti sa mo la to ya, le mato so ngai le, ya, e waleva foi un tata, ya foi meu kulele. Ai wale au mai le me kulini le nei aso. A se temi a to tali mai ole a o ta alo atu le mele lu manei le kiko le. Ya, ole ai ai se tulanga ole a matua to fa fonga le winga ese ole o no ta ia. Tu te le fa fonga mo mo yai e kai vai na toi li watu tato fa fianga ia man fa wa wina o tato po kalame el tato ofisa tu e New Zealand to te liu mai sui foi se o vai Samoa ele la titia me fa Samoa la to ia na me te tele ma duia ne ya so man fa mo mo tato le tio si fonga le lo mo Ia, whaafatai atu leo so tā sesa pena fo ia Send of Samoa, ia man Island Boys, ia mora tau whaafifianga mātango fie le nei fo ia a woli, ia leo whaafonga tātou tunu. Ia, whaafatai fo i Cindy, ia whaafatai fo Island Boys, ia mora tau whaafifianga ese le mātango fie. Ia, ua fia fo le tātou whaafonga nei, a vaenga le tātou le tiofoni. Ia, ona le tau whaafifianga, whaafatai, a manato leo tā pena malisi vanga le tātou poroklami, ia tūna nātou pesenga nei mai a Mr. T, ia o pito nuu solo. Malo whaftai, ana whawhonga mai mafuta mai tau tua le si whonga le mua le taimi o rā wauri ana whasa launga. Toi mole atu whaftai ma le whamalo le atu whaftai tele lau tau wanga le lei, whawhitai tele lava. E le anga tonu wa uan whaftai atu, ai paua leo se leo vai whaftai lava. E inisi o tātou whawai o tau ruma le tātou ofisa. Ma le sunga ya apineru maua, whawai le se lau tā la whaftai tele lava. E le tinafo ya sui tau lalo, lima se fulu tā la whaftai. Tina ya penina tautua, wanga le lei mai fa se lau tā la, e tau ala maila na fōa i le porokalame le mōli o le ava, i ono nuinga le porokalame nei, o lo whatau tai le maftanga so whatasi e whaifi au, Wellingtone polirua ma le Hart Valley, le lau awala mai ai, o se tasi leo tina whaalongolongo, to e whaasoa i lau tau porokalame, fōa i le wha se lau tā la. O le isi fōa i, ua taura mai lea, mai le tamaya Samuelu, ia malitina ia Josefina Metuli, ia ua mātutua lava nei mātua, ia ale ua fōa i mai le lima se lau tā la, taura mai ia te au nei whaftai tele lava, ia te oile tamā, whapea fōi ia Samuelu, malitina ia Josefina Metuli,
whaftai le anga le lei, whaftai le alofa i whamenuia le atua, whatutumu uma mea o whangawawina o no roto o mafola. Lo ye pere tātou telefoni nai tua le tātou ofisa, ai fie su mai fo i tātou talanoa, whaisi i kofe ma nei fo i. Ia, tātou eva i limas furutasi man Kevin Avenue, limas furutasi man Kevin Avenue. Ia, whaina e vili mai ai, ia whais tātou tala telefoni o le o wha, tolu walu lima, lua i wha, o wha, tolu walu lima, lua i wha, ia pole o wha, tolu walu lima, lua o wha tolu. Ia, o tātou tuatusi, limas furutasi man Kevin Avenue i poli rua. Ia, la toi wha wau tātou wha fianga, ia, te le lopo leu sauni mai, ia, le tātou wha pese, ia wā wha fianga leo auli. Ia, o le fōua fōa i mai, o lofa merisunga, ia, si anava, male ainga, ono sfuru tā la tau ora mai mo ana wha solo. Whaftai tele lau sunga si anava, ia tu whatasi lal fōa i le sunga, ia si anava, se lau ono se furu tā la, i le nei aso se lau ono sfuru tā la. Su mai, a fio mai tātou wheloi, ia e manatu e le la wina lau suafa, ia wha ilo mai ne te ua mau atu se lau se isi o mātou. Ono ei fo isi a tātou wha whiwhianga ia tā pena mai, ia pio na wha ilo atu le taimi ua sola, ala wha uau tātou pese, ia o si ufonga neo la mua. Samoa e usile fa afofonga, se io rupese ma fa ailoa, o te lefa tufua o se tana, aia ona na fonga lama lama, tangata masi ona pa asino manga, ole ai ngatawa, anale matua moepo, malona ai ngatoa fitu o tama. Afio mai la ia o ngā whaia, ua so o tino, so o papa, ainga o tupu, ainga o papa, ainga o ta whaiwha. Ala mai la ia I matau, a e sila ma whaatatau, ia ui mai ia ma whaingata, afio ngā e mamala. Ainga tawana, se maia, ai whaatapatapa, o le aufia, o lau tamalena, lau I tapaifa, I amapana wailoa, ai Samoa. Samoa e usile whaafofonga, se io rupese ma whaailoa, o te lefa tufua o se tana, aia ona na whanga lama lama, tangata masi ona pa asino manga, ole ai ngatawa, ana le matua moepo, malona ai ngatoa fitu o tama. Afio mai la ia o ngā whaia, ua so o tino, so o papa, ainga o tupu, ainga o papa, ainga o ta whaiwha. Ala mai la ia I matau, a e sila ma whaatatau, ia ui mai ia ma whaingata, afio ngā e mamala. Ainga tawana, se maia, ai whaatapatapa, o le aufia, o lau tamalena, lau I tapaifa, I amapana wailoa, ai Samoa. Nei whawhiwhianga whi pese, leo fitu minute ua te nei te tasi, tau tua ati whonga le lau mua. Mole te wale whawhitai le sunga ia tofi lau wili, mole wharetua ia o la tanga pou, ia mole fsoswani ufoi mai le tasi le se lau tala. Tasi le se lau tala, whawhitai. Ia mana ufoi mole fsoswani mole Tatou Island Boys mai Samoa, ma la tina ia Sydney, ia mana ufoi lo fsotai me tatou ofisa. Ia whawau tātou whawhiwhianga nei taimi o lea o tautua nei, ale si ufonga le lau mua.
tala ufanua se ua faama lo tatalo ua talima ile atua mauli mai ile motu o salafai me I e fai tioina o foele asa o ufa maina pa malie atole fa atoa la utoninga pa amalo ia fale niu tau mafai ae awa e te fiu so foi olela fina upea mafilinga awa ete fiu ngofie oleta alonga le fai ngofie mafoi ile motu ofia fia ngamalelo tomalie fa afrika imoleta pua inga ale maulu maolua inga fale atamale saufa inga toa mosio unu upeleina o au na ale atuofa afalele malu iyo tala ufanua se uafa amalo totalo uatalima ile atua Salalam, fai mai o tamaiti Don Bosco, saloina o sio uau, ole sila fia ele lalo lagi ese senatal, wafe ave aki, o alo lampa o ale maulu, e o sata upati, watu faiti oi foi si puni, ina uale tamauli
Ya, ole fa fong me pele tau tua se fonga la mo nei taimi ole uli ya o to fa fonga me sa mo le uma tua leo le walta to visa fa sa la ya o to telefo ya ila to wa anga mai ya mele le mo le tio fa fia nga luenga le wanga mele to tele mo la to me alofa ya le fo sa uni mai la fa pese ale ula fala ya mai porua ya nei minute ya ona fa fonga lole ya e la to fa fia ya wa tu fo ilunga le ao ya ole sunga te fa ili ma le fa pese le ula fala ya e fo le lango sua fo tato nga luenga le tio foni ale si fonga la moa ya ai o tala pel tato leina o ye fo au fanga luenga le uso na tu fa fine ya o tali atu tato vala au numero na o si fil tato no ya e lo mel tato pese le ya ona fa tali fo ile taimi o tato fa fianga ya ma le fa pese le ula fala Ya ola fa fong me pele to tua le si fong la mo nei taimi o le uli wa luas futasi minute wa te nei le tu la e tasi ya le to po fo sililo ya tu la ngolo ya fa mo mo si fong le mo ma tato wala leo ya ola fa wa o mal taimi ola wa fa tasi me tato ofisa fa sala lau ya le fa pes le ula fala ya pe fo on silfia ya le va ya so tu on tu ya le sa awe mai foi ya wa foi le ya le tato proclame le va so tu on tu ya le fa wa I tono tato fisa fasa lau ia se fai fo sila tu sao
ia o wa fo le fa mo le si fonga la mo le taimi ia fa tal fatu le i le tatou o fe pese ma no le soifua na lo soifua ele mama mo Samoa wa au fia ma poto e fa fonga fo isa ma to tampai au le ula fala ne o la afia atu e vai fo se la to sa mo le tatou fa mo le ni yaso ia manu tele ala mato especiato ia Alo le fonga il tatou fe pese ia mo le silfil tatou tinu la tatou fato a mau mai tatou fa salongo le taimi ia ole ula fala le mai polua ele mai polua ia wa anga me foi ia wa foi sila tu sa fa mo si fonga la mo mala na litio foni ia fa pete fia la fo sa tupe ia te wa lo fa mai ai ia il tatou fe pese ia na wa silfia il tatou ka na wa lunga ia pe fa pe wa matua nuti moya lo loto i matou pese wa amata ona matou pese atu ai ia ta dia male fa tai sa fo ai ia pe fia la ngala tatou pese ia isi la lista tatou pese na ona so ya no fa le si moto tutui pese o leva o le ala pese ia e pe o le pese na no fo moto tutui o se pese tu ai o se pese tu ai ia ia o si mai fa fonga le lope si la fia na matua ia o fa longo mai tonu a inga tatou pese na tai
malo vai fonga ka se ma na yo si fonga ma to fe pese ya ai fia fa pe o mulo loto ya pe ya ona va tu stala il temi o fanu ya fa pe o fia fo il ma to fe pese ya na o il tato ke vede tu ona ye so swani ya ya tato fe pese to va se fa fia fianga ai se to sui at ki il tato la au pe fa go pe ya ma to pa ai fainga le ula fala e matua le malolo ai masia le mele o ya sau tato malo le fonga le tato fai pese se ua matua le minoi ala u fa fonga ma mai mai ia ono le mali o si fonga le tato fai pese ese tato pese le ia ai se to e ki ia tato kitara ia le pese nei o le pese mai to ke lau e tato pa anga to ke lau tato kaina to ke lau ia pese le ia e uno fa to i moto ia mantua tato to atusi il numero 5 sfuma tasi man kever even por rua ya fia su mai tau au mai lau foa tai Long, he mahai na hai, kai tina langan
O lo e whaafonga me tau tua si whonga le mua, ia whaafitai lava fo le tato whai pese le ula whala, ia mo whaafifianga mātanga o fie. Ia e mori si le fia o alu whaafifianga i la tauni wanga le lei me le tato whamui moe. O le sunga ia a mosa ulu, whale tua mala inga li i wanga le mai tasi le se lau tā la, whaafitai le le lei. O le whai pese le signature choir, fe pulea i Helen Monanu, fo i mai le lua se lau tā la. E isi tasi o tina matua o tatou au whaalongolongo, e alala i poli lua, ia e le mana o e whailolo na suafa, wanga le lei mai i le se lau tolu se furu tā la. Ia e iho istasi o tama matua su mai Wellington, e le mana o e whailolo na suafa, wanga le lei mai tasi le se lau tā la. Wanga le lei mai Evelina, Samifua, ia mal tamai a whanonga, mo le tio, se lau tā la whaafitai. O le sunga ia tā itai, whaamafu, limas furu tā la whaafitai. Tina ia le sina saluvale, wanga le mai, le sina suluvale, whaamaluru atu, limas furu tā la, ia whaafitai. Ia le lato tātu pese lea e le sunga manager ula fala, se toi seki me wha ile ula fala, toi wha waulo lato whawhiwhianga. Tai.
Ya, toi fa ole tatou pese na ia pe mai ia tatou fa fianga le tatou fa pese ole ula fala. O ai le va tu tatou pese ma tu foi le avano tatou fa pese pole au fa ili. Ia ina me alofa yo tau au mai o le foa nei mai le faltua ia fa lili felangai po felangai e se lauta la ia o le fa inga ola na me alofa sa foa fo li lima sfulta la tau ni la o le fa inga o le me alofa le faltua ia fa lili felangai e se lau lima se fulta la o le tamaita ia moli fruen wa walo fa mai le au fa pese po le au fa ili ale ula fala ia masiona tua ale e la tu i o grit Riti. Ia e fast fulta la e fa te tele lava moli ia male tato fai pese ula fala le wo to sila mai ai ia le wala to fo ile me alofa mo fa mo si fonga la mo na le ti ofoni le yaso e tolu se lauta la ia ma alofa tai le tato fa ili ia mo nei fo me alofa ia wa fo mo tato le jo ia tu lava no
malo le fonga le tato foi pese o ka semana ia. Ora fa sila tu. Foi le fo foi lo fa lo le pese le se pese tu ai pese le. O se peste tuai. Na amai le tene Samoa i Australia. Fai mai no whalo ai. O le pesa o tene fo mai o i muto tua i Australia. Ai la poste pese a lana mana mea. O tau tangi atu ai ma o le pese so le e su tato pese. Ai ma lo le fonga le tato foi pese a. O ini tato pese le tu ti a mo tato teni. Ma e tato li tu lai lua ia. No. Malo. Vai pe ya na ol mato pese na ol fale le ol fa to afa ya ia al watu matu ase lau pasene ya ma lo lava le fa fonga mai le tatu watu no ya ma lo fo le mai mo mai ma fa fonga mai tono ainga e me si fo ina matua ya ol fa longo mai tono mo tanga se ngase mo to tanga ta matua ya ai pe ya to tasin mato pese ya fe tau le tasi lo le pese ya mai alom le mato fa fianga ya ona tato fa ma vai lo le ya tai tato fa pese non sai To
fonga le tatou fai pese ia mo le matou pese muli na e ula mane le uti vai atu le family si vai ngale le uti memo tu tatou pese ia family atu ia ma non fa fonga mai el manatu fa amle ina fo ila fa fonga mai sa mo e mesi le mai mo mai ia le fa fianga le matou fai pese o le ula fala mai polua ia e avelo le fai mo fonga o le fianga le pule e mesi fo le pulenga ia kumiti fa foe ma le ofenga luenga ti fonga la mo e mule atu le matou fa tai tele lava ia faletua ia mesi fo le tatou fai pese ia tu sa io le ua le ngata le se leni wo to fo ia fa pe fo i wasi fo lo to auto te sumai ia fa fia i le le ti ofoni ti fonga la mo ia ma le ua manu ia ma na ia tatou fa fia ngale ia oli ia ele manatu ile pawe le tatou maftanga ana ave e pea wa ni vai nga ole amana mi e fo tatou fai pese le nga iluma ia te le le avano e tatou fa fia tatou fis fa salau e mo le tu fa te tele lava ia i faltua ia tu sa i o tatou maftanga nei fo ia uli manu ia fo nga luenga ole anga ia tia ile nei ia uli ia ma nga ia tu fa unga va yaso ia e tu le avano i pe ise vai nga fia sa no il tatou fai pese ia na tatou fa ma vai le peti ma le fai pese Mole atu le anga whaftai pa mea le saswani le tatou se funga la mua ai o le matou sui fou le sa i Australia fia whailo atu ai le whailo ali le te mo le matou i atasi ia o le sunga tiakono ia koe te fuen le o matou whatasi ia le o matou wha ai wasa to i sesa i Australia ai ia pauna se vaenga ia manu e tele ne iaso ia manu te leina le whasausanga Samoa no va tai ya le la va tu tatou pese le ya ai sa uni mai si tatou programa le o sa uni mai fa ya ai ya tu nei faltua ya wa foi si fa mal tine fa tai Ya, malo tu lava tu tulva, malo fo, ya mo li fa ftai lo sunga mena chala ula fala. Ya mo li fa fi fiara mata mo fi fa ftai lava dai tina, fa ftai lava lo to wan le. Le ngata o se le ni pa ia wo to fo ai. Ya le ngata fo le yo le taimi sa to fa avnoina, fa menu le tu ya to ma tama fo i mo fa nau. Ya al terminate
inisi o tātou lisi le ua tauri mai ne tā ua. Ia le una lau atu, o le sunga le whawhengainga ia whiatu nai liwa ana, ma le whaletua ia perise liwa ana, ua fawai le se lau tā la, a wala mai lau whepese, le ula whala whape fo le tina ia Crete, le fruen, ia le fo e mele tupe le tusa ma le se lau tā la, o le kale sia e whakasa Sangringham ia ukilani. Alofa, wanga lei mai fo le sunga le whawhengainga, o nei, le la amata atu si vangana, sunga Sam Morrissey, mai sini Australia, se lau tā lan fo i mai online nunga ea, nunga so i whatuta inga whaneo na pō. Sunga fo ia songi, ia Masiloma Morrissey, fo i se lau limas furu tā la, mai Palmerston North, whaftai lava, whaftai no tō wanga lelei, sunga Sam Morrissey, tasi lea tātou paanga Australia. Whanonga longa whafonga mai sunga Sam, i le fo ina whenua i lisa tai lava Sam, lo whatu mo emsi o wainga. Ia masi fo sunga songi, ia Masiloma Morrissey, Palmerston North, tasi fo le tātou whanonga se lau limas furu tā la. Ia, o le tātou fo i wanga lelei wato i lau lau, ma le sunga le whawhengainga ia Reverend Tauti Anga Mamea, ia ma le whaletua whapea le e whakasa Wellington, e kalesia e whakasa Wellington, fo i mai le tasi le awhi tā la. Tasi le awhi tā la. Tai tele lava Reverend Tauti Anga, mai so le whaletua ma le kalesia. O nisi o fo i wato i lau lau. O no i pia lawa no le tātou leina walau mai. Ia tātou tala noa, whais tātou tala. Ia pete su mai fo le tātou ofisa nei. Ia mai lau fo ai. Ia, mahalo lava. Ia na, ia e... Te lo le la, uno tale lua tasi pe. Ia, tale lua. Ia le la tuatu lo i Samoa. Ia. Le la tuatu lo i Samoa, usunga tasesa. Ia, tai lava. Ia o te toi whaatala whātul tātua tunu ule nei fo i waenga le fiafiu se mele te ua tolu te minute te elitu lai tolu i Samoa. Ia ai manatu. Ia sa ese fo i lau mai mo mai i le teimi watua nai. Sa whaafiafia tua i Island Boys. Ia malesunga senti le sa o Samoa. Ia le sa tau mai mo iai. Au nei ia le asui fo i sa tau sila male mai moa. Manto fatasi atu ia male faili o se sunga le atu a male James for wele tau failo le nei tamani o le antunu e le tulang o le musika o tu male ia au tala atu ia o le sunga le o lo fatasi atu ai o se tasi o tangata pese o le tatu tunu si ufonga male o la o nei ia o wa faisala atu sao mo le tatu fa moe le nei yaso e al fata win fo le musika la to ia mai si fainga ai e tele fa moe tata ai ai la o nei o le fa moe le la tonga le onus futu sanga o le fengenga sa mo le malo New Zealand sa vala aulia i la ua ia le fo e o la ua ia tau sia le fengenga le tata fa fia ai fa pena fo i la ma fa i poi pongo so fa nau e o tulanga o fa o umsanga o vaenga o so se me lava e o tele la sa o fo i vaenga o me fo i te tele le malo sa fa fia fo i la o nei ele se ta mai fa ili la ia wa au mai el tato vaenga al si fonga la mo mai sa mo nei ia fa o popo atu e musika mata ngo fia sa fa fonga el tato tunu lo langi e tu so se tu mano sa mo male lo langi ia ni ya so sa fa fia fo el tato ofisa tu mai molto si la fia o le fata o mate lo la fa fatoa o to va ai ale e se tanga ma o fa longo tanga na te tai le la au le ki sui ki le ki ta ai taltina o le mea mata ina mo le na mea mata ina lo no mai tawina o le kok o le koke o levo te to va ai se koke fa tau vele le au tafa le tinala le tau le kit ai matua o le la tau ma fai e fai le tinala ai ngai fa tau fa pena la ol tua mana ia le mel mol kem e fa tai tele lava ele o la fala la we bese o la fala mol ia te wo aso atu le o la fala ia la fese manto sa le ni aso o le sa for folat
o se pese matautia o le a o pese ina le nei aso. Ia, au si vai le mai bom le sisila le tātua tunu. Ia le pese o le a o tamu whai atu iai. Ai, o le pese lea tau sangi mai manu. Tau sangi mai o manu Manu e ole vavea o I le manongi Manongi o fungao la au Sa o sue masa ini Awa sa fai o la umiti O uayai se isi So tasu wa afra na suiti Ua mitia elela Saua ave amau E malingi loi mata Tau lava ina o te patu Susana o Ivani Ali maya o somana tu O ngai o le amana Tafia i noa ni o alofa Ai fia la pansua i whame moe le dia so ia Mai Samoa Kua si whonga lau moa ia So Samoa kato whame moe to
Musika le dea afiafi ia e whantua file muai foi ia le taumafutanga walo tu e nisi mawai enga foi ia e tu vai foi masauni foi anga e whale a whapele te mafuta mai lunga o awala tele vave ma wanga e fo mai a tiutu mga luenga le nia so ia whafso tayane so sao le tātou wha moe moe le nia so le tātou le tio e lunga o tua tusi a meise ia numera ia o tātou accountable tu i nātu ai. Ai, o lea la whawhiawhia atu ia i la ua nei, se teimi o toi whai mai, ia no tātou le pito i tua tātou pia no maa vatu nisi musi kone nei aso. Marol fonga i lau fionga, to sunga le te whairi. To whine alin. Yes, she's such a beautiful woman. She has so many ugly men. And when she goes to the marketplace, she leave all characters at home. Ooh, and she walks like a lady, act like a lady, don't ask me why. But when she start a conversation, every one of friends do just like they sing along, come on, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, will drive me crazy. Hey, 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 you're beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman. Beautiful woman, will drive me crazy. Malole fonga fonga. Guess there are times when we all need to share a little pain. And ironing out the rough spot is the hardest part when memories remain. And it's times to keep to team to share a radio. 'Cause from the lips of some old say, no, we can share the troubles we already know. Turn them on, turn them on, turn on those sad songs. When our hope is gone, sad songs stay so much. If someone else is suffering enough, oh, to write it down. And every single word says, and it's easier to have those songs around. To kick inside a thin little line, it finally gets to you. And it feels so good to hurt so bad. And suffer just enough to sing the blues. Sad songs they sing. Sad songs they sing. Sad songs they sing. Sad songs they sing so much.
Whaftai, ia o ta pena me fo, ia le special tato whai special tau tua mai Samoa, ia te tua tu lewa noa, ia ele sunga ia ta sesa lem Sam. Musika me ia ai mo so sa o tanto fa mo ne yaso. Salano al manulenga ngana o na tayo. O ave o le la ua puniti a poni ua. Le sau e malu e pa a susu i la wala. Se sala le funala au matala uau. Le sio a po i Samoa pai o na tayo. Le amatanga o le aso pa o popo le o lana. E tae au ne matani pea ngai ma le ata. E tala le le ua soho ai ma Samoa. Si tau pau le sua mai e o le mine ura. Ma pau mama o le lupe luna o le mosa o ura. E la nali ua tua ina mai lona manoni. Le aso ko ua koa ina i le Samoa moni. Samoa pai ona tayo. Le amata mau le aso pa a popo le o lava. Le tayo me matani pea ngai ma le ata. Le tayo le le ua sona ai Samoa. Tae o mauma ie i maunga. Le aso ko ua malo ia i matau pauna. Le li ina ua taa po ia tu i le matai. Tangata soi ua oi oli mawhawhetai. Sio po i Samoa pai ona tayo. Le amata mau le aso pa o popo le o lana. Le tayo me matani pea ngai ma le ata. Le tayo le le ua soho ai le Samoa. So oi Samoana. Ai mai o la lola vole talie, I talane le fale mai e. Na puno no wai o ni kale koni tiwa ta uale papa nisio. Say you are the
taofi a ua mau tula whaamale kumoni ua toina loa se o io se ua ina se pa a tau ina la wa ia mai le dale le ba au tu si pa ia io se ua ina se pa a tau ina la wa ia mai Sasala le mama yo la taula la na mana yo le pena solo na foia la toata ile sa o mai tato ia sa mo masia na fanua Ya, mai whawhia ngale nei awa ole, ya, ma nei whawhia tu mai nea waloa I Samoa, ya, toi, tasi se pese lena atu I nā tol tātou whaili, ya, ona o pese atu nolea, ya, toi, to vai fo il tātou whawhia. Ai, manatu a whai, ya, se fo whanga tu foe, ya, matasi o tātou ofisa o tui New Zealand. To lili watu mo nisi vaenga to tuli mai Samoa ia lea whaina mai. Aola a to tata atu tātou whaili se pese tasi lea ia na matu whailua se pese sul tātou lei tio mai Samoa. Ino peo seloi asima sima uanayo lulu fa ape epe uanayo suiti somali peo se peo awe tatamu talupe awe tami awe olo olo tore tawina fa ape le minoi ye minoi ye
mole mole alamu lamu ua pei o se lole amane ai loa masei pupepe awe se le mole awe lanta lupe lupe awe tang awe olo tole tawina fa apele pele minoi yeah minoi yeah minoi ane minoi mai la pele wa bavala mai o fonia ei wo te pa ile tu male masina wala tau fepura fi mai le bani moni mole lani ono fono foto atasi ma o fano male tangi Bei o se pale te mi funala ua fa tu mawina ila une ma fau ua tua ina le manongi o le sau anei a le tau lau te le kilo loa sala lau tau le te tia lau whanau Pese atu le tamauti o le bine ai pula toa o si mawhine Le bine ua ula, le bine ua pula Na ola nei atu mauna O le bine ula ua lau o rola Na te toa nei mo toa tua Le lau ele ia e mana tua Le lau mua mai ana mua Le lau mua le Samoa i se sifo E tupu ai le bine ula Sawia o e funa la umana mea Se li tae pa mea Le se tufi papo Le se tau koko Lana e ti soto Le se tufi papo Le se tau koko Lana e ti soto Awane I masalo salo le loto pea e tau I se vine moto Ai o te whai atu I ate o e tuna Le vine lava tau ai lo loto Su e anei tamaiti o le solo Pea e fie o la sa o loto Le ai se tufi papa e valu ai se lolo Na ona e se mali valu solo Le lau mua leo Samoa I se sifo Tupu ai le vine ula Sawia o e sunga la umana mea Se tae ba mea Le ai se tufi papa Le ai se tau koko Nana e ti soto Le ai se tufi papa Le ai se tau koko Nana e ti soto Toma le whawhiawhianga le nei fo e ha wole manatu ia o le a whaila so sao ia o le a le la to va fo le tanto fa ia o le a uso te pesele sa au sa vali Vali I le ala Mana tua le teina tau sala loi mata e malingi Ia ai a oe le suiti Sau vali I le ala Mana tua le teina tau sala loi mata e malingi Ia ai a oe le suiti Ai moli vau fetu o le langi Ia e se le tawheo ai E lei mau tala ua pisa A o ai nana ua talima O ai ea
ua mama Ile lalo lagi o anga sana filoai Satan la te fase seina O sa tanto fa mo mo de via so tanto tu do un pa anga tanto lezione Come back to me I want to hear se upue pa umai I o fofonga ele ngaloyo ma fau faunga Come back to me I want to hear se upue pa umai I o fofonga ele ngaloyo ma fau faunga I'm only nothing to only lami Ia e se na ta whewa I O nei mautala ua pisa A o ai ona ua talima O ai ea ua mama Ile lalo lani o anga salai filo ai Satani le faase seina Satani le faase seina Satani le faase seina Ea, o se sao manatu, ea, o le a whai ua tu se pese lea, ea, e tasi el tato whaili, ea, ona se atu fo ilea mtoetili watu il tato ofisa autu, ea, e ni sila mo le wha o wino le wha moe moe le, so, Ta-la-la, ta-la-la, ta-la-la-la, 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 ta-la-la-la-la, ta-la-la, ta-la-la-la, ta-la-la, ta-la-la-la, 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 ta-la-la-la-la. Lei tu malo talopa sa whakape mo o nga e usi o uola mo lene ia o a onga e whakape o sola o uai ai se pona musu e I polonga I le fia maua se sa o rotonga Ta-la-la, ta-la-la-la, ta-la-la, ta-la-la-la, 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 ta-la-la-la-la, ta-la-la, ta-la-la-la, ta-la-la, ta-la-la-la, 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 ta-la-la-la-la. Asele atu yama o sa ua na sala I le mawhenga iai ma o tau tupulanga Ia la foi fonga waa whaasolai nu o mala Ai ai ni lo whaanga Ia na tia so uleanga A whai wai ai se mea o te ale uai Ia wha mole mole Ia malu mai le vai Ia na tinia ita I whatua la vai E poto le tautai Ai se la na vai Ta-la-la, ta-la-la-la Ta-la-la, ta-la-la-la Ta-la-la-la, ta-la-la-la Ta-la-la-la-la Ta-la-la, ta-la-la-la Ta-la-la, ta-la-la-la Ta-la-la-la, ta-la-la-la
tala la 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 la. Si ai la si a nei wo o mono fili I lo nei to I ne io o ma o fa lo yo ane na tu si a wo oi lo wa we e te fa mami oi sole mie e mai se tono po pea Dali te so fiele lei Ai lilo atuoni mase oi lo wawe so se me pule oe Ole fetua sao sue mamau o le ala ua puni tia iau walu si o ba a walu on se le tele o fetu ese oi lo wawe tamamia oi sole mie me se tono popea se talita iso fielei Ai lilo atuoni mase oi lo wawe so se me pule oe oi lo wawe so se me pule silu tonu fa Ole saole na mai sa mo nei mana tu ia wa fa mutai fo se mato fa fianga tasim tu foi ia ole saole na mato ni sa mo Tai ta sesa. Ia tu foi ia mole tu mato fa mnianga ia ma sunga tu amali ia me se foi le tu fi ali ia mole ne yaso ia mo se mato saul tanto fa mo nu te lina sa mo ma fa fo mai tu no fia ia so fo mai manwian Oi. Malova tai ia ole na ua fa fonga le tunu ia I le sao mai Samoa ia le sunga ia ta sesalem sem o le sui fa sala laua ta to official le si fonga la mua mai Wellington ia mai se foi ia tamali ia o nisi foi alo le tunu pe pese na ua mai atu la to fa fianga ia ta sesa mo le atu fa after tele ia vele le fa ma fonga o le fiona le pule mai se foi le pulenga ia mo le tato fainga luenga mo le atu fa after tele nei tamali foi o le tato tunu ia ua si foi o la ua ao ia anga iane ia so ni mai fo I le tato fa mo le so ia le tato le tiofoni ia mo la to umo le ia ngai sa ni fo le ngai sa mo fa iponga o so fa nau ia a fa pe mana o mia se fa ile fa fia I lo was fa nau polo was fia la fa tonu ina sa mo fa ingon nei vai so ile nei tau sanga ia ana fa so ta ile o le sunga ia ta sesa lem sem ia man la to fa ili so le si lai e o te ofo o te ile si fonga o le sunga ia ta sesa mai sa mo ia mo ia pe na o tatu telefone mana proklame ile songa fu ma le so tofi a le uma tua o te ia tu si fonga le sunga ia ta sesa so le o tau na fai si ti ta sesa o le pesen na ia sunga le fasal so pe le winga le na le o tatu fa ngo le la foto a te tatu nei a o le na pesen na le ia o fa ali ta le tamalo ta sesa ia o tau na fai si ti ia si la ia mo le 12 tele ni taimi Ya, besi pati mo fa ile me Samoa. Malo le tawata. Ya tasi foi la ya tatu paanga. Tatu paanga ya. Ya la tatu mana omia pe ai Samoa. Ya, mo ya bano na yuso ya wa foi tatu fa mo. Voi posis foi temi la tu mai tatu se Samoa. Ya mpai foi ona ona ya na yuso ya la je baba tolu mai. O le se vanga ta u vai nga le. Mo tu mo me fa poiponga mo me o foi ne o asfana o futasi. Di masfulu o le ono sfulu van se fulu. Ja. O ka te no le fa ili o ka fa ili. Ja. Ai vai tu le.
na le to alua ia lui fo man latina sinti ia aluange i lo o matoi to le fai ia la lo pena lua speaker la ma le mai ke lua la ma le tama te pore fo ma le piano tas to fai ia ai pe yo tu la na mata mo fie fo ia tu la o me pe ona ia fa mo ia le la tato se mai talis ia o wa fo le ngale ma le tu le lo fo tato tu ia pe ona ia tato le tio fo le ne ia so le to fa lo to le lisi le na le na misi tu te mi na le la o le sunga ia menga tokuma kal menga tokuma kal o le mai oipef Australia ia wa lo fa mai le limas futala ia fa pe fo sunga ia Sam Moresi le na la watu se la tala mai sini ia fa pe fo songi ma siloma Moresi ia e se lauri mas futala mai Pamstenof ia ole wa lofa mai foi ia le sunga ia miti male ainga miti family ia tasi foi le ia alma fa nawe le foi wala wi loa tulanga meta musika ia wo to foi America mal tele o tunu ia tulanga meta musika pe le miti family lua se lautala le wa lofa mai ai tai le lofa ia wa le mai foi ia le sunga le te akono ia fa fili le vave ia e limas futala tai le lofa wa anga le mai foi ma tu lai mai le mai le lofa o le e fakasari kalisia fa potonga ki Cristiano Samoa mai Heart Valley le sunga tu ina fa tuturi setu ma fa tu Ameripa ma le kalisia manosi le mai e luafe tala lofa tai wa anga le mai foi to ina fa tonu Reverend fa tuturi setu ma le faltua ia Meripa ma le nofo alo e tasi le afetala ia ua lofa mai foi se tasi o tamari ia tasi no tamari o so mai lava ia o lo mai ala na fatonunga e awani ila winatu lon swafa ia le ua anga le mai e lua se lautala ia tasi foi nei ia la leo mai Australia o lo fai foi o no so mai ia ilunga o pea ngaru le ea o le maota o Samoa vi inga i le tua ia ua anga le mai i le se lautala le ua anga le mai i le tātou fuliti o foli ia o nisi o tātou e te tonunga a misi atu nei ia o le aso ngafua e toi tō lalo winatu i le tele o le tātou nisi ia e peo na iele anga le ia mes patpati tātou alo tai ia sila ia tele tātou panga tātou istanga te tele woma pa anga ma mea mai alo te vai atu tele tapa tele tātou tapa ana whailo le lo tio foni o lo apisi ia foi le tele foi tapa anga inungo mea mo mea upenga te whailangi Facebook ia almele e talo le watu i fo ali fo mai ia la tapo atu lua mata si la eima dai tai lima suta la ia e saulis fa mai la po atu lua tai lima salau almele tato wompa se mai lima ta la se futa foi manana o la tasiva tale pese la tasiva e tu i fo lunga la feta la ta ele to fil siva va pe mana o la masiva tu ane lunga lima se la o ma we siva lima se la fa mol tato tu ele fa ngo fiel mo mal siva ya wal family no to fa o mele o li stanga tele o pa nga ngule o penga fa ilang Facebook o le te vai atu pena le to se full tasi ya wo o le ala o fa fol folanga ta lo le lima o te vai atu tele o ya se ha o fo le o no ta lo tele o ni New Zealand ai pe folding mai na o Australia na wo ya na lo fa mai New Zealand le no fo talo le lima afa le lima poloka o mo Facebook wo ya mes voi wo siri la o wo tu fue o wo ana o Sabrina ya wo Cherry ya mo ya tasio le facility ya o wa o ele o pule a wa temil nei lunga tato wala le o ye se ava no to mai le fa ilia le ale mota sam o mota o foi le fa ilia le si o fo la ya oi te lele a manoa te va mai petelo te lele a manoa wala na mo melti ki taras le fionga la wano le la vai le te pa o po le time ya fo nga to inga tanga pese na le fionga la wano e fo le chamana pi la tona e fata fiti no na fata fiti ata walunga lo mai ya ni no besta pese ale la se atu ina gale e foi le o le fa solo mai atu no ya pe sa mo ya fa ko le la ta tu pese ya na wano
Yeah. Yeah, yeah. Malo es si vali mas
Ia malo whaftai o le whafonga mai whasalunga si fonga le mua. Whamanu atu to tātou pese nā pia uma. O le ua tauri maina fo le tātou ofisa le anga le lei o le tātou tunu. Momone tu alenga whaftai tele lava. Ia a whapea lava isi suafa e lau atu e a whaina i o whatulo atu mwhamari atu. Ia o le sunga ia a sopo anga fo i maile se lau tā la. Se lau tā la whaftai tele le anga le lei. Wa anga le lei mai foi ia a Haiti. Ia i le fawai e lua se lau tā la ma le sunga Tom. Oi, le a Haiti ia e lua se lau tā la. O nafatali ia e onos furu tā la. O le sunga ia siva lau vi, whaftai lava siva, onos furu tā la. E stasi fo yo tamari fo le tunu ele mana fa ilolo na suafa o ye fo i maile 5 se lau tā la. Tasi o fo ile i ia o le sunga ia se lesa tupu o ye fo ile se lau tā la. Ia le umana fa ilo atu le so so ni am ta fa sa ulione mta fa tolu se lau tā la pe atu fatasi. Lua se lau ia ta wala mai sunga silia la e. Se lau tā la ta wala mai ata o le tā iao. Ia o le disi lava leo no ia di sunga le whawhengainga ia pasta to masitaito ma le whaletua ia Ruana, ia ma le Kalesia le Livingstone i lo hat. Afe tā la, tasi le afe tā la. Le sunga ia fa and vi utupo, liu teine, fa se furu tā la. Ia o nisi nao tātou fōa i whaitoni maina nei taimi. Ia lo fa maula foi ia mafonga atu. A fa pe lava le te ua tale 5 ele i maua lau atu. Ia te pole ola le so le te ola so fua ia to watu di statoris. Ale la tau fai lau matua ele ne ia so ele i ta 5 fa tai lava. O lo e fa mai pele tau tua si fonga la mua ne taimi o le uli wa to e 5 minuti na tale o le tolu ya o le fa ua i tono le tatu ofisa ya
fiunga la wano ia male o fai pese ta ua mai Wellington le si fonga la mua ya se i sui foi se fa longo ma fa fonga le tinu ya le o tu wai la fo to wanga email tatu official limas fu maltasi i por lua men kaven por lua ia ma lo lama fa tai tele la sunga tasi ia mai se fo i el tatu walis fa sa la lau le nei tu la laso e mori to fo i le nganga o le fa tai i le pa ia maulunga o le fa fonga ia ma lo le o sai le nei aso mai ai le tai ao se ia bia mai le nei tu la a tale tu la tolu ia o tato whengai pea ia wai ia wha moi moi o la leo le nei ia ma le tato le tioiu le lo mua e lana sa i ringa tupe ia whaftai tele ia lautou wanga le lei ai pea ona whaafonga mai fwoi musi sila mai mo mai le tai au se i o mai le nei tu la ia pe o le o tau fi uma tato por kalau ne masani ai ia ona o le nei wha moi moi ia mai ia o fia fwoi la sia tato por kalame o le larolangi o aso nei ia lea ua malolo ia le nei fwoi mai aso ia tato tau sia le mai aso fau ai o te fia tele i le nei vai ngā le aso ia whaafeilo i atu ia le au fui pese fwoi o le afe so ni mai se whaafia fianga a wai mali wa atol vai aso o walu mwal ki tala i le fale ma le wha moe moe e fo ile tau toia awa awai ia se pese i fo isi lewa ele i koe tamofia ia se la au ia ai mo ia le tala ula ho ia sunga ila awa o ia tu fuetas ia na ole ave o le kita o na ngalo o ile le keri o le ta awale le le la o mai la sola ile ia ai pagale ia e le se me o foia ai so ia ole si lo mai foi male mai mai el pa el tatu tu no i lo tu tau ia o voltua le ia ana fa solo ia sta si foi o tau sala le tatu walis fa sala lau nei le o so mai i tatu fa fi fianga le nei vai mo laso ia o lo si lo mai foi i le voltua malo ia Ferreni Etel, Faltua, Whawhengai, Ngā Sunga ia Risati, o le toeina malo, ia o stasi fwoi o lewa ia o na tautua i tātou le tio le nei, ia maise o le tono o le komiti whaafoe. E le fwoi ua langolango mai le Faltua malo i tātou polkalame, ia ina i pese fwoi o la tau fwoi iai. Ai, ia masilio. Ia la si e fia malo fa mai nei o hoi pese ia ora la fo mai vo se tupe ai mata va ho mai la tau fa ia tu me nga tai o lo o italatu o le faltua malo lo ia le tu sala o le tatu walis fa sala lau o le mai ta ia Savelina Casiano ia ele tau fa ai lo fo ia Silvia fa fo so mai ia il tatu tunu ilana fo i tu tua ia ma le tatu tala au ia ole sunga i le malo sunga ia sua le ufa ele so ni mai nei ngā ruenga ia ona ole nganga maulunga lawa tātou te nuti mea whaatasi ia mga nui whaatasi o hase le lei o le nei tua ia pei ole mātou au hui pese le nā o lea ufa o moe ia la atu i nātu i nai whaafifianga i le mātou awa noa lea u maua whaaftai atu i le sunga ia tasi o lo o tū ho i le foe i le whaasoa ina o tātou whaafifianga o le nei aso. Ia amsalo, ia o lea ausi mai loa le whaafonga loutou maru e le o maua ia whesota inga i lunga o ala ata o le YouTube, wha ia pele e Facebook, ia po le tātou app. O lea uso atu le mātou pese mua. Ia le tātou a mata loa. Ia ai, o tūlanga nā, o le whaua moelawa, ia maua se leni ia ua ngā ruenga al tātou a lesi whaasara lau i le lau mua i Wellingtone si fonga o le lau mua. Lela, o le a tātou amata i le pesa Samoa lea o le whaai tulangi.
Telefia manatua, lea fia fia lea sanga fo, na pai le alanga, uata bea pe papa, uata bea le tawa, uana solo solo ao, le vine ulau afano. Lelo toi wa mama, lea fai tu langi, tangi mai ala, wau puni matangi, olo ua sora, wa loto le fetu au, me au o le masa. Tu sia la palesa o ti wai a via. Fesili o le atu male le fale tolu le vai na le pa alo sina le fuai fale fa per se manuta fa wale tau o sia ute mai le fili fili au roi o no manatu le moni e o malanga ile malo se oi tonga tapu talo fai aiga sangi mai ala i vau puri matangi olo ua sola pongo tole fetu au pe au o le vasa tu sia lo palesa o ti wai a pia ile fai tu langi langi mai ala I mau puri matangi olo ua sola wa motole fetu tu sia lo palesa o ti wai a pia. Ia mano, ia o stasi o whātunga tuai vo u māsini aisi o tātua tunu. Ia pei o le mōle au mātua. Ia e mo a inai pespesenga nei o tātua wai whanua. Ia maise o tātua iai I Samoa. Ia o le tasi o whaawiwhianga leo le aso ai. Ia usalo o le atau whaiatu le tātou pese. O le pese le li Amerika vo le nei o Viliamu o Don Williams. Io to tili hui masani ia pese. Ia le hoi la tātou whātaitai ia o walau whaafonga. Ia au tau o le nei pese. Ona o lona utana ia po o lona leingoa le pese. O oe o la o pele. You are my best friend. Ia la whaafonga mai lawa ia I upu fo i o lea whaafianga I le nei vaenga. Lea so lea ua 5 minute o te aile tu la tolu I le tautua le nei whaapitoa. Ale se fongo le lomua e lana leiti o foni le nei as folei le lus fulfitu le nei o le masino me e ai o si mai pele fa fonga.
You brought love like I've never known. You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you'd still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. And most of all, you're my best friend. Inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you'd still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. And most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled winds. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Malo, le fonfonga ina. Yeah. Don't si la ho mo fa fo mo e tong finga mai ele. Fa idea le vea mau. Yeah. O winga io to ainga. Pese fo nei fa to a o I. Yeah, ai ma no la vale. Malo la fa fonga o lo tato I pele nei tong finga. Ia awasi na se leni mo ngā whai. Ia ala tātou wala leo nei. Pi on mori mawina hoi le nei aso. Ia o lo o mawala wa noa e fsota I atu I Samoa. Stasi hoi o hoi o alo o tātou tunu o lo tautua mai ai. Ia ma o ia fsota inga umai pe on tātou whaonga ina. Ia e tau muta e oe. Ia ai o le nganga la vai ia whaia me sili. Whaale le iai. Ia le tautua ma le au nanga ale tātou wala leo nei I tātou lavanga ngana Samoa. O le fōi e rumanai. Le amatalia ai o le vai aso ha abito le tātou ngana. A mata nei le Samoa le vai aso a tua. E whaatua wha mai e le stona ai o le vai aso a sau.
ia o tūlanga umana o lo tau mwhai iai e le whionga i le pule, ia maise o lau whai ngā luenga. Ia a tei nāne o le komiti whaafoe, ia malātou hui o lo au nai o lo o whaafoe ina le tātou wāna leo le nei. Ia ai o le a soa ia le si tātou whaafifia lea. Ia, o leo sa hauni fo le whaili. Ia, o le tā elenga, pētes.
toa mea whai matoa tua. I mui mui ngā si o tangata. Tala mono atoa ele ngangana. Na ole ata te tali ai. I se tangata me mu mai. Ai ai. Se ta Elena. Ei ole. Ai petesa. Ai tino uale ato mama ai mai fai ngata ai tino uale ato mama ai mai fai ngata. Ia malo le whonga malo ho i le whonga mai le mamalu o le tātou tunu umala o whonga i le ngata i le lomua ia au isi fo i ai New Zealand nei ia au tau tāpua i whonga mai ai. Ia ai le whaangalo ina fo i ia alo tau malu uma o lo o mai mōma sila mai lunga o ala hata whaapitoa so ta inga te le wawave ia o lo awala tua i le tātou whaasa launga. O le pese le whaato a mai atu al tātou a hui pese le nei i tū lao le aso. O le pese le puni ala waa. Le pese le nei sa manu maa lo i le tau wanga sa whai sa moa i le taimi hui a o morue ai i le tu ai pi sa moa. I le tau sanga hoi nei sa au tu i le tau sanga hoi le ato o toa le maa losi. O le year of the disabled. On whai le al mātou whaala rotonga sa iai sa ta au o le junior chamber, o le JC whapupu. Ia se tau whangai whaata ua ai mana onga o na ie e le ato toa ia le manosi ia pe ia le whaapunga le disabled. Ia le la sa whai la tau wanga pese tele lau o le o whantai mano la tu stala sa whai le whaino. Le lana mano ai le pese le nei. Ale asunga ia lale, mawini, o le i ufale i marua. Na umalo le pese lea, mo le puni ala waa. Ia ai ufale i marua, le sunga ia lale, ma le ai. Ia, se io oi ina them foi fe au o mai. So, ia pe usina tala leo le hoi. Pese pe ona utu fa fongo ia isi ufongo ma di o le tato o foi pese le nei tu la. Ai ioi, tau si wa mai foi fa vol monetas. Ia se e ko inisi fo ai wo o mai nei taimi. Ia ona toi fa wo toi leo le fa fianga al mulpura. No. O sui volivo.
Ja, toi fa watu tatu pesa na ya mo se stemi ya luas full tonu minute o te nei le tulai tonu le ua fa yetu malo longa tatu o fa pesa i fafo ya so stemi foi ya ona tama ya ona toi mafuta mai foi le foi Yo ya fa tai lava tal sia lava o fia mai mo mai pe fa lo mele tunu ya tatu yo ya fa malulu tu foi tatu swafa le la watu te we isi swafa e misi pele sa o ya fa malulu tu lava fa tai tele lo to wanga le lei ia o le foai nei auala mai sau mai o i Perth i Australia. Oi, talo. Sunga ia menga tō kuma. E limas furutala. Tai mena. Ia o le foai, ma le sunga o le Miti family. Ma le tua foila wainga o Miti family le ila tō li pine a tato. Ia. Foai ma le lua se lautala i e tau ala mai lo ni tangata. Faftai tele lava, tai lava Miti family. Sunga foia fai fili le vave, e o foai mai le lima se furutala. O le e stato fo ia saulunga o le tatou penga of sotainga. Le ua mai le tatou lisi lea, iau te lole la lau atu. Ia, iau mala lau atu le lua muli na. Ia o le isi tatou fo ai ma le fionga ia pari tele tango. Ia, ua misi la lau vai. Na musu ia le sunga pari, ia lau atu lon suafa malantupe. Ia lau ua misi lau ai wha malu lua tua pari. E lua se lau tala. Tai pari. Ia, ai o le isi tatou fo ai, o le moto vi inga o Samoa i le tua, se lau tala, tau mai fo ai memo le tatou wha moi. Ia, o le sunga ia John Tala, ia o fo ai mai, ia le tupe tasi se lau tala, Ia wanga le lei mai fo ia ta seu family, lima se fulu tala, whaftai lima se fulu tala. Ia o tō fono McIlwraith, ia wai te use sea tulu whai. Se lautala al fuai. Whaftai tele level tina tō fono. Wanga le lei mai fo ia te roa whanonga. Te lore siva le na siva isili la e nei. Se lautala al tupe na mo le siva. Lo ingala a whai ni lua siva se fulu. Ia whetala e mauai. Ia le la fo i se lautala te roa. Whaftai te roa. Ia, mai si fo ai ewa tauli maina fo le tata ofisa. O le sunga i le whawhi ngainga, ia o le whaifi auto ina whaatonu. Reverend Whaatuli Setu. Ma le whalitua ma le no i mai le awhe tāla. Tai lava lau sunga le whaifi auto ina whaatonu. Ua lofa mai foi ia le e kalesia e whakasa i le Heart Valley. E whakasa i Heart Valley, ua fo ai mai le lua afe tāla. A tu whaatasi la fo ai le sunga le whawhia ngainga whai whauto ina whaatonu. Ia le whalitua ma no whaalo, male e kalesia. Tolu afe tāla, pe a tu whaatasi. Tolu afe tāla. Ia, tō mua whaato ese atu alpor kalame se swafa ua. Le sa watu le whaale oina. Ia, ma lo lava o lo. Vai atu lava o lo a fio mai lava le tātou tunu masu mai. Ia, alenga tai leo la tau lo vili mai, ma watu no mela. Ia mai la tau lo maua mai tau tua i lungo le tātou Facebook, ma YouTube. Ia, so tai mai tātou no mela o wha, tolu walu lima, lua i wha. No wha tali atu le tātou o whainga luenga o wha, tolu walu lima, lua i wha. Ia, ma o wha, tolu walu lima, lua o wha tolu. Ia, fue o la le taimi mai el tātou wha moi. Tātou wha moi le wei po le lima le fiafi. Ui, o le te le taimi. Ia, te le taimi. Ia inisi wa longo mai fato a mo mai lato tupe le vai aso lea. Po le vai aso na tua. Ia, maana ia tele. Pea na mato whai atu so. Ia, avel wha mua i me whai le ainga. Tongi pili, ma whai uma mea te tauna whai, o le tupe lava tutoi. Ia, te fua i le tātou wha moi. Ai, ale lava voi lau whasoa. Aua e te popole. E wha mua lava me whai le ainga. Aua le i a whaina lau whasoa. Ia ono le teo foni al tātou le teo nei. Ai mo utou wanga le lei. Matua wha manui atu le atua i a te utou uma. Ia le la se atu tu se vai te oe. Fatau te nei fa fianga e mese vi ona you to fianga. Ia ona se mai lole o le grupo le lau mo sound. To fa fia tu nei sia la to musika. O le tulanga na le la ia mai ia tata nonga. Le la o ia tu fa fianga fianga no uma fianga. Ia mo. Ia a fa pea te fa fonga mai le la ta le foi la uma tale pe le vi el matunu.
Mana ia. So sala ilua au mau nei polu. Ai lopo wo ma stadia sala ilua. Le ai masala ilua ru stadia. Ui le no fo mai. E fie no fo Wellington. Ia le la vaso solo atu ia vivingo fianga nu ia ai fa longo me wata atu vi o fianga se mo mai lu mal tatu vis fasa la mai siva mai ai. Na. Le la mo atu ia le ava mua mai sa foto. Ia. Ia pa sa fa mainga. Ah. Ringa ia fale. Ia ole ia le sui o le fianga sa foto le fa longo me stadia. Oi. Na lan fa mai na mai lan tupe to no tatu fa mo mo. Ele la ile i o mai no la wutu no. Vai la sa foto na. Na stadia vai fuara ye. Australia ni usila. Ia no pe lima ni valu aso o maltupe. Ia. Ya isi tu Australia. Tu ana pone mo nei. Le tele sa foto le Australia. Ah, tele foto sa foto le nei. Ia, on to si va sa mo nei. Ja, si sau. Ja. Tātou sa fotu, yo tau siwa sa mōna na. Ia, whaitāne, wai ai. Ainga. Sa kai whama ainga, te reinga tula whale. Te pou niu mo whasau, sa uia. Whe mai lo ma ta wale. Sabai, ua tupua e wa fiti fiti. Fiti fiti motu motu, pa asafua tua i uporu. Na o te wina, e ali i tae ai aina. Pare uporu tofia, pali uane ina fetanai. A ia e mana tua. Sa potula vale pongai. Sa pai ole pina na ai tu uma ole ne pasa. O ai lava seta sina telia ina ole ava. O italo fae ile atua amai uale mafai. Sabai, ua tupua e wa fiti fiti. Fiti fiti motu motu, pa asafua tua i uporu. Na o te wina, e ali i tae ai aina. Pare uporu tofia, pari uane ina fetanai. A ia e mana tua. O sa fotula vale pongai. O te muai pa atula vile pa ia Samoana. Io na tupu matamali. Pa ia lava. Ona ole ponei ua pa ai ko mai. Lupe ole tawa. Ona ole nua nua. Wasusuru mai ile itu o tala. A olo na suapa. Ole singa ona torua i ava. Ava mua na savai. Ua tupua e wa fiti fiti. Fiti fiti motu motu, pa asafua tua i uporu. Na o te wina, e ali i tae ai aina. Pare uporu tofia, pari uane ina fetanai. A ia e mana tua, o sa fotula vale pongai.
Savai, ua tupua e wa fiti fiti. Fiti fiti motu motu, paasa fua tua i upolu. Na o te wina, e ali i tae ai aina. Pare upolu tofia, pari uane i na whetamai. A ia e mana tua, o sa fotula vale pogai. A ia e mana tua, o sa fotula vale pogai. Ava mua i sa fotu, ia, o vingo fo i le fianga o sa fotu, ia, o lea ua toi luas fuloni minita na tale o le utula fa, ia, mai al tatou, tatou tau tua le tulai lima, ia, me se fo i le tatou li tiofoni, le fa moe moe, ti fonga le lau mua, le yaso, o le mea, ia, a fa peo nai teanga i mai le tatou ofisa fa sala lau, e le manato o leo tele ni maa navanga luenga le nei taimi, tatou i New Zealand, me se weni tone, ia, talitonu fo i na ua ngai mai fo i anisi fo i, ia tu sia fo i o latou au foai, ia, a wan fa moe moe le tatou le tio, le nei yaso, fo Mahalo lava tasi. Ya ole o mose ave no mai nei lo matua e fe lo ya o ala fe lo ya o no ro pisi. Ia. Ya na o na to telefoni o tu mai. Fe fe lo fa Fe? Tonu fa sa. Ele mo wa si me mo wa tonu fa sa. Mo tu pula. E ia isi tamali ile na o mai nei mo li mai na fo wa. Ia. Ele mana o fa ilolo na swafa. Ai fa pe nei le vai no lan fo wa. Ia. O lana fo ai wa awala mai tau awala mai le fionga fa msanga se lauta la tai le lofa se lauta la o le sia fo ai e tai lima sfuruta la uma ya tau wala mersunga sua tai ya o le mai ta ya Anna Savelina Silia la ei tasi e te wati o Mari ma nei tai le lofa tasi la fo ai ya si tamalia ya posta mali ilia ya o le tupe ato e mo lan frena fa alu nei lan fo lima se lauta la. Tai le lofa. Lima se lauta la fa tai tele la. Tai le ngalei. Ya la fainga luenga le wafe me me tupe to e alu e fainga luenga fa tai le ngalei le fainta ulo swafa. Ya. Ya wanga le mai fo I Party Stars. Party Stars wanga le mai lima se furuta la. Tai party. Lima se furuta la. Tai. Sunga ya Eddie ya mfatu ya avatui Robek. Ya wanga le mai tasi le se lauta la. Tai Eddie. Tasi le se lauta la. Ya fatu avatu ile fa mo mo talo la wol ball se to e mau. Ya. Ya wa yo. Wa le me foi le sunga le to ina malo lo. Foi fa to ina malo lo ya pasta afele mo le fatu ya ferila. Fa tai mai le tato nanga ma lo fa mai mo mo melo fa nga mo fa sanga tato uma se lauta la. Tai la sunga la ona le to. Tai lava tai le nga le sunga fa malo lo ya. Pasta afele mo fatu ya ferila. Nisi na fo I faina tau au ina lei taimi e to mo moli to ile nga fa tai tele ma fa manu yanga mo o to umalava o lo o anga le mai ya mo o lo tapu I mai fa tai mo lo tapu inga mo ile lei lo lava fa tai te talo ya ona nei ina ua le ola ta to le tio ya vili mai stasio lo matua nei ole ola le tio ya o va tina leila le tau ia pa mo telefoni no mo telefoni fa pe ia ua fa no si tina leo la telefoni ia no fia faila tina pe fia lan fo ia me la vela utu la ia nei ma tu lo talo pe mo tatu tu ile aso mo aso ma ia pat tu telefoni la mal tu pe so sa de famo ia ma al mena le pat tu telefoni ia fia la maloa alo me funga lo keni oi lima se furuta la tai keni lima se furuta la ai lo loli te wo so ane se sta vale la wala pisi se keni ana wa tang fai mai tai la lo keni tai so ya ole au fo ina le tunu wa walo la fe pese na pese ne pesenga le na umatu ya ale fo ina le sa o mai le tunu moli mai ya ma fa o mai ya o lo bala o mai pele tunu le taimi o lo pisi volta o telefoni ya fa mo na lo sua volta to la tu lo bala o mai ya moli
Ya, fa wau tatou fa fifianga o le uli tu at pele sunga tu Ya, vai. tai. O ele vale te uli le tatou sa. Io, Ma sani ana e uli mai ai sa mo sa mo le te uli Io, New Zealand. io ma sani vo le uli ha ma lo si vo le uli vai tu lenga solo mo tava le tono. Ya. Wa so io ya onga sa uli ai sa ya le te uli al nei time. Uli va. Lua to 2 minuto tale o le tu la fa ya o le vinga nei o mato no. Oi. So sala i lua fa longo mai. Fair lava Wellington le te fa longo mai. O le vi le tato no. Ya. Wo mana o mia ia tare fa. Po le afa le fa. We inta va le sala i due no. Ya, alo te le tu mo tato mo tunu ma futa man nei o le uli. Te no e. E ma nei ai fa eu te unga te fuilele a vi o ma nei ai uli le si vai. Na lu ngolo ta. Se tare pese fa sanga speaker la wala tele ai si vai uta fo mo la wala. Ja. O mai no mata ba. Wel ta wel leuk, ta wel van mij ja. Ja, ta best. Tai de lofa. Hallo, tai. Tai. Fasa o atu tatu pese i o mai atu vinga na o le fiango sa fotu, ya. Ya, babasa, ya o tatu teimini nei. Yo, yo. O to vai me lewo siva i tono tatu o fisi masala. Sila i vai fanua ole nei ola sai mali e lei tu si fo salafa nella nulla o babai o le tu mangwa fai foi le la tatai te pai le fei la fi mai o ma o ta o le a ya pia lua le na o le ali o baba sale o fio ai sei a fio mai a sei sila i vai fanua ole nei ola Sila i vai fanua ole nei ola baba saya i amali e lo finanga lo vai ta ele wale lava wata uti osia usama Teo
tai tai ala. Ia file mu pe o le lupe o le foanga. Ai ata mai pe o le mata. Sila ilama tosiva ewinga eselona faina ele pati pesona nanati ai mualava ile siva salfai Sila ia itanga le teine o le vaela ala Faamane ene e ta fiti fiti solo tene tene o so Awalavane ie toi ofo Ia ufaina e feolo Atama etene tene solo Pei o selupe ole aolo Teine manai tama ole punia lava Wama e ulo wano me ai lau sa Ase e mali e mai o tino e vavai so se tanga Mo le au mai mo ai le fia fai maa Tamaua momo e solo i le ai uli pei lava e tutuli Faa solo na i e faali le tatau e pau i ona tuli Talua pati po le manava popo le tua ma le fata fata Faa umuta vale vale solo i le pala pala Te whong maria ma le whaafewhianga mātango whia mai le puniala waa ina ua toi se fulu ma le wha minuti ona tā leo le tū la e wha lona winga toi tasi le tū la ma minuti se fulu ma le wha ia ona mai a foi leo le tātou tau tua ma le tātou wha moe moe foi le ne yaso e ala le leiti o foni si whonga o la mua a foi Le foi la mata mai na e tasi ia e ia le tātou Fua i leo tau au mai teimi nei leo tau au mai o le sunga ia maresi waa ia wa ia fuai mo le tātou wha moe moe le 5 tā la 5 tā la Ia e foi le stato fo ile o sau e le mana e fai lono na swafa. Ia wanga le mai e 5 tala fo 5 tala fa mai pe fai na tatu le vi no fo ali. No fo ali. Ia pule la vala sunga lo fa ram tatu vi. Na ia. No fo ali stemi ia le se tatu fo ile wanga le mai. Ia le fionga ia mataanga ta iti male ainga. Ia wanga le mai le tolu se lautala. Tai tolu se lautala fa tai tele lava mataanga ta iti. Ia tu le tuenga le tuti o fenga ia i tai le le la sunga male ainga. Ia toe fa ngau tato pese. Ia. Ia toe mbao na fatasi mai no tato o fa pese muri. Mana ia. Ia mo na fa fianga le tan lima. Ia. Sina pese fo ile le suye fo fa long le temi. Ia ona se tau sa ile atu le vi. O ile o mo le vi le fianga no fa. Le tele ma vele man na ia mo le lafo ai. Ai mon mana o le vi. Ia le la. Ta ma le pese no fa ile langi ile no fa ile no. Veto voi. Pese saupia. Ia tu sa no fa ile langi tu sa no fa. Ia. Le wa. Ia.
Afia mai a fuatino male a fine ali e sa. Afia mai a fuatino male a fine ali e sa. Ua lomo nei le nai a tea. Ua fofonga fo i le nai ama. Wa a ave mai chala ua numera tasi le i tumano. A ana wa tini mala au o le vau. Wa a tau pati mai a sa le vau. Wa i tele malama wa uma vana ua. Wa a fai le leina o le tama. Le tama na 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 mai sa fatai a pe matutu i la tama ana. Tanuro na putei tani malala. Wa ai nui ina le ni mamata. Talo fai wa fe menea. I le tama ua tangi fa asanga i le lani. Lea olo utina. Lea fa asuma fa nei oe ia tama le lani. A ole malu fai to ana ole to ala fana usa tuala. E a ina fa alangi langi na fua ina foali. Le no foali e tuia ana fia le fa sa tuala fia mai a fuatino male a fine ali e sa. Fa'alangi langi na fuai
Ele umali vi ono fali ia utanga lo fa lima suta la utanga. Aisa. Uno le to e la foia fo lau lima suta la mai la fi ono fali. Oh. Sunga ya Usipua Marys. Tai lima suta la Usipua Marys. Lima suta la. Fainga la no fali me uta le ono fali. Oh, so. Le te la fa maite. Le te le. Na fa maite le usau. Se la uta la me le fi ono fali. Lima suta le wa mai le sfo ai. Yeah. E ma lima suta. Ha. Olha lá, atele in tatu vi ofianga. Ita fanga solongo tatu programe le mai tatu fianga ne yaso. Ya. Eu te lona ye inisio no mol mana o mai vi ola to fianga no. Le wa mol mana o mai fo inisio vala au le vi o le fianga fenga to tele le au fenga le nei. Ia e. Fa mato nei bo le stadia, bo le nei. Ia le ale. Ia fianga fianga le tele le au fenga. Tama fa na o le fianga. Tele tama fa na wa fenga le nei. Le nei ya. Le tonne ma New Zealand. Ia. Le la o mol mana o mai tatu vala au le vi o la to fianga. Ona o lai si la fil tatu vala au le vala mai. Tele o alum fatam fana wa fenga le. Ye wolo fatu fo mo alum tam fana wa fenga. Ya. Ya fa pena wa pasi na lungo tatu o visi fa sala wa le fenga si to ya fe mai. Ale ta mino na permanent to ya fe mai fata lo fa ya mato. Sa le o ngalo ta longa tatu to fitu fi fo to tele a mata le po ta ya. Ta wa tu le po le so samel po ye fa solo to va vers le son fou. Ya. Ya termina ta longa tatu. Sia ke lungo Sky TV na mawai ya mo telo la kapil fa ngol va yaso. Ya na minute ona se manolo tatu o fe pese mulmuli ta ulunga. Ya masaunanga le. Sur ko bitfa foi. Na ya. Tai lava. Ya to fa minuta tale ali tu lai fa. Ya o vi ne o fi ngo fenga. Ya lo fatu sa marina o fe mlanga tu kilani. Ya manuia mlanga. Fenga mlanga. Ole ai ga toa. Ya, tata o fenga afe mai nota male ima tata o singa fata siai. I've
fonga mare le sunga aswa Felisi Mikaele ia ma fa fianga le taimi o le tautua ina ua tātonu lava le tūlai wha tāre lima o na mai alea o le tātou wha moe le so ia o lo ngā solo mai fwoi wala au ia o lo pisi fwoi tātou o whainga luenga i whawhatu ia o lo talapele a manoa a whapea nau fito e mānawa le te mna tuli mai mai sau soani le tātou wha moe ia le te lele a manoa whai mai ei pe telo ia a te wha malo atu nā tau fwoi wanga ia i rungai au kilani ni se wha moe ia manuia lava le anga i rungai tinangi ia ma tau taile tua le whainga malanga ai o le la fasol solatu e fa malulu atu e inisi la tu e moli mana o mai pese o la tu fianga ia o le te vai atu e inisi o fianga a foi le mele le matu fai atu le tero time a ia se pese o fianga foi le ia te oi faina mai mau te taina tu mana ia time fa pene ia pangalea ia taro fai wa le mau ia nisi o fianga ia le ia nisi o fianga ia la tu vi inga nei ia fa longo mai o le tatu vi o fianga ia afe mai lo limas fultasi ia man Kevin i pe lua yo tatu mafuta ai ile toi tu la muli le tatu tua lo tala fo ile avanoa ia e te suma ai ia il tatu ofisa ia man tatu o kamle na lo lunga ia e tu ana ia ila so swani ia e ma lo lava le fa ma lo si nei fo i taimi ole auli ma le fiafi ia o fianga i fo i au manga wenga o vinga le fianga o fasta uta ele i mose fasta uta ina fasta uta le wa ia fasta uta o malama ia afe mai ro i tatu ofisa o vivi ingo la fiango fasta uta ya ele le peto titi pata tu mai e fai tota vale lo fasta uta le fata amana vanga luenga le taimi ya e malo fasta tai ya ona sai mai le tam fai atu matu ai opisi fo ya le suenga o vi o tato nu mana ya le pa o to vi o le nu ya e pa o mai foi mal fai tota vale malo tai na vele tunu le
fo mai male on sai mai fo I winga tama lea au tal pese le fia o fenga ia e isi tina matu lava mai le fia o fenga ia toi lava toa maulia mailo na se lau tau sanga ia ia pangale ia o vala au mailo na matai e fo iatu ua mai alo na taimi le nei lalo langi ia o le tina ia potoa e faivalu ia ua iva se furu iva tau sanga mamasina maso ia ua whaamana waina na ngālu ia ua lofa mai eisi o na siana tama po o na alu sunga le ia pai faivalu fo ai mai se lau tala o no lo matua sa mo le fia o fenga ia le lau tali mai le ia le pese fo isa ta hatu tai me le mo le toi fo ia whamanuanga ma whamawhanwharanga fo i le sunga ia pai ia ma fatua ma lai ngali I ma lai ngatoa ia tu sai ma le vala upa ia le tua le tina ma lo tausi ma lo fatua ia te lona u tore fatu le leile ainga ia la fa solo isi nga tu pulang ia na fa so mai le tina fa mo ia le tua I fainga malang fo yo kilani fa ftai tele alo ia na minute ia ona le wono minute te alfa ia tale lima mai al tato fa moi ia lo mo ye pela no tato ofisa nei limas futasi man Kevin Avenue ia pe fa yo ilungo la wala wa mana va ia a fe mai tatu fata lofa le mo kofe I fa mafan fan na malu le fifi ele I te ele manja vale I te minja tu pesen matun le ai o tonu ele o mai ta vale lo pe mai vale le mo tonu sala I dua sala I dua le dai le fa fianga fo le ele ia ele va le sa fa I Singapore ia o tata no atu o lo pisi mai lava ia le fai lau tusi o le ia a lo pisi mai lava ia le fai lau tusi fo tu langa le fama po ina tatu fo ia le stato fo ai le utau no mai o fa atu ai au va amuas a wala mai mo tina malolo ia fe ni ete se lau tala ia o akenese se nio ua fo I mai se lau tala ta o la mai si fonga le lau mua tai kenese le mua lo ingo tasi I tai bye tasi wa yava tu tolva tai ia male au fenga luenga le Samoa Capital Radio tai kenese tele lava ia mana tua o tata ulisi ne to lau fo leva ya so pe ha mo te mine ia o te pole ia o te pole ava pe te wisi swa faile la wina tu ia to lau tu vaso le lisi pe ata tu ria ia faftai tele lava mana ia ia la fa ota to fa fianga nei minuti na fa ta semene ta to fenga luenga io la fa pese to vale minuti ta fa ia le vine o le fi anga vai sala mo te sala fa to tele foi la vai sala I fa fonga mal termine vai sala fa pe na ta milo ni kenon squeak lima simal tasi ia ta to man Kevin lo ye ta to ale la ta to pese la pe vai sala to tele America o le to ye nei wo mo America de ai sai America to mai umai nei mana ya pese ne tato fi anga le la patatu atu pese ia ai te mana I patatu me foi foi to ta vale wa tala mai wanga mai tonu tato fisa vai sile o tele to umil to no le sisi na sauso So
Malo whaftai, sa e tō lauwina ma whaelo atu le li o le fi anga whastauta. Ia. Tō numa lo stasi o tina ne, mai le mea lofa mo le fi anga whastauta. Wai, vai. Ia Victoria ape. Pe ia musu mai se angelu e tea uneas. Pe ia musu mai se angelu e tea uneas. Tātu alea pese tū mai ia o i whea nu. So se nuua. So se nuua. Ia mena le ye fa yo loto tala tato li tio si fo la mo. Na to nua. Ia o le si tato fo ai. Le tio mai vai sala. Le tio mai vai sala. O fa atu ai au va mos o le ngona le i. E se lauta la e ola mai afereni ete. E ola mai afereni ete. O ake nese se nio se lauta la e ola mai tato ofenga luenga. Tato ofenga luenga se lauta la. O le tina ia su e le tau va, whaftai lava su e le tau, lua se lauta la, a wala mai tātou le tio, whaftai lava. Ia e istasio fōa i e le mana o whailolo na suafa, au mai le fōa i ala mai le ata o le tae au, ia ma le tala le au mai lalo i olo nau lava la tau, ia mau fōi se si e whamafan whana e to e tasi. Na nai tā riu su lui, na mai a iei lava se vaenga e mo mio tosani la le tū longo atu, na nai ta riu su sa o le fa sa fa patu tu fu what so na fa sa fa maluru atu na fa mai o lau atu ale we no lau atu sole ia na ma na atu fa maluru atu sole na ma na ia mai lo to ma fo sa fa fini ka sa fa maluru atu ai ia le la tapena me la fa pese le we o ta fa ia tama ta ia la fa pese ai vai da se to mai ve va pele e toi mai vea va pele le va le wele ma lo mo terminei se toi fa ulu ma liste wi no liste sa na terminei la vai foi se e mai lo tata fe pese muli mana ia o te misi al fa vifianga le wo mai ia le mate I fa fo ofisa ma le sunga le fa lo tusi fa mo ia fa mau ia tata fo ana ia mo solo e fai tato le ia ta mo fafo wa ma ona fafo ia to ta mo ton ai te sile fio sa u ta vale le sa u iso va le to ingo ro tu munu mai vai sala wala to ma tu vi ngo vai sala salo la vai tu vai sala ia na fa to mai atu vi ngo to fi anga le la so mo le fi anga o fe fo tu na tu te le fo la tu na I nei o me stadio tu na pele fa ya tu ale no fa me wo me o stadio ya le no se tala ya si sau tato pese Ia longo fa atutu I la Samoa ai se I fai tu la utala o tuana I o le laumo o tua masanga mai ana mu Isi o ia I le pama ane I o sofa I mai se fili lea Ona ona tu fale ta I o lava fo I le nuku o kanana Si ona e a mawhana whan pe angi malu mai fisan Ona ia ufa atoang e pula tu fa I o talo e pal Ma malupule na amata le ai se fa atu ala ia Sauloa o sau malanga I le vai o ali ia te tali tonua O le vai o mali e toa O le vai o ali I lena E a fio ai sa e na susu ai lua fatasana Tui te ale fa amaonga A fio ai utu ta alonga Fale male a fu o le ala Tawa fetalenga tupa I le sa Toi pala li fa apea mama o te O tupu a mama o tana O te tiua I Samoa Male malai tanu mawhili Na tanu mia I fili o le taua O le taua le na o papa Na tau e tupa
Whaimana whanua O tuana I ole ulua inu whawali o mali atoa Ole to o tui Samoa we whango tai tai e lua O ita ole tumu na mua I malai I tofina Ole fue male to o e pui pui ai o ainga Ole vai o mali e toa Ole vai o ali ilena E a fio ai sa e na susu ai lua fatasanga Tui te ale whaavaonga Fio ai utu ta'alonga Fale male afu ole ala Tawa whetalenga tua ile sa Ole vai o mali e toa Ole vai o ali ilena E a fio ai sa e na susu ai lua fatasanga Tui te ale whaava Ya, tu whatalo whatu lea whafonga nei tu asu. O lewa le aso o tapo ia fo ia ngā luenga si uponga laumo. Iu tau vai fo lea whait. Ka lela tau whai e tuai wha o matu. Ina hitu la vai mo le aso tui. Ia me tau whai ni spesi ia atonu mo tok tele o tātou. Ne masani male Eleni aso lai le o mai nini usi. Nio la tau whai tu le pese na Jerome Cray. Eleni. Vai, Talia, always
Next. Ja, kan man så lige bestille en out. Noi pela vino tato telefoni tolu vanu lima lua lua i mawha, ia lo le kata o whai rare na tali atu i lau wala mai. Lo na mai whaafonga ma lo mai moa. Talua eu tatou nei ngati toa. Tau voi na usu se pese nei maut. Tau whai tu le pese maut i lea. Ia, nei whai tu aso.
sola tu pena I pese ia. Ia le ua tu ia lau lau, ma le nei mai, ia le fio mai a Dr. Tamaloa, Taima Whangaloa, se lau tā la. Taile no. Se lau tā la ua le fiaf. Dr. Tu Taima Whangaloa. Ia, tai, ia lofa, ia la sei. Nufo salafai. Nufo salafai. Ia la tato se sabi wali atu salafai, I mukele. Mauricio tau i matu atu si le limas futasi man Kevin Avenue, limas futasi man Kevin Avenue, I polidua man ta telefoni na o wha tolu walu lima lua o whatasi, o wha tolu walu lima lua o whanua, o wha tolu walu lima lua o whatolu, o wha tolu walu lima lua lua wha. Tai. Ja, van mij salafai. Ja, van mij salafai.
sala fai. Ke la mato so mai I kele la tatuanga I ai. Ti. Ja, det er jo fint. Ya, entah dia macam ngalu pada si motor Pasifika. Ya, dia lah so hatu ya pani marama. Si ya si fo ya makonai. Asyik mau tu le di baloha. Temi lumuna I to su ni pese yo la fa so lumo screen le ta wa wa ya tu fa so lumo ma le fa be ni Sa
Sili atu lona manongi Wa avea ma'u O te au auna Iro umalo ae mai se reo tualo umata Olo o a fia I taito Wa avea mauna no Ala la ta iai Le fitalinga I le tangasa Suai rana au auna O ole wa avea nganina Ire susuna Si ueva male fale tua Fale tua Mataksi Ole fantua lena Sa oa matama ita Ma lo fa tai na tuele o to mafo na ma elo nei fa moi ya le wa to ia fa ile lau ni sio le tunu wa to yo na o mai fa mo wala to fo wai me la to na to ulungo ta to nga tupe ya pe no fa lo atu yo tanga loa tu taima fa loa doctor tanga loa tu taima fa loa se lau ta la fa tai le ngale lei ya wa lo fa mai ia tau la papa au matangi fa to ia se lauta la ya wala mai ya silia la ya mo fetelenga tun mafono fa tai tele lava tau papa fa to ia po au matangi fa to ia walo fa mai fo sunga ya taito wa lesi tia la vea se lauta la ya wala mai le sunga ya sua ya po fetelenga ya fa maulalo pe telo sangato fa tai tele la le taito walo fa mai fo tina ya loto mata avili mai au kilani ya lua se lauta la wa lo fa mai ai tato fa moi tai lava to tinalo to ma fa tai la lei ia osta mama tua ya penetito ale fosio wa le mai se lauta la mo nei fa moi tai lava tai lo to anga lei fa tai ma au mo le minusia ia le la sumaile te fono telenga ya umtangi ya to mafono kena kui ia wale sauna fa ia ona taurunga ile afa pe tale lima ele mai atu tato ia fa wa lava no Facebook mo YouTube mo silfia ia o talatu na ia fa tai lava Le fitalinga ile tangasa Suai rana au auna O ole fa afea nganina Ire susuna Si ueva male fale tua Fale tua Mataksi Ole fantua lena Sa oa matama ita Ipe amalo tia ofanua A ole tautua ile pule Ko ole fa amoe moema Le amanga Tama ole lilo maiaba Bande ina Tai fale Tai pepo ole fa ana Ile tele o finota Ilona lititai Alo ane alamba Sinai amole tani mafutanga Ea ila masipo pole ina ne I emole mana Walongo le nai tea, walongo fo ile na yama. Wa fonga yova, ile taulanga wa sitia. Wa utudulunga fo ila uto fa sau le ne tu lao le aso. Tu lou na lava Samoa. O sa mawhai ngā, ia, o la amatu leo o iai. Au te langona o le nei aso, o le taulanga ma le whaafitai,
O le mua fo'i ma le vi inga tātou tue wha fo'i le tua. O no nei wa tau lau o le wha moe moe. Ia sa tau mate le ete. Ia po ani o na aunga. Au le nei aso ma le wha moe moe. Ua mātou langona lava. Le wha maulalo o mātou loto ma le. Komiti o le tātou le tio ma le au whainga luenga. O no lautou talia sapaya fo'i o le mātou whatala ulatu. Ia, Samoa ma le whaasausango nei aso. Ia o lau tautou wha ma lau tau wha o tautanga loto. Ia o le sa mātou whaatangsi atu. Na ia tātou ngā lue whaatasi. Ia o wafo i se ai, o wafo i se whaalelea atili o ngā luenga o le tātou le tio. O lo tātou whaasoa ai, ia ma whetuwha i ai. Ia wafo i le tautua ina o Samoa i tonu Wellington e nei. O nei la aso ma le wha moe moe. Ia, ua papa o mātou tu moa, i lau tau wha aloalo ma lau tau wha tupu. Ia, i lau tau taulanga, ua momoli le nei aso. E whaila au, whaimasui o le komiti wha foe, ia, e maisi foe i le fionga le wha tonu, le tio, ia ma lau whainga luenga, e mātou ti momoli tuaile nganga o le fia ma le wha aftai. Wa tari supaya fa atua le ele lau tu fa loalo. I le seleni pa ia wau tu au iai. Ia ono lau tu sila a wanga ruenga o la tātou le tio. Ia, o la mātou fa aftailea. O te lele seleni wau tu au iai. Au te langona foi. O lo to tele foi o lo tau mawhai mai pēr. Ia ona o le tātou wawanoa. Ia ma tauru manga o le tātou tala noanga le nei aso ma ala leo. Alo te tala pia le avanoa. O lea lalpa i ae ma le whaafonga anga Samoa, whaaftaitele le seleni. O le seleni leo wa taulima ina le nei aso ma le whaitau la uwhainga ruenga, e mai fo le komiti o lo wha maupopoina, e luas fulutolu afe. Luas fulutolu afe tala. Ia ele o se tupe lai titi le nei tupe. E pea ona mamori atu ia se whamatalanga le teime mwai ia o aso nei o le whaingata. Ia o lea ua utou ta tala foi ma fola le whala ia moutu whamama venga ia le tātou ngā luenga tau ave. Ia o le se leni nā ua whamaupupoina le teime nei ia o le lumanai ia o te langona o la au tue whamatatala au ililia tuai fo i le aso ngofua ia masi fo inisi o fōai ma le maa au o lo o tau mawhai mai pēle nei tūla ia ma nisi foi o teime o lumanai. Ia o le tala nā luas fulutolu afe o lo tau maa au o leo o tau ni maina ma wha maa popoina le teime nei. Ia o la atu e wha popula atu i le asungo fua o lumanai. Ia nisi vaenga o le tau maa au ma le ngā duenga o tau whita tunga iai o no lo tau sila le tātou le tio. Ia o le mātou whaaftailea, lona lua. Ia ave fo nei tūlai whaaftai tuai wa ave fo le tio ma le tātou le tio foni. Wa whaalau loe fo i tāleni o le pese ma tāleni fo i o le musika. Ia me se fo i le tātou au whainga ruenga mai Samoa, tā sesa, Lam Sam. Ia ma lantou fo i bito la au i le tapu e ingo le nei wha moe moe. Ia ma naia le whaiva o tāleni ia o lo mamori mai fo i pese ngā wale tapu e ingo le nei wha moe moe. E me se fo i tono Wellington nei le au whai pese sa au tau sila mai ai i tina ma ia me se fo i le au whainga luenga nei. Ia te lea lo tau sao. Whaftai tere lava o lo tau langolanga mai. I vi inga fo i ma tau langi fo i ma pese ngā whamanatu mai fo i ma nisi fo i o pese ngā tuai o le tātou watinu. Ia lea ua manuia le wha moe moe le nei aso ono lo tu wha mama venga. Whaftai tele nei tā leni wa lau iloa fo i mwha lau iloa. Ia ono lo tau sila le tio. Ia o le mātou tala lea. Whaftai tele pe ona mori atu. Whai e o sui mo le masui o le tātou komiti whaafoe, ma se foi le whaatonu ma lau whainga ruenga e mole tuele mātou whaafitai tele lava. Muri ai, ia a whai a ua lango mia le whala i se whola sanga foi lau whainga ruenga, ma se ngā ruenga foi o le tau i upu lafo, ia o te langona lava mātou te matua atu i nā, ia oe.
O teimi foi o le fia ma sa finga ia e le asa le faiva mal masalo. Ia o le mantu te talo atu lea, fa mangalo le au whaingaluenga foi mal mantu ngalo lue. Ia e tantu avile iuta, ia tantu vi ia pele tua ngā luenga o tau mawhai ai. Ia me se fo i le tatu anga i luma mo le tatu le tio. Manuia le whai ngā taulanga le nei weekend ma le whai unga le vai aso, manuia fo le tio mo fuwhanga uma, ia e ola le tautalanga, manuia Samoa whaftai. Malo whaftai, ia whaftai lava. E ni so tātou fōa i le taunu mai nei taimi o le fiafi. Wa alofa mai le sunga iai a mawhana le ala ngata. Lua se lau tā la whaftai tele le anga le lei. Sunga ia mata wha tau tunu sālu. Se lau tā la whaftai. Ia wau taunu mai na fōle mea alofa mai le tātou whale o loa leo le aute. Ia e wha se lau tā la. Ai mole sine fia le tātou tenu. A tau sua tu whale o le aute ua tāpunia le taimi nei na physical address po le latou whale. A le la alu le latou pisinisi online i lunga o penga whata whailangi. Staimi na whailo atu lea, ia mono tau sila fia. Tau tonu le tatou pese whai ulu nei, whatou wha tu elisi ufonga le lau mua, tau toi whafonga ma le vers fau le fionga le pule, ia por songa te tei fono. Inisi tala e tele, na la langi atu le pese le mātou tu whaftai atu ai, wha maulalo atu ai, whatou wha atu ai.
tu e nele whangai fua, I lo su e malo Samoa, I lele ti o ua tatou whanawai, wa mawhai ai na pesto o tai ai. O tai o le tala lele, wa lai o na tatou penei, I aso le pongi sa, o mea umara whaingata, o nei tau sanga ua tatou au ria mai, I nei manu ia ua tatou maua mai. Yo. Walalau nei o le whangai pāu, Wai loa ai e a tatou whanau, Sa ili malo nai matua, E ai le siufofo o le lau mua. Walalau nei o le whangai pāu, Wai loa ai e a tatou whanau, Le sa ili malo nai matua, E ai le siufofo o le lau mua. Wai tai o le tala lelei, Walai o na tatou penei, I asa le pongi sa, O mea umana whaingata, O nei tau sanga ua tatou au ria mai, I nei manu ia ua tatou maua mai. Whaamalo ne whanai a ea, I nei laluenga o la ua maia, I tau ia tu ele atua, I nei mea lele ua tau whaia. Whaamalo ne whanai a ea, I nei laluenga o la ua maia, I tau ia tu ele atua, I nei mea lele ua tau whaia. Ona tai au le tala lele, Walai o na tatou penei, I asa le kongi sa, O mea umana whaingata, O nei tau sanga ua tatou au lia mai, I nei manu ia ua tatou maua mai. Ona tai au le tala lele, Walai o na tatou penei, I asa le kongi sa, O mea umana whaingata, O nei tau sanga ua tatou au lia mai, I nei manu ia ua tatou maua mai. Hey, hey! Ho! Hey, hey! Ho! Aro. Thank you, Samoa.